Min den la ni cärä. Ɛ ɣöö ŋu dee kɔn lɔc kɛ lɔ cär ruac so. Min den la ni cärä. Ɛ ɣöö ŋu dee kɔn lɔc cäwa cär ruac so. Puɔ̱ny kɔn ni ji̱ ka̱cniɛ kä cɔl kɔn a nath ni thäni. Jäl kɔn duɔ̱m ni ciaŋ mi ci ji̱ käl kɔn i̱ ti la̱c. Cɛ kuk la ti tɛr. Cuɛ jɛ weny nuäär i̱ tëë kä ŋuak diaal mi cam gɔɔy jɛn i̱ tuɔl. Ɛ kɛ ɣöö cɛn ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu i̱ cɛn nɔth. Cuɛ jɛ weny nuäär i̱ tëë kä riey diaal. Ɛ mi da̱k ɛ dit kɛn ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ guɔ̱m mi ca ca̱ŋ wɛt i̱ diɛn. Tɔ̱thin kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ci rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱n ɛ mi cɔl nɔ an nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ɛ ca cɛndɛn. Kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thuk. Min den la ni cärä. Ɛ ɣöö ŋu dee ni luɔc cäwa cär ruac so. Min den la ni cärä dan. Ɛ ɣöö ŋu dee liamɛ kuth ɣöö. Wun nuäär puɔ̱ny kɔn ji̱ ka̱cniɛ kɛ cɔl kɔn a nath ni thäni. Jäl kɔn duɔ̱m ni ciaŋ mi ci ji̱ käl kɔn i̱ ti la̱c. Cɛ kuk la ti tɛr. Cuɛ jɛ weny nuäär i̱ tëë kä ŋuak diaal mi cam gɔɔy jɛn i̱ tuɔl. Ɛ kɛ ɣöö cɛn ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu ci cɛn nɔth. Cuɛ jɛ weny nuäär i̱ tëë kä ruëëc diaal. Ɛ mi da̱k ɛ dit kɛn ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ guɔ̱m mi ca cua̱ŋ wɛt ɛ tin. Tɔ̱thin kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ci rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱n ɛ mi cɔl nɔ wan nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ɛ ca cɛndɛn. Kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thuk. Yeah. A kɛ den nhök in tiam jɛ. Yɛn dee kulɛ luäŋ idiɛn mi nɛn ni cop kä mi jek, mi nɛn ni liɛŋ kä mi jek, mi nɛn ni lat kä mi jek. Wow, ci ŋuaŋ, ci lia̱a̱, cam mi̱eth. Ɛ cɛ lɛ kɔn ni kari. Ɛ kɛ ŋuɔ̱n ɛmɛ nhan ni pi̱th kään ni ti cän ɛ ko̱r in go̱r. Kɛ nhɔk kɔn ni run kɛ län ɛ ben ji̱ ca̱ŋ ɛ wal piny. Ɔmɛ den ɛ lan ni jɛrɔ. Ɛ ɣöö nhiam mɛ duŋɛni mi thul ya kɛ thilɛ ɣöö nuäär mi den ɛ lan ni jɛrɔ. Ɛ ɣöö kɔn mi cäŋ guɛlnɛ mi gɔɔydan beni kä kɔn mi den ɛ lan ni jɛrɔ dan. Ɛ ɣöö ŋuɔ̱t dee liaamɛ ku thuɔ̱ɔ̱ wun nuäär. Puɔ̱ny kɔn ji̱ ka̱cniɛ kä cɔl kɔn a nath ni thäni. Jäl kɔn duɔ̱m ni ciaŋ mi ci jiäk käl kɔn i̱ ti lät ciɛ kuk la ci tɛr. Cuɛ jɛ weny nuäär i̱ tëë kä ŋuak diaal mi cam go̱o̱r jɛn i̱ tur. Ɛ kɛ ɣöö can ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu ci cieŋ duɔth. Cuɛ jɛ weny nuäär i̱ tëë kɛ ruëëc diaal. Ɛ mi da̱k ɛ dit kɛn muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ gua̱m mi ca cua̱ŋ wɛt ɛ diɛn. Tɔ̱thin kä luth kɔn i̱ jo̱o̱c ji̱ rɔlɛ kä län ɛ biɛl thukɛ. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱t ni mi cɔal ni wani nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ɛ ca cɛnɛn. Kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thuk. Lɛn buɔ̱m nhök kä lɔn. My beautiful land, Gambela. My beautiful people. I'm into you more than anything. What we say? Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 Well, I say, my beautiful Gambela. When I wakes up at morning, I used to go to swim in Baro River, full of mangoes and trees alongside of the river. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We your five tribes. But no one know that we have five Tripoli. So this is big love we chose to one another. So let's keep the love in that way forever and ever. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 Langsa Production Zero. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources like benzene and water, gold mine and wildlife. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five in tribe, but one in spirit. Let's keep the love in our beautiful land, Gambela. What is that? Tutla Music, Zaila Production Zero. Yeah. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa kɛ thiaŋ, mal mi gɔaa kɛ cäŋdɛ, kɛ wɛdɛ, kɛ buak cäŋ, kɛ ta̱a̱m dɔ̱ŋ, wëë kɛ ji̱ mɔ. Ɛn Gai Bul kä Naath News Network, cɛ lär mal yɛn diaal kɛ thoŋ nɛɛni diaal. Ɛn tiani banɛ ruac kɛ topic dɔ̱ŋ ca liŋ, ni kɛ gua̱a̱th ni pan kɛ jɛ ca gɔr kɛ ca lat, and then kɛ ɛn walɛ banɛ lat, jɛn, read ɛn way ba social media, ɛn walɛ ɛn tiani jɛn ti nɛnɛ topic ruac kɛ thoŋ naath kɛ thoŋ nɛɛni diaal kɛ topic ba lat ɛn tiani, bɛ diaal kɛ group of Nuer section ni rɛw kä Western Nuer. Low jɛn ci nɛn ɛn dɔ̱ŋ ca gɔr kä bi cu guic low kä bi liŋ. Kä ram kui̱ gɔr, I know kɛ English ci thokdan kɔn diaal, kan gɔr kɛ thoŋ naath, but yɔ bɛ lat bä. Ji̱ ram dɔ̱ŋ ci, bi ri̱i̱dɔ bɛ lat kɛ thoŋ naath kɛ bi ku liŋ yɔ. Before bä kɔn kɛ topic, before kɛn kɔn topic, la wuni nɛ bi jɛ share ɛn cewdan, bi jɛ jakä nɛ kukiɛn, Messenger, and then bi forward kä social media, bi forward kä group, jek ni friend du, mi thil time, kiɛ ti kɛ time bä, ala wä bi ben yɔ, jɛ nɔ. So topic mɛ ba lat kɛ thoŋ naath kä, bɛ ruac kɛ gua̱a̱th mi tɔt, and then yɔ ram go̱r bɛ nap bɛ, bi welcome. Kä thilɛ kɛ nɛy dee bä ciöt kiɛn mɛn cɛ ni yɔ. Kiɛ dɔ̱ŋ bia picture kiɛn bia kɛ nɛn dɔ̱ŋ cikɛ nɛy diaal bä picture kiɛn la̱thin dɔ̱ŋ bikɛ tha̱a̱ŋ nath. And then bi tekɛ ŋäc bä kɛ nɛy kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ thilɛ thur ni kiɛn gua̱th mi ciun nɛy. Lath kɛn yɛ jɛ thuri kɛ lath tɔni kɛn bä ruac kɛ kui̱diɛn tɔni. But ruac kɛ ŋuan kɛ mɛn yin bä ŋäc jɛ. Bia jɔny yɔ. Ɛn ruac kɛ topic bä lat, ruac kɛ specific topic mɛ kɛ kui̱ nɛɛni ti ti kä Dɔk community, ti ti kä Ɣaak community. Cikɛ Ɣaak diaal, cikɛ Dɔk diaal. Kɛ group of people ti ti kä social media, along mostly ti kä social media, ca nɛy diaal bap, kɛ ci community ca dee bap kɛ low, but ba direct ni na kɛ nɛy din ŋa̱c kɛ dɔŋ bi na ruac kɛ kui̱diɛn. Kɛ ɣöö di why bɛ la topic bɛ la walɛ. Ɣöö kɔn mɛ ti kɔn kä social media kɛ gua̱a̱ bɛɛr la ɣöö kɔn Nuɛri kɔn diaal, kɔn Nuɛri kä wɛrɛw. Ci kɔn Nuɛri kä ŋuan, kɔn Nuɛri kä wɛrɛw. Politic kɛnɛ nyiŋ community kä ca kä mix together. Tha̱a̱ŋ nath, mi bi kä cu raan kɛn wun nɛ mi ku raan support kiɛ nhɔk raan, ci raan nhɔk kun nɛ ɛ duŋ Nuɛri. Sometime di raan nhɔk kun nɛ ɛ political interest. Kä sometime ba mi ki raan mi ci guic kɛ nɛn lat yuɔth kɛ politic. Kukun tha̱a̱ŋ nath kukun kɛ full, kua ji̱ full ciɛ dɔ̱ŋ kua ji̱ nhɔk kɛ kɛ ciötdu ba ji̱ cɔl i̱ freedom fighter bi cu thia̱y kun ɛ dɔ̱ŋ, ram mɔ nhɔk ji̱ ku you are fighting for sure kä social media, you are freedom fighter. Sometimes ciɛ dee ŋa̱c kua ji̱ full. Kä nɛy ti kua full ɛlɔ̱ŋ dee lar kɛ kɔn ji̱ keny, ti mɛn thi̱n kɛnɛ wun at the same time. Kɛn nɛy dee bä ciötkiɛn, picturekiɛn bä nyuɔth, kɛ very active kä social media kä Dɔk kɛnɛ Ɣaak, I don't know, tha̱a̱ŋdiɛn, kuacɛ kɛ mi ram kɛl bɛ kä Dɔk, ram ŋa bɛ kä Ɣaak, kɔ cɛn ŋäc, but jɛn wun nɛ in the same community. Kä politic South Sudan ŋäc kɔn ɛ ti kɔn kɛ different direction ruac kɛ kɔn. Mi bin kɔn kɛ ciɛ nan kɔn gaat Nuɛr, ala wu ci kɔr bä daa kä politic lat kɛ Riek Machar. Kɛ gua̱a̱ bɛɛr ci gua̱a̱ tɔt, gua̱a̱ bɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Ku tëëkɛ confusion mi dɔ̱ŋ ci ni tha̱a̱ŋ nath ɛ ŋäc. Ŋäc tha̱a̱ŋ nath ɛ wur ni ɛn gua̱n di̱t ci cɛ kɔn bi naŋ kɛ cuec, bɛ kɔn naŋ kɛ cam. Kɛ run ni jiɛn diɔ̱k, almost 40 years cɛ kɔn naŋ kɛ cam, kɛn kɔn naŋ kɛ cuec. Wec Nuɛr di̱t mɛ mi kua ji̱ support kɛ ko̱r kɛ ruac. Thil mi go̱o̱ri rɛy tëëkdu ɛ blessing. Kɛ Nuɛr mi ci ko̱r ben tekɛ kɛ ko̱r. Mi ci ruac ben tekɛ kɛ ruac. Ci nyuur ben kɛ bikɛ na nyuur tekɛ kɛ di nyuur kɛ lɔcdu kɛ liw. A jɛn ku kɔl cɔl ni ti naath kun ni no̱o̱ŋ ni kɔn ni diaal, we are not, ci Nuɛr kɛ lo 100% community, we are 100% Nuɛr. Ti kɔn kɛ do̱o̱ diaal ni thiek kɛ kɔn. Amɛn juɔr nan bä ti ci thiek kɛ kɔn bä ci kɛn ben la Nuɛri kɛ ciaŋdan Nuɛr democracy. Ku ram la diɛl kä Nuɛr ci ram daŋ dap kɛ bi lɛ dɛ Nuɛr ni kɛ tuk gua̱n dɔɔnɛ kɛ man dɔɔnɛ. Derɛ ben di guic la Diɛŋka, di guic la Anyuak, di guic la Cay, di guic la Buɔ̱ny, di guic la Kɔyɔm Diɛt. All those ti kɔn kɛ lot of people ti tekɛ community dan. Ku ram ku kɔn deny kiɛ kua discriminate ku bi̱i̱ni. A jɛn cɔal kɔn nɛy ti naath, ku nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ nɛy ti naath. But mi ci kɔn ben mik kɔn, mi ci kɔn ben mik kɛ nɛnɛ, ram mi raan. Kɔl nɛy bi lɔc dɔŋ ram mi raan. Ɛ ciɛŋ nyuur kɔn nɛy ti ja̱a̱l. Kä ciɛŋ in ci kɔn ram mi pay ben mi ca dap ro̱o̱l Nuɛri, ca ka̱m power Nuɛri. Ɛ kuäär wec, ɛ kuäär köör, ɛ kuäär anything ca ka̱m jɛ cäŋ pay ben ɛ ruacɛ kɛ action. Kä ca Nuɛri ca guic la wä thok gua̱ within. Ba ka̱m power ro̱o̱l Nuɛri. That is the blessing ci nature ca kɔn bless kɛ jɛ kun nɛ, kun nɛ, ku human being kɔn treat fairly. So jɛn how we are, kɔn nɛ na. Mi ci na ben kä politics South Sudan, and then community dan cɛ tekɛ damage mi di̱i̱t kɛ political lat kɛ Riek Machar. And then nɛy ti guic kɛ jɛ ti lät kɛ jɛ kɛɛl kɛ run ni nyin ŋuan, ci kɛn ŋot kɛɛl kɛ jɛ. Mi guic jɛ commander kɔn, mi guic jɛ politician kɔn. 90% cäŋ kɛn mi lar kɛn diaal. 90% ci kɛn jäl kɛ Gat Machar. Cikɛ disagree kɛ jɛ, tha̱a̱ŋ in kä Juba, tha̱a̱ŋ in cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ diɛn cikɛ moc kɛ rebellion, kɛ wun in ti against the system, people like Rach Duel. Kɛ nɛy kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ jäl kɛ. So mi ti kɔn social media guɔth mɛ, there is a confusion mi cin tha̱a̱ŋ nath guic, but guic tha̱a̱ŋ nath. Ŋäc kɔn ji̱ kɛny kä wɛth guɔth ŋuan ni kɔn, ci kɔn ben kɛ opportunity, ci kɔn ben ŋuan, ci kɔn Nuɛri ŋuan leny ku ci kɔn ben. Ci leny kɔn na population, but opportunity ku, and then Ethiopia jɛ kɛ opportunity thin, ŋuan kɔn thin ku Gambela kɛ kɛn kɔn. Kä cu duɔr mi ja tok kä location ni ti yɛn thin, then yɛn opportunity yɛn a jek. That's why ci kɔn ben kɛ big number kä Western country. Nɔmɔ ɛ bi lɛ dhiŋ kä kɔn, kä ɛ bi lɛ dhiŋ kä Nuɛri ku ŋuan ji̱ kɛny, ɛ gɔɔy Nuɛr, ci gɔɔy ji̱ kɛny kɛ rɔɔdiɛn. Mi lat kɛ political, guanu political ba lat kɛ wei mi gua mi dɔŋ thilɛ ji̱ dek kɛ wuni ne ba na youth. Guanu ba lat directly kɛ wei mi gua. Kɛ wu cɛn bɛ rɛth ɛlɔŋ kɛ ba tha̱a̱n lat yɔ kä show. Mɛn di remind kɛ jɛ iyɔ, nɛy di bi allow ti bi ruac, kɛ nɛy di bi lat ni topic ruac ɛ thinɛ. Mi bi disagree kɛn wut ni ŋa̱c ji̱ bi request kɛ bi ben. Ɛn cɛn two way go̱r ni one way. Kɛ nɛy diaal ŋäc topic mɛ ba ji̱ welcome kɛ bi ruac. Cikɛ kɛ nɛy di bi ruac. Ji̱ ram dɔ̱ŋ cɛ ciöt mention yio ku kä dɔk kä le kä ŋa̱t kä bia liɛŋ. Thil ram ba allow kä yɛ, ba allow ni nɛy di dɔ̱ŋ mɛ ŋäc ti ŋäc topic for sure. All right. Ku cɛn target ni dɔk Nuer community kɛɛliw. Cɛn target ni a community kɛɛliw, but specific people ti bä thur tha̱a̱ŋ nath bä kɛ la̱th thi̱n. Kä tha̱a̱ŋdiɛn bä ka̱n kɛ la̱th thi̱n kuni nɛ cɛn kɛ la̱th thi̱n kɛn diaal. Ku ŋuan kɛ ŋäc kɔn tha̱a̱ŋdiɛn cɛn kɛ ŋäc tha̱a̱ŋdiɛn ɛ ŋa̱c kɛ. Ci wuni nɛ la̱th nɛy di ŋa̱c kɛ ro̱diɛn, but jɛn wuni nɛ bi cu ŋäc bi tekɛ idea ku wuni nɛ kä why kä dam mɔ cä thut la̱th kä social media. Nɛy di bä ruac kɛ kui̱diɛn kɛ nɛy di tekɛ social media ti la show lät ce̱tkɛ. Riwdiɛn kɛ my colleague, kɛ my friend, mɛn tamɛ, but kɛ political South Sudan ku wuni nɛ mi ci Riek Machar ci support. Number one, bi kɛn lat by unfriend. Ji̱ ram mi jiɛ ku kɛn Riek Machar support. That is jɛn topic diɛn all the time kä social media. Nhɔk kɛn ram ku Riek support. Mi ci disagree ci Riek attack. Ci disagree kɛ Riek ci kɛn diaal bikɛ disappear kɛ ji̱. Ci kɛn bi go̱r ku bi ruac kɛ ji̱, ci kɛn bi kɛn unfriend. Cäŋ bi kɛn la know that a politic, kac ku ŋäc kɔn ciaŋ kɔn kɛ ŋäc kɔn kä social media kɛ gua̱a̱ bɛr. All right. Community dan kɔn Nuɛri kä thɛk in da̱ŋ ŋuan kɛ kɔn Nuɛri, and then pɛr kɔn kä mi lɛt kɔn kɛ politic, pɛr kɔn kä mi lɛt kɔn kɛ ko̱r, kɛ anything, pɛr kɔn kɔn diaal. Thil ram dee na pul mi jɛn tëëk mi ŋäcɛ. Thil thok duël mi dee na pul kɛ run nyin ŋuan i̱ tëë mi ŋäc kɛnɛ. A la wä mëë tɛr kɔn ko̱r kɛ kui̱ Gat Macar. Gat Macar a la wä ba support. Thilɛ Nuɛɛri diɛn bi lɔ ben kɔɔrɛ. Kä thilɛ Nuɛɛri mi te thi̱n mi te tëëkɛ mi ca support ce̱tkɛ jɛ. Kä thilɛ Nuɛɛri bi lɔ ben kɔɔrɛ mi ca support jɛ kä Nuɛɛri community. Mi la na thuɔk. Ca support 100%. And then mi tëëkɛ mi thɔɔr rɔɔdɛ mi kɛn ɛ jɛkɛ. Ci kui̱dan kɔn gaat Nuɛɛri ɛ kui̱dɛ. A jɛ the reason why ci ni ti nyin ŋuan cik disagree kɛ political philosophy, kɛ political leader kɛ South Sudan. Ci ni diaal disagree kɛ jɛ, ci ni diaal ci generally politician ni cik disagree kɛ jɛ. Why kuk disagree? Ci wu kɛ ni jiɛn kɛ jɛ nɛ ilɛt kɛn mi jiɛ kɛn wur nɛ bɛny kɛn Gat Macar piny, Riek Macar ca bany piny than a lar ku nɛ ci Nuɛɛri bany piny ca riɛk rɔɔdɛ. A jɛn lar mɔ bany jɛ piny. Lar a jɛn ko min carɛ, ci jɛn carɛ ni jiɛn kudɛ. Ku jɛn ca bany ni jɛ piny, la bany na piny. Bɛ na bany piny bɛ loc kä min jiɛk cɛ loc, kä min ca loc Nuɛɛri. Bɛ loc thin kɛ wi̱dɛ. That's why bi na cu wee cɛn wä kɔɔr. So bi tha̱a̱ŋ na tin guiy cariɛn kɛn wä dɔ̱ŋ cariɛk bany piny. While in fact bany ni na piny. Jɛn kul guiy kä social media kɛn ɛ bi thuri kɛn bɛ ŋa nyuɔk. Ŋäc kɛn a lɔcdiɛn Riek Machar la bany na piny, but ku lɛt kɛn ku gatdiɛn bi kä section diɛn bi thok duëliɛn. So thilɛ kɛl mi dee guic mi ci raan mɛn gak kä mi Riek kä dui̱r. Ala wu la kɛn a tɛŋ ni ram mi ci Riek ŋa̱c mi ci cieŋ kɛ Riek kɛ gua̱a̱ bɛɛr ci kɛ politician ni kɔn, ci kɛ general ni kɔn. Kɛn ɛ kɛn a target. And then ci kɛn the root cause why bi ram kɛl bɛ disagree kɛ nɛy ti ŋuan. Ci kɛn a lat, but bi kɛn lat wun nɛ nɛy ti ca kɔk yow kɛ CID ni. Kä wal in pɛk Riek Machar mi wa CID kɛ jɛn tekɛ Juba bɔ kɛn ci rɛ gat te CID loc kɛ Juba. Though kɛn i̱ bä thuri kɛn nyuɔth kɛn i̱ dɛ ŋäc ci kä dɔk kɛn i̱ ɣaak. Alo mi lät kɛn kä social media. Ŋäc kɛn riwdiɛn ŋäc kɛn mi lɛ rɔɔdɛ wut yɛ fail, but kɛn bi lat ku gatdiɛn. Mi lɛ na thuɔk. Topic mɛ go̱o̱n wun nɛ bi kɔn thuɔk ŋa̱c ku nyin kɔn ci kɛ bi thuɔk. Ri kɔn kɔn Nuɛɛri mi ci kɔn some people ti yar kɛ Nuɛɛri mi ɛn bä ta̱thi̱n bä mi ŋäc jɛ yar Nuɛɛri bi lat kɛ lɔc jɛ kɔn diaal. Mi tëëkɛ section of group of people, community kɔn thuk duël kɔn diaal, Nuɛr kä wärɛw. Mi tëëkɛ thuk duël kɛl mi yar kɛ Nuɛri kä politic kɛ nyiŋ Nuɛr community. Ba na mention, ki ba mention community mɔ. Jɛn mi nyɛ kɔn kɔ. Yeah. Well, yes. A jɛn mi nyɛ kɔn kɔ. Ɛn ala wu ya tek ram mi cɛ nɛn. So ɛn bɛ ruac kɛ nɛy tini. Ŋäc yɛn David Gatkeek. Cäŋ ɛ word kɛl mi ci Riek Machar disagree kɛ Riek Machar. Anything mi ci lat ku ti guac kɛ Riek Machar bɛ jɛ attack. Bɛ jɛ unfriend kiɛ cɛ bɛ ruac kɛ ji̱. Along ci cu lat mi guam mi ku Riek Machar praise bi show up. The same thing to Kuan Malual. La yiëë a kɛp mi ci Riek Machar attack. Then sometimes ku look like take a temper bɛ yiëë a kɛp. Anything mi ca lat kɛ kui̱ ku ci duɔl lat kɛ kui̱ Riek Machar, Riek Machar tëë bɛ jiɛɛn bɛ show bɛ lɛl. And then bɛ support only mi ci Riek Machar ci support. The same thing ran lɛl take Australia ŋäc kɔnɛ. And then mi bɛ kä show mi kua Riek Machar praise all the time. Bol Machar Gai Deng, I think ŋäc kɔn kä Midwest, ram kɛl bä, bɛ kä haki, bɛ kä dɔk, anything mi ci lat kɛ kui̱ Riek Machar, kiɛ Riek attack, bɛ ji̱ moc kɛ wɛɛr diɛn, only if mi lɛ di mɔ ca ith kɔk all this, kɛn diaal ŋäc kɔn ruacnikiɛn. A lot of people cɛn ɛlɔŋ kuën, ŋäc kɔn kɛ, mɛn ka thin ti ŋäc kɔn kɛ. Kɛn dɔk Nuer community kiɛ ɣakä tini, kiɛ kɛn dhol dɔk tɔ kiɛ dhol ɣakä tɔni. Lät kɛn wu Riek bɛ thok duëliɛn. Anything mi lät mi jiɛɛŋ mi lät ɛ kɛn ɛ mi gɔaa. Ɛn ram ci disagree kɛ Riek, whether kɔn ɛ ti kä social media kɛ generally. Kɛn ɛ mal a naŋ kun nɛ cɛ kɛ a kɔk yow ɛ thiac dit. Ram kɛl ci David Gatkeek la mal a use the word mɔ ŋak ɛ thiac dit a kɔk yow. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ŋäc kɔn ɛ. So, by the way, kɛn gaat diaal nyuɔth tɔn mi guiy jɛ la wut nɛ lät kɛ kun a fool. Tëëk ji̱ kɛny ni wä kɛn fool. Dee ruac bä ruac kɛ kui̱ ji̱ kɛny thin kɛn cɛn mɛn cɛn. Kɛ ɛn ji̱ kɛny. Ji̱ kɛny lat jɔɔr. Tëëk kɛ wuni ji̱ kɛny kiɛ mɛn ji̱ kɛny ku kɛn kɛ fool. Mi ji̱ raan show lat. Bi kɛ raan praise. Along ji̱ kɛny ma jɛ ben kä social media ko kuoth ji̱ kɛny kiɛ kuoth ni kɛ kiɛn. Bi lɔcdiɛn tɛth. Wänɛ kɛ tha̱a̱ŋ nath ŋäc kɔnɛ. So nɔmɔ a jɛn ɛ latdä. A jɛn my topic. Kuudɛ nɛ Nuer community. Ca bi blind pool, ca bi yar ɛ nɛy ti ŋa̱ckɛ. Kä ca nɛy ti yar Nuer community ca bi päl mi ŋa̱ckɛ mi lät kɛn. Ba kɛ expose, ba na educate kɛ ta̱a̱ lät kɛnɛ. Kɛn dhol dɔk jɛ thuni kɛ nyuɔth kɛ mɛn kiɛn kɔ kiɛn ti thi̱n. Ti lät kɛnɛ kɛn diaal. Kukɛ pul naath kä social media. Mi guici jɛ mi tëëk ram mi ci ben kä show ci nyier ji̱ kɛny kiɛ wuni ji̱ kɛny bikɛ ben in big number. And then they will use that word ku bikɛ ram mɔ kam nhial ku ci mi gɔaa lat bi ram mi cu fuar ku bɛ cu a tɛŋ naath. Mɛn ɔ diɛn dɔ̱ŋ ci rɔɔdɛ tɛn bi guic kɔn ji̱ kɛny mi ji̱n ji̱ kɛny. Bi cu ŋa̱c lɛ media kɛ lɛ kä ji̱ kɛny. Dɛw ci kɛn tɛn a gɛn ro̱o̱diɛn. Ɛŋu? Kɛ nɛy de kɛn Riek Machar, ci kɔn ila Riek Machar cɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ bay jɛn ci is no longer in use, ca go̱r jɛ. Kɛn ji̱ kɛny kɔn dɔ̱ŋ yuɔth kɛ bi kɛn cu ben bi cu fuar ku kɛn a tɛŋ ni kɔn. Ala wä jɛn wee ku gat cä nyuuc cä thuri kɛn nyuɔth tɔn jɛn lät kɛn thuc kɛn ɛ tɔk piny ku you are freedom fighter. Bi ram bi nyamä kiɛ gat ram bi cu fuar mɛ ji̱ kɛny diɛn bɛ attack. So war kä social media yieth ji̱ kɛny kä ro̱o̱diɛn alɔŋ. Ɛŋu? Kui̱ Riek Machar. Ji̱ kɛny ci la Riek Machar ji̱ fail, na fail. Baka attack ji̱ kɛny la Riek Machar jɛn the only way to go. Why? Ku kuak you, they don't know. Ku kɛn dɔŋ te social media te thuri kɛ nyuɔth tɔn lät kɛn kɛn diaal kɛ danger. So ni kɛn lät kɛn kɛ piny. But bikɛ ni kɛn use ku ni bikɛ ni kɛn attack ku ram gak Riek Machar ci kɔn ba attack kɔn. But wanna go around and bikɛ attack. That's what they do. Mi ci disagree kɛ up to you. Ci agree kɛ kiɛ tiɛk dɔ kiɛ ni ŋäc bä ku ŋuan kɛ loŋ kam kɛl tiɛk lat experience ni yɔ bi ran bin kä social media. Wa dhan bɛ ruac. So ku cɛn tam di bi spend. Ram mi ci ben kä backdoor bi nööŋ for sure di Django. Ram den go̱r ben a bɛ ruac kɔn kɛ kui̱ kun nɛ. All right. Ruac kɔn kɛ jɛn topic cia nɛn. Okay. So kɛn dholi aŋ ni kiɛ dɔk tin te kä social media. Ala wu mɛ lät kɛnɛ ci wei ku bi Riɛk Macar bɛ gɔaa. Ɛ wei ku Riɛk Macar bɛ jiɛk ɛ ben muɔɔr ku raan mi ŋi̱ci future kä ŋi̱ci jiɛ wur nɛ bi na wen. Ala wu la min guic ji̱ min duer kɛ ram kul support bi ram bu ram mi tiɛk duer. Wan di tiɛk duer for sure ni mɛ duer. Guɔm ba bi na kul tekɛ bi na kul tekɛ understanding, wow. Ca duer kul la guɔm ran thok duer lin. And then gua̱th ma jɛn bi na kul gain tin ku ram Riɛk Macar kul support. But we look up everything, anything mɛ lɛ Riɛk Macar thing mɛ duer yɛn a kɛl, everything lɛ mɛ lɛ mɛ gua ka wal, in fact thok duer nuɔr kɛ lu. Kɛn ideal kula politician in general kɔn cikɛ ti kɛɛl kɛ Riɛk Macar. Riɛk Macar la ran no̱o̱c kɛ nɛy bɛ ran no̱o̱c kɛ ram young people kɛ new people. Kɛ kɔr run kɛ run da̱ŋ rɛw. Mi cia tɛk experience kɛ jɛ cia cieŋ jɛ. Next year cia bi luny jɔk kɛ next 2 year cia bi luny kɔr. Bia disappear, bia wä gua̱rɛ diɛn. Mi cia ŋa̱c ci bi cieŋ jɛ kɛɛl, ci bi lɛr jɛ kɛɛl. So kɛ nɛy diaal tin ŋuɔt lät kɛ Riɛk Macar. Tin jɛ jɛny kɛ jɛ kɛɛl kɛn jiɛn. Di riwdiɛn jɛ kɛ dholi dhɔaariɛn la bi lät tin tin kɔɔr ku ŋi̱c kɛn ci randun bany, ci randun beny piny. Ba cu nɛy diaal ku la wä kɛ kɔn nuäär, jäth kɛ kɔn nuäär. Kɛ gua̱a̱th ɛ cikɛ cieŋ kɛ jɛ kä buc kɛ gua̱a̱th bɛ riwdiɛn diaal cikɛ te kɛɛl kɛ Riɛk. All of them ka gɛn Riɛk Macar. Riwdiɛn bi jek nɛy diaal ka kɛ jopɛ. Te te kɛɛl kɛ jɛ ni wal from 1991 until now. Nɛy dee jɛny kɔɔr kɛ run diaal. Cikɛ Riɛk Macar go̱r lo̱kɛ ni guɛcdɛ. Why? Thilɛ thiec kɛnɛ in dɔ̱ŋ ku Riɛk Macar support. Tha̱a̱ŋ na thilɛ kɛ, they have no knowledge kɛ ba Riɛk Macar. Just ku ca kɛ press kɛ social media, you are freedom fighter. Bi cu wuru bi dɔ̱ŋ in the reality. Kä kual use ni ji̱ kuay fool, you don't know. Di ra ra thiec. Ram kɛɛl ci duɔth kä rɔaad ci nɛy diaal yɛ tuɔk kɛn buc kɛɛl cikɛ te kɛɛl kɛ jɛ, cikɛ disagree kɛ jɛ. Ca lo̱k. Aŋu? Ɛ duer kä jɛ kiɛ duer kä nɛy, ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä jɛ kiɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, kiɛ duer kä nɛy dee yi jiɛɛn. Ɛ duer kä nɛy yi jiɛɛn, ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä nɛy yi jiɛɛn kiɛ duer kä jɛ. La tɔ̱ kɛn diaal bi judgment bi ŋa̱c bi rɔɔd bi duɔth thiec ji̱ ci bi thopon duɔth mi kɛn understand. Bi cu ŋa̱c ni ti cop wäl mi ci kɛn gaak kɛ ji̱. Ji̱ ram kɛl, ji̱ ram kɛl mi di ti kɛ cuɔ. Sometime di ti kɛ di ti kɛ, wow. Ka di ram kɛl di ti kɛ cuɔ ŋa̱r kä ni diaal tin ci kɛ gua̱c kɛ jɛ. Sometime di ti second thought. Ram la thil ni wäl di ti kɛ duer kɛn diaal ku ci kɛ ran ba̱ny piny. Something wrong kä ram ca ba̱ny piny na wäl. So mɔ a jɛn topic a latdä. Ram go̱r ben, you need to come, ku ne bia join, ku ba riwdin ba lat yɔ, mi ci ran ben kä studio, ku ti kɔn kɛ ŋäc kɛ te lät kɔn. Nuɔr community nɛmɛ, dɔ̱diɛn bä kulo bɛ, before bɛ kɔn bɛ ran nuɛŋ. Dɔ̱diɛn jɛ nɛ. Kɛn nɛ dee thur kɛ la tɔn kɛn diaal. Ku kɛn support Nuɔr community, am leader mi ku support Riɛk Macar. Ram mi ci Riɛk Macar support mi jiɛc rɔɔd mi kɛ go̱o̱r bɛ cuɔ̱ŋ Nuɔr community bɛ cɛ bɛ politicize ci kɛn go̱o̱r. Nhɔk kɛn ram mi bi Nuɔr community politicize, which mean ram bi Riɛk Macar support. A jɛn kul guic jɛ kɛn diaal nhɔk kɛn Gaa Cɔk Cɔk ɛ wal la kuäär Nuɔr mɛ wal. Tamɛ ku lat kɛn ɛ Gaa Cɔk Cɔk yɛ kuäär Nuɔri. Gaa Cɔk Cɔk yɛ kuäär Nuɔri, ɛ former kuäär Nuɔri. Ci yɛ la kuäär right now kɛ mi wun na kɛ reality. Riɛk, Gaa Cɔk Cɔk ca ben kuany ɛ nɛy ti ku Riɛk Macar support. Ɛ jɛn ɛ kul guic kɛ kuan Lual ben ɛ Paul ɛn Mɛy. I̱ tëëkɛ kuäär Nuɛɛri mi ba mi tëëkɛ di̱n ɛm lat kɛ ŋa̱t kɛ Midwest kɛ state of Omaha. Wee nɛ mi ci ɛ Nuɛɛr community, a political community, Riɛk ci kɛn Gaa Cɔk Cɔk kuany kuur nɛ ku kuël support ni Riɛk ku mi lätdɛ ɛmɛn ca lar kuur nɛ bi lɛl nɛnɛ. So that kɛn diaal kä Canada, ɛn dɔk kä Canada, kɛ ɣa̱ kä Canada tin dee mention, ɛmɛn Australia, they are supporting Gaa Cɔk Cɔk. Ku Gaa Cɔk Cɔk cuŋ kɛɛl kɛ Riɛk Macar lɛ ni political. So mi ja ben kuany kä jɛ ku bɛ SPLM-IO diɛn bɛ ba share kä United States kiɛ kä West kä ŋɛrɛ kiɛ kä North America, particularly kä United States. That's why they like Gaa Cɔk Cɔk ku represent ni politics mi ku la benefit of Riɛk Macar. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ kɛn yar kɛ kɔn. Mi ci guic kä mi ci na, mi ci community ci guic kɛ mɛn te yar kɛ na. A ca na bi jiök, ca ran bi jiök group of people te bek thok duel mɛn mɛ lɛ din wrong. Ci Nuer community ca dee gɔaa. Ran a la bi ca Nuer community jiɛk ti kɛ ruɔ̱ny. Well, You have to be very specific. Ji̱n ŋäc riɛk Nuer community. Ci bi la rɛy Nuer community kɛ riɛk. Ɛŋa moc kɛ riɛk? Ɛ ɣöö di riɛkdan kä Nuer community ca politicize ku Riek Machar cɛ rat diɛn go̱o̱r ku jɛn tëëkɛ jealousy. Go̱o̱r rɔɔdɛ ba ŋa̱c kä Nuer community kä ba ŋa̱c kä politic. Jɛn kul guic Nuer community cɛ dee tekɛ system i̱ gɔaa ku cɛ go̱o̱r ku te bi Nuer community cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdɛ ku cɛ politicize ku ba kul guic ni jɛ. Mi jɛ ben kä United States. Mi Nuer diaal cu ben mëëdan ba pa̱tɛ na ben a big number. Jɛn kul go̱o̱r kä thil mi lät kä Nueri. Jɛn ciɛ kuä Nueri. A politician mi bä. Ala ben jay ni dhorian. And then Nuer community tekɛ kuäärɛ mi ci cɛ Nuer community cɛ bä politicize. Mi ja riɛk welcome, dee welcome ram la political leader. Kiɛ chapter, ca dee welcome Nuer, kuäär Nueri dee ben kä meeting. Mi tekɛ meeting mi rial kɛ dee riɛk ben. Dee nyuur a normal person, gua̱a̱th mi gua̱a̱ nyuur a diaal thin. Dee nyuur nhiam. Wee yɛ kuäär. So they don't like, rather than mi bi Nuer community cɛ bi politicize, they don't like it. A jɛn kul guic. Look and dak rɛth thuan mi ca kuany Nueri ku cɛ Nuer community cɛ politicize. Nhɔk kɛn ga cɔk cɔk ku ni ɛ jɛn ram nhɔk kɛn ku support riɛk. Plus nɛy ti ku ga̱a̱c support. Mi wä kɛn kuany kɛn lɔ ɛ chapter riɛn kä SPLM-IO Juba la duŋ Riek Machar. Is no longer a kuäär Nueri, a former chairman of Nuer community. Wi̱i̱ dɔ̱ŋ diaal tin te kä US. I mean, pi̱w dɔ̱ŋ tin te kä United States tin ku riɛk support kɛnɛ pi̱w dɔ̱ŋ kɛnɛ pi̱w kɛnɛ ɣaak tin ku riɛk support kä US kɛn kɛnɛ Australia. They are supporting Gai Chok Chok. Ku ci kɛn kuany la representative mi Riek Machar represent kä United States of America. So that's why ci kɛn ben big number ci mɛ lar kɛn nhiam. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ti kɔn go̱r. That's why ci kɛn go̱r kɛn 18 ba Nuer community ba ca ba ran la political. I mean, a la non-political. They don't like it. Mi ci, I don't know. Wi̱c kɛn bi Riek Machar bɛ fail. Ku mi ci Nuer cuŋ kɛ Riek Machar thim bi Riek bɛ fail. Ku Nuer mi ci cuŋ a big number kɛ wɛth gua̱a̱th mɛ, then ku la bom Riek mɔ. A jɛn wi̱i̱ ku kɛn Gai Chok Chok support. No, cɛ ba pɛn nyɔk. Gai bi ka kuäriɛn kɛ ku represent, cɛ bi represent Nuer community kɛ United States. Ku Nuer community at this time forever, ca bi nyɔk politicize. Ɛn raan, a mɛn ɣän bi cɛ ni kuäriɛn bi politicize. Ɛn raan cɛ bi politicize ku ɛ non-political. Ɛ union kä kɔn diaal kuäärɛ bɛ nɛ diaal welcome together. Cäŋ tëë mɛ lam tëë kɛ gak ci gak ɛ personal issue ci Nuer community issue ɛ kamdiɛn. Bɛ muc kɛ riet cɛ bi ruac kɛ piny ku ti ni kɛ riɛk bɛ yar. Bɛ riet mi go̱o̱rɛ riet. Kä ci guac ala kamdiɛn kɛn da̱r ɔ thim naŋ Nuer community thin. So Nuer community ɛ union ni kɔn diaal, kɔn i̱ diaal tekɛ political party ni guul mi ci kɔn bi nyuur kuäärɛ ɛ neutral. Ɛ cäŋ tëë ram mi kuɛ support. But mi wëë lɛt kä office dɛ as chair of Nuer community kä US kiɛ Canada kiɛ anywhere. Bɛ lɛt kɛ bylaw Nuer community ku cɛ bi politicize. Ku topic ba lat kä Nuer community duŋ Nuer diaal ɛ non-political. Ɛ duŋ political yɔ mi tëëkɛ Nuer mi tëëkɛ party ku support. Ɛ national agenda. Ɛ chairman of cabinet South Sudanese diaal cikɛ Nueri. Kɛ nɛy dɛm cɔl mi ben wee meeting cɔl ci ben Nueri kɛ rɔ bi do̱r diaal bikɛ ben. Ku duŋ political ci ɛ duŋ South Sudan kɛɛliw. Ba duŋ Nueri ɛ duŋ Nueri kɛ rɔ diaal. So jɛn kul ku yɛ wun nɛ mi ci chapter ca lat ci nɛɛk a ruec duel. Ci bi cuɔ̱ŋ, ci bi jɔny ni Nuɛri. Bi ji̱n wun kiɛn bik ben tin ku Riek, ga ruec support. The same thing to Riek Machar ku bi la government worker. Ku vice president. Mi cɛ ben, cɛ bi ku bi jɔny ni Nuɛri, bi ben kɛn Junub kɛɛliw ku vice president of South Sudan. That is the political. So, kuäär Nuɛri, a kuäär Nuɛri. Kɔn, a kɔn ci ŋɔak riɔp. Kɔn cuanɛ na identify tin yar kɛ Nuɛri. Kumu kɔn bam ni jɛ ku nen kɔn mi nan i jiɛk all this ci na be specific kɛ real issue. Ci nyin kɔn bä gɔw. So, lat topic mɛ kɛ nɛy tin bɛ ka kɛnɛ dɔk. Right then, mi lät kɛnɛ kɛ social media. Ala wä ci kɛn go̱r Nuer community Ba run a la independent mi cuŋ a la wä non political ci kɛn go̱r. Kä ci kɛn am mi ci Riek Machar support ci kɛn go̱r bi kɛn support. Bi kɛn a moc kɛ Nuäär tënɛ tënɛ all this kɛ ɣöö bi go̱r kɛn ɣöö nɛ bi duɔ̱c jiɛk. Tëët cio̱o̱nikiɛn, tëët cio̱o̱nikiɛn wä thi̱n. Cikɛ dee wä kä cio̱o̱k ram mi ci Riek support. Only dee kɛ ben kä cio̱o̱k mɔ kɛ ɣöö ca cio̱o̱k mɛk against Riek. Dee raan a go̱r bɛ riɛt. Kɛ ɣöö bɛ lan mi bɛ disagree kɛ ji̱. So community dan ciɛ Nuer community ciɛ duŋ Riek Machar. Kä ciɛ duŋ Gatwec Duel. Kä ciɛ duŋ ɛn raan. Ɛ duŋ nan kɔn diaal. Mëë bä kɔn ro̱o̱l mɛ ci kɛn ɛ jak kɔn. Opportunity kä kɔn diaal gua̱a̱m cɛ jek thi̱n, ca ji̱ moc kɛ form kiɛ ca ji̱ cɔl thi̱n. Ɛ wat mi tekɛ wɛth. Bi kɔn ro̱o̱l mi ram kɛ ben ɛn ran kuɛ struggle. Ca jäŋ ni kɔn Riek Machar kiɛ any political organization kä South Sudan. Bi ni kɔn kɛ opportunity ko ca settlement ca lɛp ɛ United States, ɛ Canada, ɛ Canadian government, Australia, anywhere in Europe ci opportunity cɛ jek. Banɛ bi rom ro̱o̱l mɛ ŋäc riw nath rɔ kä kɛm ni gua bi kɔn thi̱n. Okay, mi ci kɔn ben ci kɔn nɛy di ci rɔ luɔ̱ŋ. Yes, meaning dan wi kɔn Nuɛri banɛ dhɔran support. Banɛ mi political you gonna go banɛ support is okay, but politic duŋ South Sudan kɛ liw kɛ South Sudanese diaal ci duŋ Nuɛri kɛ rɔdiɛn. Ala wi guan wi banɛ dhɔran banɛ lɛkɛ community kɛnɛ politics cakɛ dee mat. Ɛn ruacɛ kɛ kui̱ nɛy tin kun nɛ nɛy tin lat kɛ ni destruction kä Nuer community. Mi guic social media kɛ wec kun nɛ bi community bɛ nuɛn ɛlɔ̱ŋ. Tekɛ yɛn mi di̱i̱t thi̱n kun nɛ lɛ kɛn ɛ nyuun mi duŋ Nuer mi non political ci kɛn ɛ go̱r. Nhɔk kɛn ni wu Nuer community ba politicize. Kua support ni ram mi ku support ni Riek Machar. Ram mi ci Riek Machar support ci kɛn support. So ba ka nyuɔth kɛ kɛn dholi dɔk tɔtɔni cikɛ dɔk kɛ liw kɛ ci ɣaa kɛ kɛn diaal. Kɛ specific group ti ŋi̱c kɔn kä social media ti ran kɛ ciökni. Riek Machar mi ku ran support ca puɔth ni ran ni nɛ ca puɔth ni ran ni bia support. La ra car ji̱n ku cia mat kä duɔ̱ɔ̱r ku ci guur kuäär. Ca guur raan la mɛni raan kɛ raan kɛ ma lat bi nhɔk ku jɛn ti lɔcdu. Bi raan kun support. That's why leader ba support ku mɛt yɛn kä duɔ̱ɔ̱r. Ca guur raan. Ɛmi ci leader ku support cɛ mɛn ku mɛn cia ma thin ku la support dɛ cia bany piny cɛ wä mɛn diɛn yɛn ku la wi̱i̱ wun a ci bi pal lo. Ce̱tkɛ peace, fake peace mɛ. I'm not supporting it. Nɛy di ŋuan kä Nuɛri ci kɛn support. But nɛy di ku pal lo ni riɛk ku just ku ci riɛk ku guɔth mɛ. Ŋot kɛ Riek Machar. But ji̱ dhuaariɛn tin te mɛn cin ŋäc kriwdiɛn tha̱a̱ŋdiɛn ni mɛ jiɛk, but ku gat dhuaariɛn they will support that. Fake peace moc kä Nuɛr cɛ moc cɛ na divide cɛ Nuɛr näk kɛ na moc kɛ kör. Ni bumbum cakɛ näk. Just ku lar kɛn ni mɛ ci mal ɛ fake. Ji̱n ci nɛy abandon, ci movement ci abandon ci loc kä Juba ci rɔɔd silima. Ci wä kä Juba kɛ peace kä for sure ŋäc kɔ raan mi tekɛ brain. Ŋäc yɛ Riek Machar mi tekɛ Juba jɛ tekɛ Juba kɛ mal. Ko mal la tekɛ meaning before kɛ ni jiɛn. Ɛ kɛ rɔn mat gua̱n tɛ ram i̱ yieth yɛn. Kɛ run di cɛ kulɛ cieŋ kä Juba tɔn. Ɛŋu kɛl mi ca achieve ɛŋu? Ɛ yɛn insecure näk nar every day. Secure arrangement thilɛ yɛ nothing. Thilɛ dini, thilɛ kɔn dini tekɛ Juba kɛ nɛ kɛ tin dee wä commander bi na tekɛ gua̱diɛn thilɛ yɛ. Is that Kɔn bar la thuɔk. Kɛn diaal tɔn kɛn ŋuc kɛn a riɛk ku ca duɔl guic ni ti guic. Kiɛ Nuɛr majority cɛ guic wä mi la riɛk a cɛ na bi naŋ. Bi ji̱ kɛn ɛ ti ciöt kɛn mɛn cɛn bi wuru kä social media kuth kɛn na kuth kɛn na. Ki ca na kɔk, ca na kɔk ɛn ba ca tɛk ɛ wa ɛn thiac dit. Thiac dit ɛn kan mi wä kä Jubɛ kä thilɛ willing kɛ wä bä wä thin under Salva Kiir kɛnɛ Riɛk. Thil kan mi dream. Then ku cɛ ra ɛn dɔl jɛ ku din mi dɔl duɔr ku impossible ku di wä. Ku riet mi ca lar, riet mi thil back up. Di dɔl jɛ. So ɛ wudi Ŋäc kɛn tha̱a̱ŋ ŋäc kɛn thuɔ̱k, tha̱a̱ŋ kui̱ kɛn thuɔ̱k. Tin yuɔth kɛ la ji̱ kɛn tin yuɔth kɛ. They don't know what going on. But ji̱ kɛn tin ŋäc ŋu, ŋäc kɛn mi ŋäc kɛn. All right. Ti kɛ ruac kɛ social media, just they talk. Thil kɛ information mi lɛ rɔɔdɛ. Kɛn nɛ tini information käm kɛn nɛ tɔni. Ciɛ jɛn information reality guɔth mi ŋäc kɛn wä duɔr cɛ wä gɔaa. But ca nɛ di bi lar wä nɛ mɛ cɛ thil duɔr jiɛkɛ. La wä la liŋ wä kɔn gɔaa, wä kɔn gɔaa thil ki thil gɔaa bä thin ben ɛn wal mɛ ŋäc mi tuɔɔk nya ki̱i̱r. Wow, mi tuɔɔk wal mi kɛn nɛn wal. Thil ki ca nɛn. Yɛn lar gɛn yɛ yiëë. Tɔ̱tɔ̱ niɛn kɛn kuan a la pul kɛ kuan a la keep hope. Nyiŋ Ŋundɛŋ ti lat mëë dan. Thilɛ liŋ kɛ Riek Machar. Thilɛ kɛ liŋ kɛ Riek Machar. Ni ŋuan ca Ŋundɛŋ a moc kɛ diit ŋu. Tha̱a̱ŋ ni mi ci duɔ̱ɔ̱k kä bɛc kɛ Riek ba wee ci Ŋundɛŋ wän. Ŋundɛŋ ɛ gök at the time ɛ dan. Okay. So and then ŋuandɔŋ Riek Machar. La liŋ Teny Dhurgon, Teny Dhurgon ɛ Kuoth wän cɔl ɛ Puɔ̱n Nyuɔn. Okay, tëëkɛ diw kä ka wee ram ku la gök Dɛŋ a ɛ Dɛŋ läkä. Dɛŋ gök Dɛŋ a ɛ Ŋun, ɛ la Ŋundɛŋ. Ɛn Teny Dhurgon gök Dɛŋ a Puɔ̱n Nyuɔn. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal gɔ̱a̱n ɛ bakɛ ŋa̱c. Puɔ̱n Nyuɔn dɔ̱ŋ dee ŋa̱cni jɛ Ŋundɛŋ kɛ gök at the time. Ŋa̱c Riek Machar. Puɔ̱n Nyuɔn tëë ga̱a̱di tëë Riek Machar mention. Cikɛ thuɔ̱k. Ɛ ɣöö cɛ ciötdɛ cɔl ti ni ŋuan thilɛ kɛ dɔ̱ŋ cikɛ understand cɛ lɛ cɔl Riek Machar Teny Dhurgon. Ɛn Teny Dhurgon ŋäc yi̱n meaning dɛ dɔ̱ŋ kui̱ jɛ ɛ Kuoth. Ci rɛ kɛ wi̱i̱w. Ci rɛ kɛ diw kä Gawäär, diw ɛ Kuoth. Gök Dɛŋ a Dɛŋ läkä. Ŋundɛŋ cɔl ɛ Ŋun, Ŋun ɛ Ŋun Dɛŋ. Kuoth dee Dɛŋ. Puɔ̱ny cɔl ɛ Ŋun. Sometime la puɔ̱ny Kuoth la riɛɛr dhen guan ram ku la gök dee. La wä te ni yɛn kɛk. So thil gua̱a̱th mi ŋa̱c mi ca Riek Machar mɛn ci ni bɛ tëëk a wä min di̱i̱t ca, I don't think so. I don't think so. Well, and then lɛ kä dɔ̱ŋ kui̱ tha̱a̱ŋ nath ɛ gök kä Gawäär. Ɛ gök kɛ diw, Kuoth ɛ cɔal ɛ diw. Ɛ Ŋundɛŋ Kuoth ɛ cɔal ɛ Dɛŋ kä Dɛŋ läkä Kuoth ɛ cɔal ɛ diw. Puɔ̱n Nyuɔn kɛnɛ Dɛŋ läkä kɛ Gawäär kɛɛl. Mi kui̱ history. Ala wä Teny Dhurgon ɛ Kuoth Puɔ̱n Nyuɔn. I mean, Puɔ̱n Nyuɔn Kuoth cɔalɛ Teny Dhurgon kɛ Gawäär kɛɛl. Ri̱th ɛn kuɔlɛ jiɛɛn bɛ wä rɛy ɣa̱a̱kni. Juɔc kɛn ni jɛ ɛ Dɛŋ läkä ɛn Puɔ̱n Nyuɔn. Juɔc Dɛŋ läkä ni jɛ rɛy Gawäär kɛ Dɛŋ läkä te power mi di̱i̱t cuɛ Puɔ̱n Nyuɔn cuɛ juɔc ɛŋuɔk kiɛ wänɛ juɔc kä ɣa̱a̱k. Juɔc kɛn ni jɛ. Dɔ̱ŋ mɛ juɔc kɛ gua̱n na jɛn ri̱i̱th in la juɔc kɛ ni jɛ dɔ̱ŋ kɛ alam Dɛŋ läkä. Who knows? Mi la juɔc kɛ ni ba ca juɔc John Garang ca juɔc Salva Kiir. Ɛ jɛn wee juɔc kɛ gua̱n dɔɔndɛ. La juɔc kɛ ni jɛ. How dee na tekɛ hope kä ram la juɔc kɛ ni jɛ? Ca gua̱n dɔɔndɛ juɔc Dɛŋ läkä. Rɛy Gawäär a juɔc kɛ dɔk. Kiɛ rɛy ɣa̱a̱ŋni. Ɛn mɛ true story cɛn kac ni jɛ. Tëë la dee diɛn mi kac. I research this proof, cɛ proof la wä thuɔk. Ca gua̱n dɔɔn juɔc, which mean tam mi la juɔc ni jɛ. Ɣöm ŋu mi Riek Machar nöŋ naath. Tam ya gua̱n dɔɔn ya bit kɛ ba juɔc ni jɛ. Tëë gua̱c Ŋundɛŋ mɛn ji̱n thi̱n ŋäc kɛ rɔ. Ŋundɛŋ tëë ni rɛy lɔɔkä. Dɛŋ läkä jɛ ni thɔŋ mi kɛnɛ Puɔ̱n Nyuɔn tekɛ kɛɛl kɛ Gawäär. Ŋundɛŋ cikɛ thiek kɛ ŋa̱t, cikɛ thiek kɛnɛ Teny Dhurgon kɛnɛ ŋa̱t, kɛnɛ Puɔ̱n Nyuɔn naŋ kɛ lɔŋ dee ra ɣöö kɛ dee kɛ ŋa̱c kɛ göök. But thil mat kɛn kɛɛl. So ti tɔkɔn diaal ciɛ go̱r ba ti ci rɔ lot. Ti ci rɔ connect ca bakɛ lat. Riɛk dan ŋäc kɔn Nuääri diaal in guic ɛ riɛk. Kɛ riɛk Ka̱n a lo̱k, lo̱k ni Nuääri. Lia̱a̱ li̱w Nuääri mɛ ci Nuääri da̱a̱k lät jɛn. Ku la jɛn lɔcda tɛth kɛ mi nɛŋ Nuäär. Mi cuc kɛ Nuääri jɛn lɔcda tɛth. Bi lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ. But ci lɔcda bi tɛth kɛ Nuääri kɛ mi tëë kɛɛl kɛ Nuääri ci lɔcda bi tɛth. Bi lɔcda bi tɛth. Ci mi lo̱c kä Jubɛ ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wä cuath thi̱n. A li̱w ɛ tök. Bi lɔcda tɛth gua̱a̱th ku nɛɛkiɛn cäŋ jiäk. Kɔn kɛ kɔn nɛy ti di̱t. Ca wec a di̱t mi ca dee mɛn ja cɔr ba destroy ɛ wut kɛl. Bi dholi ti dhɔriɛn bikɛ lät all the time kä social media. Kukɛ na lɛ pul. Ba nɛy ti cɛk wi̱diɛn bi kɛn kulɛ use kä social media bikɛ nɛy kiɛn attack. Bikɛ kulɛ biɛt ciɛ cikɛ ti thi̱n. I̱ guic ji̱ kɛny Kuoth kärɔ̱diɛn. Tha̱a̱ŋdiɛn kuakä educate kɛ ɣöö bikɛ bia na kueth. Muc kä naath kɛ yio̱w kä Kuoth ŋak. That is the politic. Ɛ jɛn wee dee mɔ ca na geny ŋi̱cɛ. Kɔ mi nan gɔ̱a̱n ɣöö banɛ la thuɔ̱k. Riek Machar ɣöö ba kuäär kä South Sudan. I don't think so. Kɛ wee guɛy jɛ. I don't think so. Derɛ kuäär kulɛ ji̱ kädi. Kä jɛ gua̱c kɛ Nuääri diaal kä politician, jɛ gua̱c kɛ Nuääri general. Derɛ kuäär kulɛ ji̱ kädi kä Africa jɛ kɛ kuäär kɛ buɔ̱m. Kä nɛy dee kulɛ nööŋ kuäär kɛ buɔ̱m cikɛ ba̱ny piny. Cäŋ kɛ jiäk. Derɛ kuäär kulɛ ji̱ kädi kä Africa kä jɛ kɛ kuäär kɛ buɔ̱m kɛ ko̱r. Bi nɛy ni kula dee ni ku kɛn politician bi jal kɛɛl bikɛ ko̱r tɛɛr. Ɛŋa bi ko̱r tɛɛr? Yɛn duac mac kä Juba ta̱a̱, ɛŋa bi ko̱r tɛɛr? Mɛn dhol dɔk kä ciöt kɛn mɛn cɛ ni kɛn ɛ ɣaak. Bikɛ ni di guic. Dikɛ na la thuɔk. Instead of bikɛ kulɛ lɛt kulɛ destroy ni tha̱a̱ŋ community kɛ kɔn cikɛ na la thuɔk kulɛ support ni political. Ɔ bɔr Nuer community mi di kuany ni kuäär mi di la ni Nuer community issue. Nhɔk kɛn ni kuäär mi la ni Riek Machar interest. I hope kɛn tha̱a̱ŋ kɔn ji̱ kɛny den te kä media guɔth ma gua̱a̱ŋ tha̱a̱ŋ in bikɛ ker. Kum ŋut kɛ niɛn ni ciaŋ la ŋua̱a̱ŋ bi ker. Kum mi tɔ̱ɔ̱c na la tëëk nɛy ti ker kɛ nhiam. Kɛ nɛy bi lɔ ker, bi ker lec. Jɛn the same thing kä politic la tëëk nɛy ti ker kɛ nhiam kɛ nɛy bi lɔ ker lec. Cɛ da ca ci too late. Mi wi̱i̱ ker thar ba ŋua̱a̱ŋ bä ba jɛ accept. Wi̱i̱ ker thar kä jɛ ba ŋua̱a̱ŋ ba jɛ accept. Ɛ ji̱ ca puul ɛ nɛy yɛl mi cut kɛ mention. Ɛ ji̱ ca puul kɛ Riek Machar jɛn the only way. Tin ka understanding kɛ Riek Machar. How many step ti Riek Machar ɔ kuany? Why bi Nuääri jiɛn kɔn Riek Machar? Nuääri go̱o̱r kɛ nuŋ. Nuääri ci kɛn go̱o̱r mi go̱o̱r Riek Machar. Mɛ lɛ Riek Machar ci Nuääri jɛ go̱o̱r. Riek Machar mɛ lɛ Nuääri ci a go̱o̱r. That's why bi na guac kɛ jɛ. Bi na ba̱ny piny. Ko Riek ci a go̱o̱r mɛ dan ba Salva, John Garang ba joc. Riek ci a go̱o̱r ba Salva Kiir ba joc. La ra kuk mi jiɛɛk, mi ciɛ cɛŋ jiɛɛk. And then bi lɔc Nuääri tekɛ lɔc kɛl. Bä kɛ cu gɔŋ, ci an dee wä mɛn cɛŋ kɛl. Kɔmbi̱n mi ca dee mi lany puul a wut kɛl. Mi ci rɔɔdɛ fail kä rɔɔdɛ, mi ka lo̱k, mi lo̱k rɔɔdɛ. How do you kɔk ram mi lo̱k ji̱? Ɛn ji̱n mi ca yi, mi ji̱n wi̱i̱ duel ɛn ci lo̱k ji̱. Ji̱n dɔŋ duel. Ca lep ji̱, di ti thin kɛ than daŋ dɔw. Kiɛ 30 minute di ti thin. Ɛn di jiɛn ni 15 minute, mi ka kan lep duel ɛn bi jiɛn. Ɛŋi̱ ji̱ na kac duel. Ca duel gɛk, ji̱n dɔŋ duel. Ca jɛ lep duel. Ɛn di kɛc. Ci Riek Machar cɛ kɛc. Kuk rɔ system ci go̱r guic jiɛ. Guic jiɛ waŋ tul wala ca go̱r guic jiɛ jiɛk. Kuk rɔ na bä. Jiök na bi ŋɔ bia guic gɔaa. Ca kɔn dhɔl kɛ ni̱i̱mdɛ. Ci ram mi di support ni jɛ. Ram mi di abandon ni diaal derɛ dun ɔ go̱r kärɔadɛ. Kuäärɛ gua̱a̱ bɛ jek thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi tëëk ram mi ci jal kärɔadɛ bɛ kuäär jek. Ɛ bi rɔ kuɔk ji̱ tɛr. Ti li go̱r nɛk du. Ti ci mor thuk. Kä ca gat du nɛk. I̱ bikɛ jiök ɛ ram mi gua̱a̱ inɛnɛ i̱ banɛ tɛkɛ mal. Wec bɛ tekɛ mal. Lam nɛy ti go̱o̱r näkdu cikɛ ciɛ mɔri thuk. Kä thilɛ mi guici mi jiɛɛk, thilɛ mi la laari bi duɔl ŋok kun mɛ mi jiɛɛk wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi ca ji̱ fat raan guɔth mɛ ci nyɔk fat kä cɛ ji̱ bök. Dit go̱o̱r bia ruac kun ɛ gan ma ŋu pat dee ma kiɛ dit go̱o̱r bia nyieny ku cɛ ji̱ pat. Käraŋdu cɛ ji̱ nyɔk fat, käraŋ cuecdu kä cɛ ji̱ kuɛt. Dit go̱o̱r ruac kun ɛ can tekɛ mal ka di ko̱r ŋok. La tëëkɛ gua̱a̱th ko̱r ŋok. Kɛ gua̱a̱th mi dit wä thiec kɛ dit wä lat kɛ ruac köör dɔ̱ŋ kɛn ko̱r ben. Tëë gua̱a̱th mi la ŋɛɛny ɛ ɣöö bi lat ɛmɛ cäŋ köör la ɣöö ci ruac thuɔ̱k. Riek Machar cɛ mi lar köör nɛ ci politik thuɔ̱k nɛ thilɛ mal mi go̱o̱r kɛ John Garang kiɛ kɛ Salva Kiir cɛ mi lar bä ko̱r tɛth. Thilɛ. Ram ci duɔl lo̱k ci dhok thimɛ la lo̱k. Thilɛ ŋuk, I mean, ram thi ŋuk. Ɛ bɛ a ku lar ku la tëëkɛ cäŋ bi lar bä nyieny kɛ ji̱. Cɛ tɛmɛ ŋu wec ŋu. Thilɛ jɛ. Kukɛ rɔ ram mi ciɛ go̱r. Ciɛ dhual kä jɛ kä rɔadɛ ɛ dhual kä kɔn Nuɛri. Ɛ jɛn ca kɔn dhɔt ɛn ɛ ri ŋuan wa jɛn ta̱a̱ tekɛ Nuɛri. Kɛ guic ɛ cin ci ca na näk ɛ big number ci na lo̱c i̱ jur. Kɛn na ŋi̱i̱c kɛ na lo̱c kä mi jiääk. Ko leader mi cɛ böth kɛ nhiam ko loc kä min kä ram min ciɛ joc kä ti nyuŋ wan kä cɛ ciɛ man näk. Bi ni diaal cu guic bä ko nɛ bä loc jɔk bä. Ko leader ni ciɛŋ la na ŋi̱i̱cɛ. Mi leader mi jiääk bä na ŋi̱i̱c mi jiääk. Mi leader mi gɔaa bä na ŋi̱i̱c mi gɔaa. Riek Machar ci leader mi gɔaa. That's why cɛ Nuɛri ŋi̱i̱c kɛ ciɛŋ mi jiääk. Dhol dɔk tin te kä social media tin cu ri mention kɛ na ɣaak. Mɛ lɛ diɛn ɛ pur ki ti kac ciɛ thɔk thilɛ thɔk ŋa̱th thin. Ku yɛn fuul ni yɛn gui yɛn ɛ ku Riek Machar support bin mɛ cɔl freedom fighter. Freedom fighter ci ruac ɛ gɔaa. Ku yɛn fuul kɛ kɛn nyit ɛ tɔn kɛn gat ɛ kiɛn tɔn. Lɛ diɛn ɛ pur ki ti kac. Ku yɛn support ni anything mi nhɔk Riek mi ti Riek mi Riek Machar benefit. Cia rɔ diɛn ti kɛn cia support. Any leader mi jiɛ rɔɔdɛ mi ci Nuer community mi politicize ram mi ciɛ ni gɔr. Ku cɛ Riek mi ben support. La jɛn la diɛn kä social media all the time. Mi la Riek, mi Riek Machar support mi dan mi kur gurum kur di mi kur mi na ku te mi na rɛ kur mi dan 2014 mi ko Riek mi yɛn ben kä show. Wan kä show Gai Bol. Ku kä Riek support. Ku na yie. Mi cɛ ben mi Riek ben wä kä Juba ya disagree, I'm not going to. Cɛn dee loc kä Salva Kiir. Cɛn ti yuan ci fail ci na abandon. Ŋu ci tuɛ Gai Bol kana mi jiɛ cɔ wä cɛw de. Ma cɛw de cɛn yɛth piny kɛ Riek Machar. Ti thin kɛ long time before social media, before Facebook. Cɔalɛ mi dan cɔalɛ MySpace kɛn the hell people te tuɔ cɔalɛ MySpace mi tuɔ gɛ. Takä Yahoo group kä duŋ Nuɛr diaal. Min ca kul bany piny ku social media ti diaal ti ŋa. Ta thin wala I don't support system ti Riek Machar thin. Takä gin Juba regime until now. Thilɛ interest at all. Thilɛ mi dee wi̱dɛ change ti under Salva Kiir kɛ Riek. Thilɛ mi dee a change ben i̱ ŋun dɛŋ ji̱ kɛ all those gook diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ mi dee a change mɛn dɔ̱ŋ. Thilɛ mi dee a change mi jɛn ta̱a̱ lɔcdɛ nɔmɔ wi̱dɛ. Thilɛ mi dee a change. I'm not supporting ɛn cɛn thok guur raan ɛn mɛn ɛn kä raan mɛn ɛn kɔ raan kä duɔɔr mɛ nhɔk mɛ ŋa̱c jɛ la mɛ gɔaa. Riek. Jekɛ ni na kä buc ko̱r ɛn lo̱k system ɛ tëë thi̱n mi nan Vice President Ruth Madak ni nak Nuɛri tëë mɛl ni Nuɛri. Yɛn cɛ guic, cɛ guic it nak Nuɛri ko thil mi ciɛ cop mi ca bi̱i̱dɛ kulɛ ka̱n. Ɛ kɛn jɛn meeting all the time kɛ nɛy ti jiɛ SPLM ti ca thil ci wä ci kɛ thil lɛt. Ku mi go̱r kɛn wut nɛ bi wec tekɛ problem ŋuc kɛn lɛl wut nɛ wec thil ɛ ŋuɔt Salva Kiir ni ŋu bla bla bla. Mɛ ti kɛ Vice President Ruth ni wec a lɛl mi dan. Mëë thok lɔɔk kɛn ji̱ keny kɛ ji̱ Fangak kɛ Murle nak ti moc kɛ mɛc Salva Kiir. Kan jaŋ ni jɛ wal jiöŋ ni wal jiöŋ ni lɔɔk tin tekɛ min tekɛ Pibor kɛ luɔc jɔk. Wal luɔc ni kɛ wal ŋakɛ. Kɛn jiɛn jɛn. Mi wen a jiök nɛ kɔn cakɛ dee bath ko̱o̱r kɛ run ba kuɛth kɛ kui̱dɛ. Bɛt kuɔt ever. Kuɔt mi jɛ lɔ. Ca yuth jɛn ɛ wal ŋak Nuɛri. Ca use ni kɛn ti diaal tɔn mi ci tuɔɔk. Tin kɛ raan tin gatdun. Ram mɔ kɔn mɔ yɛ mithi kɛ ti ram cɛ yɔrɛ kɛ lɛ English kɔn. Bɛ lɛ kɔn mɔ yɛ mithi. Ram gor beni yɔ abɛ bɛ kɔn mɔ yɛ mithi so ti ram bɛ kɛ very message mɛ jɛ lem ni mɛ da. Kɛ lɔcdä täämɛ kɛ ram in bi jɛ liŋ. Kɛ gua̱a̱th mi tɔɔt ɛ kädi ɣän go̱o̱ri jɛ ɣöö bä yɛ moc ɛ dit. Ɣän dämuɔɔru mi Samuel Gai Tut Can, kɛ ŋa̱c yɛn diaal. Gua̱a̱th ni diaal tin te yɛn thi̱n. Kädi tɛth lɔcdä kɛ ɣöö bä yɛ moc ɛ dit, thil mi di̱i̱t mi dee lat ɛlɔ̱ŋ. Bä nyuɔ̱th ni ɣöö bi yɛn dit liŋ kä bia liŋ kɛ jɔwdä täämɛ. Ɛnɔ. Ci kɔn luny jɔk, kɔn bi kɔn la thuɔk. Ca community dan di̱i̱t mɛ ca dee full group of people ti yar ni Nuɔr community ci kɛn ja gɔaa ni jɛ. Ca dee allow. Social media mi run around gɔaa ni bi run kɛ way mi gɔaa ci bi na bi full. Mi tëë ni bi full then ba ji̱ guic ni kɛ kiɛn mɛ rɔ. Cia dee nhɔŋ ram mi ku Riɛk Macar support. Ɛ jɛ ram the best. Bia ruac kä cɔwdɛ. Bia ji̱ ji̱n freedom fighter. That is fiɛn pul na. Thil thok mi a jiɛt jɛn kɛl. Ɛ kac. Ŋäc yɛn mi lɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱ Riɛk Macar kä South Sudan. Ŋäc yɛn ɛ kui̱ Riɛk Macar ji̱n wä dial jiɛn kɔɔr. There is no hope kä jɛ ku bɛ leadership bɛ jɛ di. Idi how? Bɛ jɛ di. Leadership ci dee jɛ ku jɛl kɛ Nuɔri. Ku Nuɔri diaal mi jɛl kɛ kɔɔr, cäŋ mi tha̱a̱n mi ci ku thuk kɔɔr mɔ, duŋ mi jɛl kɛ kɔɔr 90% a cäŋ ki 100%. Ŋut di pen kuäär kä South Sudan ji̱ ram mi gat Nuɔri mɔ. Riɛk Macar mi ci opportunity wec go̱o̱r Nuɔri jɛ, cɛ play, cɛ go̱r. Kulɛ support wec mi yɛr Nuɔri, mi dɛɛŋ Nuɔri. How did he claim to be go̱r ba next president? Dee jek di kä Africa. Kä country of South, mi cɔal South Sudan, mi di kuäär jek kä ko̱r. Ku ci kuäär jek kä election. Cäŋ dak election derɛ win. Derɛ win di. Kɛn i̱ guic ni new census ci ben kä wut ni diɛn kan i̱ take almost 7 million people. Kä ro̱diɛn 6 million kiɛ 7 million population diɛn. Kä population South Sudan kula nɛy di. Ca jɛ lar kɛ 15, less than 20 million. How do you get 7 million? What about the rest? Kɛn diɛn kan leny kɛ Nuɔr ŋuan. System ca create kuɛ thiak in the Nuɔr. Huh? Welcome, sister Mary, Mary. Mary, kuɛ rɔ rial kä. Okay. Mary, welcome. Nyi pin mon. Liŋɛ jɔ. Ci bɛ rɛc, but thil i̱ jɔw right now. Thil i̱ jɔw, thil i̱ jɔw. Okay, dɔŋ riɛl rɔɔdu kä. Mary. Okay, jɔwdu ŋot dee tëkɛ diw. Bi phone bi check. Mi liŋ yɛ cɛn liŋ. Mi ruac yi tamɛ la ruac yi cɛn tamɛ liŋ cɛn kɛl la thil la tɛmɛ la dee bi check jɔw. Amalɛ. Tɛth kɛ ji̱. Okay, I think la bi mɛ dan. But at some time, but dɔŋ ci lɛ ben kä phone dɔ̱diɛn. It look like jɔwdu nan ɛlɔŋ. Yeah, ta gɔrä headphone, a tɛth di malɛ. Oh, ca gɔaa lɔŋ. Mal mi gɔaa lɔŋ. Mal mi gɔaa. Ca la naŋ long time, gɔrä bal download and I don't know. Oh, yes. Oh, yes. StreamYard, yeah. Welcome, long time, Mary. Kasuri. Long, long time, long time. Tëë di kuɔr. Mal mi gɔaa lɔŋ. Mal mi gɔaa. Yeah. Ciɛ tuɔk in duɔr nin. Cɛ rɛ mɛ ca than a liŋ. Cɛ lɛ ben tekɛ wä bi lɛli. Ciɛ liŋ a gɔaa. Yep. Yeah, ca lɛ ben palɛ därɛ mɛ, lɛ ben tekɛ wä te la my iPhone thilɛ jɛ go̱rɛ ŋa̱t ɛmɛn. Ti ŋuan yɛl wä lɛl thin ya ca liŋ. Ner yɛ yɛn idea lɛ te guic. Mɛn cä lɛ ben tekɛ wä wacɛ download ba kɔ cɛ ŋä nhök wä rɛ jɛ nin. Mi dɔŋ tëëk ti ci lɛ lɔ lat nin kiɛ jɛn tuk dɛ mɛn ci tok kä dɔŋ ba ko tok kä wɛy cä liŋ kɛ nhiam. Jɛn wɛy cä tok, I believe. Cä na, ɛn a loc nin. Okay. A ruac mi gɔaa, gat bol. A la dhɔran kɔn Nuɔri. This time go̱rɛ wä ban ruac. Kɔn do̱r ti jɛn bäkɛl kiɛ jɛn da̱ŋ bi rɛy Nuɔri. La kɔn a wä kɔn Nuɔr kä ŋuan. Kɔn Nuɔr kä warɛ wä. Ŋuan kɔn lɔ. Ŋuan kɔn. Go̱r ɣöö banɛ rɔ la thuɔ̱k Ga̱a̱c Bol. Ala yic yiec ɛn ci yic kɛ nuääri. Ala riɛk ɛ te kɔn thi̱n ɛ. Ram mi gääc jɛ dɔ̱ŋ ciɛ riɛk. Ɛ riɛk mi di̱i̱t. Riɛk ɛ te kɔn thi̱n. Ɛ riɛk mi bi kɔn li̱i̱t kä ɣöö bi kɔn ɛ kuany kä bi kɔn ɛ kadamni. Wec mi la wec gua̱ndan. Go̱rɛ ɣöö banɛ ruac. Do̱r kɔn nuɔ̱ɔ̱ri this time. Do̱r mi jiäk wa lät. Ba dhil correct. Kä ba la̱r ɛmɛ lätdi kä nuɔ̱ɔ̱ri jiäkɛ. Ŋa̱n bä ben kä puɔ̱ny. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri go̱rɛ banɛ ruac this time. Kɔn cikɛ kɔn nɛy ti daap kɔn rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ɣöö banɛ li̱w kɛ ɣɔaa. Ca ram a yiɛn dhɔr man, ca ram a yiɛn dhɔr gua̱n. Mi ca bä lat i̱ bi na ben kä kumɛ. Kumɛ tëëkɛ ŋuɔ̱t ti den a ja̱l kɛ kɛ. Ciɛ kumɛ mi dee lat a wän wän i̱ bɛ te tha̱a̱ŋ nath ti bi li̱w kɛ tha̱a̱ŋ nath ti dɔ̱ŋ. Li̱w ciɛ kɛ nɛy ti ciɛ cikɛ yumɛni. Dhɔran kɔn nuɔ̱ri mi cɛ mi bɛ thil elder ti bi ruac ni kä village. Ka̱ny ca̱ŋ kɛn kuɔny ca̱ŋ kɔn nɛy ti te kä Western world banɛ jɔwdan lat. Nuɔ̱ri mi la tekɛ ruëëc ni wal ciɛ mëël ɛ kɔn ɛ te roli kɔn. Ruac kɔn rɔ̱dan wi̱i̱ ni go̱o̱li. Ci nuɔ̱r dee bi yic kɛ ɣöö ca ben wee tëëk kɛ kumɛ mi go̱o̱r kɛn walɛ. Kɔɔr Riɛk Macar. Bä ben kä puɔ̱ny ɛn kulɛ lat. A dhɔran mi tëëkɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ba mislead. Ti bi li̱w kɛ ɣɔaa. Cikɛ bia nɛy diaal this time. Gaat di dɔak ti lat di tɔ̱ kiɛ tha̱a̱ŋ nath ti ruac tɔ̱. Ji̱n mi ci Riɛk Macar mi ciɛ guur. Ciɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi gɔaa. Kiɛ ba näk du go̱r. Ciɛ maar mi ŋot ɛn guɛcä mi dee kɔn ŋot kɛ ga̱y ga̱y kɛ jɛ. Raan mi ci rɔɔdu surrender kä kumɛ mi ti ko̱r kɛ jɛ. La thil i̱ jɔw la wi̱i̱ cieŋ la ma buth mi lo̱k kɛ ba inäk. Ɛ ciɛ mi dee tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri ŋot kä ɣöö kɔn i̱ guɔ̱ɔ̱r nɛnɛ Gan Macar wanɛ. Kä thiec jɛn i̱ kɔn diaal. A dhɔr a riaw. So nɛy ti pɛl pɛl ba ŋa̱c ɣöö ram mi guur Gan Macar na wi̱ kɛn na wä kä thiec jɛn i̱ kiɛ ba i̱ wä moc kɛ mac bi bä raan näk i̱ ciɛ muɔ̱ɔ̱ri. Ma ram ɔ nääkdun yɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ram ɔ nääkdan. Gan Macar cɛ ruëc kɛ run ti 32 thilɛ mi canɛ jek canɛ jek lia̱a̱. Beni raar kɛ mäc ni kɛ jɛn December ɛ nak kɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ bä näk kä ŋot ɛ näk diɛn man tɛmɛ. Ga̱a̱c Bol dhɔranä. Nuäär mi ciɛ guic ɛ ɣöö jɛn i̱ gaatkɛ bɛ kä dap wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ cakɛ jɛ Kuoth ni mëë thilɛ mi cɔal i̱ kumɛ. Mi ca tuɔk ni kɔ tɛr jɛ ni kɛ jalap ni kɛ 1955 kiɛ 50 di. Ala ŋäc yɛ tëk di kɛ tëkdu ni wän. Ca ji̱ ben ca ji̱ bi bä näk kä ca gaatku bi bä näk. Kɛ kumɛ mi ci ciɛ muɔɔr i̱ thuk kɛ näk kɛ run ti 32. Kɛn dholi dɔak ti ri mi kɛn bi na mislead kä media. Ca ŋa̱c ɛn min guur kɛnɛ. Nɛy ti ri kɛ kɛn nɛy ti nak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ guic. Nɛy ti ri kɛ kɛn nɛy ti nak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn kuäär mi rebel raar mi ci rɔ surrender ni ɛn Gäräŋ kän rɔ surrender kä jalap kä wä mɛrɛ ni. Thilɛ peace mi ci Gäräŋ a wä lat ciɔŋ ni wä mɛr. Kän rɔ surrender. Yɛn nuɔri diaal mi pɛl kɔn diaal kɔn nuɔri. Ram mi lar wä Gan Macar ba support kɔ a te kä Jubɛ gaŋ jɛ Kiir tëëkɛ security mi gɔaa. Ba moc kɛ mac wä näk ni raar kɔ thil ram bi jek. Wi̱i̱ bän kä Jubɛ. So yɛn nuɔri nɛ yɛ ti te ku Gan Macar support ti kɛ naak nuɔri kä kɛn nɛy ti nak kɛ nuɔri kä kɛn nɛy ti kuɔth kɛ Junub kä. Benefit ni tin jek kɛn kɛ kam ni rim ni nath kä Junub. Nɛ yɛ ti ca lan mi gɔaa kä wä bi nuɔr derɛ tekɛ value, derɛ tekɛ respect kiɛ derɛ tekɛ tëk ɛ gɔ̱a̱r kiɛ yio̱w kiɛ company. Nɛy ti ri kɛ kɛn nɛy tin ca rɔ sign list cok ni Kiir tin go̱o̱r ɣöö ba jɔɔp Kiir ba lat ɛ kɛn ba raan wa moc kɛ kɛ mac kɛn ɛ yio̱w bɛ bä raar bɛ ciɛ manɛ bɛ näk. Ɛ mi pɛl kɔn nuɔri diaal nɛy ti ri kɛ target rɛy nuɔri ti dee guic. Ram mi ciɛ thiay ɛ lat ɣöö ŋänä cien bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ derɛ rɔ kuany ɛ mäth derɛ wä rɛy Jubɛ yɔ ca i̱ wä moc kɛ mac dee ŋa̱cni jɛ bi raar bi bä näk rɛy nuɔri. Ci wä banɛ rɔ nyɔk ɛ fool kiɛ mislead. I̱ wanɛ kɔɔr Gat Macar ɛn Gat Macar tëë kä Jubɛ cɛ wä kä Jubɛ kɛ run diɔ̱k ɛŋu mi canɛ jek kɔn nuɔri tëë duel gɔ̱rä mi ca la̱t. Ni mëë ci Gat Macar wä kä Jubɛ mëë cɛ rɔ surrender. Thilɛ jɛ ŋut dɔw kɛɛliw ŋut ɛ lia̱a̱. Na kä UNMISS ni na thäri jiɛn ni ɛn dee jɛ kula dee dɛ dee mäc ni a loc ni kiɛn jɔap kɛ ni tɔɔŋ. Min ŋut ba guɔ̱ɔ̱r ba na mislead kɛ jɛ. Dhɔran cɛ ley this time thil ram mi pen kɛ wä bi Gat Macar guɔ̱ɔ̱r, but mi guuri Gat Macar wer kɛ ba cu ŋa̱c wä kɛn yɛ nɛy ti nak kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä cuɔt kɛ Jinub piny kä nak kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kä cuɔt kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri piny. Bi wä nyuur kä Jubɛ yɔ ci rɔ jiäk macdu kiɛ ya i̱ jiök ɛ Kiir kɛ ɣöö mac ɛ wi̱i̱du kä Kiir bi bä raar ba ji̱ ŋa̱c ɛ ji̱ ram mi general mi bä kɛ ko̱r. Bi Nuɔ̱ɔ̱ri bä näk ɛ la ɣöö ji̱ ram mi ca ŋäc gua̱n ti thi̱n cu wä bia wuɔ̱r kam ni nath. Ɛ la terrorist ni. Ga̱a̱c Bol nɛy ɛ ti kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri this time mi ci kɔn kɛ bi guic. Ɛ gɔaa kɛ nɛy ɛ ti ɛ banɛ rɔ cuŋ ɛ bi kɔn kɛ ŋäc kam ni kɔn ɛ cäŋ kap kɛ kɛ dee kɛ yan kam ni kɔn. Dhɔran bɛ nyuɔn kɛ ka kam ni tɔ ala maacni kam ni nath. Nɛy ti ri̱i̱th thilɛ future Nuɔ̱ɔ̱ri mi car kɛnɛ kä thilɛ future Junub mi car kɛnɛ. Tekɛ kuän kä ɣöö bi Kiir kɛ moc kɛ kuän ciöknikɛ. Alɔŋ nä kɛn ciɛ mani Kiir raar ɛ jɔɔp Kiir. Nɛy ti ri̱i̱th kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri mi ci kɔn kɛ guic. Ɛ ci kɔn kɛ guic ɛ mi cäŋ tekɛ ni kä bi lic ni dee kɛ yan. Mi lo̱k kɛn wä kä Jubɛ free. Kɛ kɛn nɛy te nak kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ti kɔn ci tëk da̱a̱ wee ji̱n mi ci Gat Macar bi guɔ̱ɔ̱r. Ba ji̱ attack, ba ji̱ ma̱k, bi ji̱n ram mi jiɛk. Mëë te kɔn walɛ thilɛ Riek Macar mi ci ben kä Junub. Kiɛ thilɛ kumɛ jala mi ca tok kɛ go̱r ci ram mi te dhɔr gua̱n kɛn dhɔr manɛ tëkɛ kɛ tëkdɛ mi ca cakɛ Kuoth. Denɛ bɛ thil tëk. Dee na rɔ bɛ cany imi ciɛ lar ŋän imi cien Gat Macar bi guɔ̱ɔ̱r in a cien wek kä sijin kɛ Gat Macar kɛɛl ba wi̱cdɛ wä rɔ mac kiɛ bä na wä näk ba ŋä wä moc kɛ mac ɛ Kiir bä luny raar bä Nuɔ̱ɔ̱ri bä näk. Ɛ jɛn dee jiäk nath ɔ. Dee gɔɔy nath ɔ wee kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri wanɛ kɔn Riek Macar banɛ rɔ moc kɛ mäc banɛ dhɔran bä näk. Ɛ bɛ thiɛl ɛ kuɛ. Guic kɛn ɛ nɛy ti ri pɛl kɛ kiɛ kɛ criminal ti naak nath ti thil future ti ca rɔ value. Dee tiek ɛ wee kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri canɛ wee yes. Gua̱n ɛ kɔr Gat Macar kɔn diaal ba ram ɛ wä lath kä sijindɛ. Ba ji̱ wä jiö nak mac loc ni raar bi ciɛ muɔr wä näk. Mi ku kɔr wä thuɔk rɛc kɔn diaal banɛ ku bä raar kɛ mac banɛ dhɔr Nuɔ̱ɔ̱ri ku bä näk banɛ kɛ thuk. Bi kɔn ɛ ŋaani dee kɔn ɛ ŋaani. Nɛy ti ri ciɛ pɛl kä kɛ. Ɛ jɛn cam ji̱ kɛnɛ ɣöö raan mi ci rɔ jak kä ja bia kuany ciökni wut ɛmɛ ciɛ ji̱ kiɛ ciökni ran. La lätdi ni ti ca dee lat nyin buari. Kɛ ɣöö mɛn go̱o̱r kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri canɛ wä canɛ agree kɔn diaal. Kueth kɛ naani ɛn gua̱a̱mɛ wa Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ dɔ̱r. Cikɛ dɔ̱r guɛcɛ tin latkɛ nakä kɛ Riek Macar ca nɛn. Jiökä kɛ pal dho̱r ku raar a thil wä bia lat i̱ tëkdun cuɔ̱ɔ̱ŋdun kä Junub cäŋ ca yɛ lät kä mi jiääk i̱ cuarɛ lat. Wiaa rɛc ba yɛ wä moc kɛ mäc ɛ Kiir bia luny raar kɛl kɛl ɛ i̱ duɔ̱r raar bia kä bä nyɔk ɛ näk. Ga̱a̱c Bol mi ci wä dil yɛ guic kɛnɛ yɛ ti kä Nuɔ̱ɔ̱ri. I think ram mi ŋot kä ɣöö Gat Macar i̱ bɛ guɔ̱ɔ̱r mi ci na näk thil ram gak kɛ ji̱ derɛ wä free. Tiek ɛn dee ku go̱o̱ri banɛ rɔ̱c cuɔt kä Jubɛ kɔn diaal kɛ jɛ banɛ wä bɛ raar kɛ mäc banɛ dhɔran bɛ näk. I̱ ram ciɛ lar i̱ ci Riek bi guɔ̱ɔ̱r cɛ bia Nuɔ̱ɔ̱r mi gɔaa ba ji̱ juɔ̱n naak kiɛ ba ji̱ kueth kiɛ ci bia Nuɔ̱ɔ̱r mi gɔaa. Kɔn ci kɔn ɛ Nuɔ̱ɔ̱r ti gɔw. Ca ram a dap dhɔr man ɛ gua̱n kɛnɛ man. Ca ram a rɔm a man kɛn gua̱n. Riek Macar ni mɛ tok ɛ kum ni kɛ jɛ 1987. Thilɛ kuän mi cɛ nööŋ, thilɛ mac mi cɛ nööŋ, thilɛ nothing. Pap kɛ ni gaat Nuɔr piny ko̱ri kɛ diaal gua̱rä kɛ la jiök. Ni mëë cɛ wä rɛc kɛ 2018 duel gɔrɔ min cɛ la̱t yio̱w te cɛ ka̱m gaat kä UNMISS, yio̱w te cɛ ka̱m Nuɔri diaal raar amäniɛn nɛy tin kueth kɛ na ka wɛɛr. Nɛy ti ri̱i̱ kɛ kɛn nɛy ti na̱k kɛ Nuɔri kɛ kɛn nɛy ti ca pɛy. Ɛ jɛn Salva Kiir kɛ piny kä wä ba Nuɔri ba dhɔ Nuɔri ba bɛ näk ɛ puc. Ɛ mi pɛl kɔn kɔn Nuɔri diaal nɛy ti ri kɛ terrorist. Ti go̱o̱r ɣöö den rɔ luɔt kɛ kɛ gɔaa mi tekɛ ni kä village dee kä jiök wiak kä Jubɛ ba yɛ ŋa̱c gua̱a̱k wä yɛn ben thi̱n ka tɛk ɔ banɛ ben lat. Ɛn ko̱run mi wä kɔn pal kɛ rɛydan like this. Ba kɔn näk kɛ kɛ na kɔn ɛn ɛ ti. Kɛ na kɔn Ga̱a̱c Bol ɛ cäŋ ci thil i̱ kumɛ. Ɛ cäŋ canɛ ku lar i̱ thil i̱ kumɛ. Ɛŋa mi dee jiɛn ɛn rɛy dɔak? Ɛ bi raan ben jiök i̱ ji̱n i̱ thil i̱ luɔt rɛy lɔɔkä, rɛy Gaa-jiök, rɛy Gaa-jak, rɛy Bentiu Ndɔŋ, rɛy Gaa-wä, rɛy Pangak. Ɛ cäŋ ci ku thil i̱ kumɛ. Na dee na näk kɛ kumɛ mi jiɛkɛ ni riɛm kɛnɛ lia̱a̱ thi̱n. Kumɛ Riek Macar ɛn kɛn i̱ dee guɔ̱ɔ̱r jiɛkɛ ni lia̱a̱ kɛnɛ riɛm ni ciaŋ. Ɛ mi dee wee ŋak i̱ ji̱n mi ci ciɛ lar i̱ ci Gat Macar bi guɔ̱ɔ̱r bia ram mi thil luɔt. Bia ram mi thil luɔt. Ga̱a̱c Bol ala ŋäc jɛ ŋän cɛ duɔ̱ɔ̱r ri̱t kä Maciow. Thok. Ala Nuɔ̱ɔ̱ri diaal cä duɔ̱ɔ̱r ri̱t kä ciökdä. Kɛn dholi dɔaktiri. Mi kɛn i̱ dhɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ca na damage, ca na näk Riek Machar. I̱ dɔ̱ŋ thilɛ gua̱a̱th ba jäk Riek Machar. This time Ga̱a̱c Bol mi carä kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ. Ko̱r Junub do̱ri jɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan dee päl den a wä rɛy duak. Den a wä rɛy duak. A ram ca randɛ näk ko̱r Junub mi tok gam Machar ɛ mi jɛn a ba latdɛ kɛn kä media na li̱w. Like this tëëkɛ tha̱a̱ŋ do̱ri ti ni kɛk cakɛ bi kɛk. Kän general duak diaal cakɛ tɔ̱w kä UNMISS jɛ Riek Machar. Thilɛ kasara mi ca jek a dɔk. Thilɛ kasara mi ca jek ko̱ri Riek Machar. Mi wä kɛn a latdɛ kui̱c kɛn a dhɔran kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ɛn do̱r mi bi rɔɔda cuŋ bɛ Nuɔ̱ɔ̱r näk bi do̱r Nuɔ̱ɔ̱ri diaal bikɛ mat ba thiec ɛn do̱r. Ɛ mi lɔcdä dee Riek Machar pal kä Jubɛ kɛnɛ Nyajany Kɛny kɔn dɔk tinɛ kɛn i̱ na kɛ puc. I̱ wanɛ ni kɔɔr ko̱ thilɛ ko̱ri ti ca bɛcdiɛn jek. Kasara ni jek kɛ do̱r kɔŋ cieŋ i̱. Okay, derɛ liɛp ɛn duŋ Riek Machar. Dee pal Salva Kiir. Dee na ram mi rɔ thiec jɛ rɛy dɔk. Kɛ ci kɔn ɛ kui̱c bɛ ni ɛ long time ago kɛ lan ɛn kɛ lan la luɔt ɛ rɔɔdɛ. Nɛmɛ ca dhual Ga̱a̱c Bol. Ca na bi näk tëëkɛ do̱ri ca puɔc yiër ɛn tämɛ thilɛ raan man thilɛ raan gua̱n. Ciɛ mi ba bi cuɔt kɛ ɣöö yɛn li̱ewä kɛ ɣɔaa. Mi kui̱c kɛn ɛn tämɛ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal dee rɔ riet kɛ kɛn dɔk. Ɛ dee ram ɛ raan ɛ wä cu rɛydiɛn. Kɛn do̱r Nuɔ̱ɔ̱ri da̱ŋ wä rɛw mi ca rɔ rol ɛn tämɛ ɣöö dɔk mi kɛn i̱ ca na näk ɛ riɛk i̱ bɛ ŋot i̱ ba na näk ɛ kɛn. Dee na mär wän do̱r wäl kɛl dee kɛ wä rɛy dɔk. Ɛ ni ɛn ko̱r ëë ca na näk kä Junub. Dee na mär wä diël dee ram raan ɛ mär wä col rɛy dɔk. Dee Nyajany mär pal kä Jubɛ. Mi kɛn i̱ thilɛ gua̱a̱th dee jek Riek Machar. Kɛ ɣöö kɛn ɛn tämɛ ci na lɛ ŋot jɔk kä ɣöö Riek Machar i̱ tëëkɛ mi la̱t kɛ kä jɛ a nyuur kä Jubɛ. Ciɛ mi bikɛ ben a wee mi ci raan a ri̱i̱t ŋäni cien bi wä kɔɔr kä thiecin kä Jubɛ. A liep a raar kua lɔ li̱w guɔ̱thä ni marɛ. Ciɛ mi dee cuɔt kɛ ɣöö i̱ ji̱n i̱ ci jiääk a ba ji̱ juɔ̱r naath kiɛ ba ji̱ kueth. Duŋ wa lɔcdan kɔn Nuɔ̱ri do̱r wäl kɛl ɛ ti dee dɔk thiec. Dee päl ɛn ko̱r Junub do̱r jɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan ɛ naŋ kɛ kɛ kumɛ ko̱ ca dhual Ga̱a̱c Bol. Tëëkɛ nɛy ti canɛ li̱w kɔɔr Riek Machar. Canɛ li̱w ɛ gɔaa ci duundan ɛ dɔ̱ɔ̱r cieŋ ëë ko̱ ni ɛn dɔk mi ŋa̱ckɛ jɛ nhɔk kɛnɛ Riek dee kɛnɛ gaŋ mɛ juɔc jɛ bul. Canɛ bä gaŋ ɛ gaŋ Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ dɔ̱ɔ̱r. Ca pan li̱w kɔn ciɛ jiök ca ŋäc li̱w ni yumɛnɛ. Mi kɛn dɔ̱ŋ Riek i̱ cɛ tekä heaven kä Jubɛ ɛ thilɛ gua̱a̱th mi kui̱c kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱ri da̱a̱ŋ wäl kɛl dee dɔk thiec. Kɛ lan to kɛ lan dee na wä dee kä wä thiec. Kɔ this time ɛn do̱r mi bi rɔɔdɛ jiɛc i̱ bi na näk i̱ bi Nuɔ̱ɔ̱ri näk ba jɛ dhil ɛ thiec kɛ do̱r diaal. Nɛmɛ mi ci kɛn ɛ bi päl. Ba tɛn kä ɣöö ni ɛn ko̱r Junub ba päl bi na rɔ thiec kɛ kɛn dɔk ɛ ti. Yeah, wow, yeah. Mary, thank you, thank you. Ci ti gɔw cikɛ mention a thuɔk a pic kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri mi ci kɔn riɛkdan ŋäc. And then ci kɔn ko̱r Salva Kiir dee luɔ̱ŋ. Ko Riek Machar kɛ nɛy ti ku support. Ku Riek support. Ku gaŋ kɛn Salva Kiir. Ɛn Salva Kiir ko ca bä joc. Ɛ Riek Machar. John Garang ko ca bä joc at the time ɛ Riek Machar. Ku cɛ go̱r i̱ ba Salva Kiir ba joc. Bɛ go̱r ni mal bɛ loc under jɛ. A ci mɛ loc jɔk ɛ. Kä thilɛ ŋuɔ̱t mi ca gɔ̱r. Ku wi̱c mɛ däk thilɛ ŋuɔ̱t. Ŋuɔ̱t jɛn kula government. To government mi thilɛ ŋuɔ̱t. Cɛ dee government. Ŋuɔ̱t jɛn ku government lo create. Jɛn the same bi cɛ loc thi̱n kiɛn cɛ cu lar wi̱c mal ben ku wi̱c cɛ kɔm lɛ jek. Kä nɛy diaal ca ku lɛ näk. Kä nɛy diaal cieŋ UNMISS tin ku lɛ guic tin ku lɛ ŋa̱c. Cikɛ wat thi̱n bä kä Juba, within Juba. Cikɛ bä raar. Tham ji̱ bä raar. Kä nɛy diaal tin ca ŋi̱eec kä cantonment. Alo Unified Force tha̱a̱ŋ yɛn cikɛ ka̱p kɛp kɛn kɛn ni kɛn kɛ ka̱p kɛ mɛc. Ɛ li̱p raan ɛmɔ kä yio̱w tin kuala kam kɛ raan köö mi ci government a government bi dhil ka̱p kɛ yio̱w. Tham ci ka̱p kɛ yio̱w ku pɛl. Kä guɔ̱r tëë cɛ bi ka̱m na kä buc mëëdan. Ɛ yɛn yɛ chairman of SPLM-IO. Nɛy dee mi nɛy dee jɛ duɔ̱kɛ jɛ kɛɛl. Guɔ̱r tëë ca bɛ jek raar ti jɛ riɛk a bɛ ka̱m kɛ. Cakɛ accept. Wa ji̱n mi ji̱n general mëëdan ji̱n captain kɛn guɔ̱r tëë kɔn ɛ ŋa̱c kɛ ji̱ cu nɛy diaal ya moc guɔ̱r tɔn ci nɛy kɛ ŋa̱c. Nɛy dee ca luɔc guɔ̱rkiɛn kɛ nɛy tëë ci kac kɛ buc mëëdan mëë tëë ci kɔn rikä tëë ŋa̱c kɛ ŋa̱k kɛ captain ŋa̱k kɛ general. Cu guɔ̱r diaal i̱ jɛ cuɔl na kä Pagak kiɛ somewhere gua̱th ilɛ ni kä Nathir mi lɛ SPLM-IO thi̱n kua yiath piny kä Nathir. Thil ram guɔ̱r diaal cak recognize, which means cikɛ ca yiath kä trash. Yet ŋot tha̱a̱ŋ Nuääri guɔ̱r kɛ area i̱ tëëkɛ mal mi jäl kɛ jɛ. Ram mi ci surrender la puɔ̱nydɛ ɛ jɛn kul ti diaal mi cikɛ tuɔɔk ɛ wec ɛ surrender kɛ cɛ wä kɛ mal mi jɛn mi wi̱i̱ kɛ mal. Yɛ ram mi cia nyieny guɔ̱r nɛɛni diaal ɛ tɔ̱ni. Tëë ci cɔl kä buc mëëdan ken luc kä Jubɛ. Cakɛ dee yak tuac. Di wun ɛ tɔ̱ni cikɛ cɔl guɔ̱r ɛn commander in chief kä SPLM-IO. So kä peace deal guɔ̱rkiɛn bikɛ te thi̱n. Mi raan captain ɛ captain. Mi general ɛ general. Ɛn ni ɛn ɛ raŋ mi ca käm raan thilɛ gua̱a̱k wi̱i̱ thi̱n. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋ kɛl. Yet ŋot tha̱a̱ŋ nath i̱ kɛn i̱ riɛk lɛ di thuɔ̱k. Ku raan ca bi support jath kɛ puɔ̱nydɛ. Cɛ lar mɛn daan raan kua support kä mɛ nhɔk yɛn ɛ kä cɛ guɔ̱ɔ̱r kä cɛ la lɛt kä cɛ ɛlɛ wä kɛnɛ kɛn rɔɔdɛ wuk mɛn ku yɛn la nhɔk. Correct. Leader ca guur ni puɔ̱nydɛ guɔ̱ɔ̱r jɛ kɛ mɛn ni na kä duɔ̱ɔ̱r kä nɛ diaal. Ci mëë ca juɔc raar. Ci ɛn ci kɔn dee nhɔk nak nɛ kɔn. Kä tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ɛ jɛn ɛ kualɛ kam kɛ ba kam leadership SPLM-IO. Ɛ ɣöö cɛ duɔ̱ɔ̱r tok ala jɛn a ko ɛ guut ko ɛn diɛw jɛ cɛ lɛn ko mɛn an ni ŋuan ci kɛn lar ɛ kɛn jɛ lɛn tam diɛw jɛ ɛn bɛ ko̱r ku tɛɛr. Ɛn ɛ itɛ ŋa̱c kɛ riɛk ɛn nop thil ko̱r bɛ tɛɛr gan kɛn but bɛ kɛn lɛn mɛn bɛ lɛn ri yɛ yɛn kɔn te 1 year kɛ jɛ. Kɛn bi defend ni naath. Ala ni nak ko̱r kɛn diaal cɛ kɛ bi juɔc raar cɛ kɛ dee bi juɔc raar kɛ taŋ giny. Gat diaal tëë go̱r ni ko̱r gɛr kuoth ni cɛ kɛ juɔc raar cɛ kɛ go̱r. Ku ni te bikɛ ko̱r tɛr. Kä cɛ go̱r ba ja̱ŋ näk la na thiecɛ rɛ bɛ na jiök na ca na bia näk bia cam. Kä ca na thuk in big number kä Juba kɛn Salva Kiir mi thiec kiɛ diɛŋ kɛ ni Nuɛr mi ciak thuk kɛ näk bia ciak wul cam. Cɛ dee mi lar. Ala wu policy de. An nak ni nɛ kɔ ci nɛ kɔ ci kɛ na bɛ näk. A jɛn policy de. But am mi guic ci mi guic kɔn ɛ ci kɔn ben yɛ piny riɛk. Bɛnyɛ ni kɔn piny ku mi cuŋ Nuɛri thi̱n ɛ jɛn ci duɔth kɔn ni lo̱k wä Jubɛ. Ku duɔ̱ɔ̱r mi ci wä ben mi ca wä ben a yiëth ki ca wä bi go̱r kɛ mal. Mal bi yɛn accept. Ku nhɔk yɛn ɛ duŋdun demandun ca accept. But mɛn ku yɛn demandun mi ci kan accept nɛn thilɛ mal. Kɔn kɛ kɔn gaat Nuɛr ti gɔw ci kɛ lak. Kɛn gaat Nuɛr ti nak from 1991. Ɛmɛ kua kɛpɛ thiak kɛ mɛ kac raar kä John Garang ɛ ben ni walɛ. Ci kɔn kɛ good commander ti ci li̱w under leadership dɛ ti ca näk ɛ leadership dɛ ti buɔ̱m buɔ̱m di ca näk general kɔn. Yet Riek Machar kɛn nɛ min wee ci rɔɔdɛ jiɛɛk cieŋ mi a Nuɛr thukɛ da̱a̱ndɛ. Thilɛ cieŋ mi jɛ min wiee ɛ bɛ mer bɛ kɛ gi̱th ku ci Nuɛr thukɛ ni̱mdä. Wut bä mi ci duɔth thɔl kä kɛɛl kiɛ kä rɛw. La ja la ri nɛ nɛ ɛn cɛ däk banɛ ŋak la la thin kiɛ rat diɛn banɛ ca nɛ mɛ cɛn bi luɔ̱ŋ. Kä community däk piny kɔɔrɛ mi kun yɛn däk piny kɔɔrɛ, which mean mi la rɛ cir mi ciɛn nhɔk ɛn banɛ rat diɛn banɛ gɔr. And then banɛ ko̱r banɛ tɛr ba tɛr kä system mɔ jɛ kɛ mɛn gui yɛn ni gɔakɛ. Tɔ tɔk in diɛl kɛ ram mi ŋäc ŋu la naath a jiök ɛn mɛ ba lɛl nɛnɛ kiɛ ɛn cɛn bi luɔ̱ŋ. So thil Riek Machar mi ci rɔɔd min ɣer ku ni mɛ cɛ thɔl ni mɛ yieth kɛn John Garang a ben kɛ Salva Kiir. Ɛn walɛ kɛ topic mɛ kuc ti gɔw ci kɛ lat. Ɛn dholi dɔk ŋäc kɛn mɛ lɛ Riek Machar but ran dhɔr yɛn ci kɛn dee lat nɛnɛ no dɔk kɛn a ak. Ko sometime ba dɔk community kɛ very innocent community ko Riek Machar ci dɔk. Ɛ bɛ ka ak dɔk cakɛ Riek Machar kɛ yar. Lo nim dɔk. Alo kä Riek Machar bɛ ka ak. Alo ciɛ dɔk. Alo mëëdan bä ɣän dɔk tekɛ ɛn ak tekɛ under dɔk control, but tamɛ cikɛ cuɔ̱ŋ la group section kä Nuɛr ku jɛn ku Nuɛr la wɛrɛ wä. Mi tekɛ kɛɛl ti kɔn wäl kɛɛl. So ku ci kɛn cuɔ̱ŋ la section kä Nuɛr. We mean kɛ kɔn Nuɛr kä wɛrɛ wä. So jɛn ɛ jɛn ci mi ti gɔw cikɛ lat. Kɛ nɛy tin ni. I think diɛw jɛ ŋäc riwdiɛn ku ŋäc kɔrɛ kä social media ku guabɛ. Let me do something here. Cɛ kɛ nyuɔth ma dan ŋäc ji̱ David Garkek ku anything mi la dik against Riek Machar bɛ jɛ attack. Kuan Malual, anything mi la dik Riek Machar bɛ jɛ attack. A ben ni kɛ raan lel. kä Australia. Ɛ ben ɛ Cuɔl Macar Ga̱a̱c Dɛŋ kä Omaha, Nebraska. Kɛ nɛy di ŋuan kɛ mɛn ŋäc ji̱ kä social media. Kɛ nɛy tini ci mi ci lat kɛ nhiam kua pul naath ci kɛn support nɛy dee ku ci ji̱ kɛny den ku cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl. Kua riɛk support amɛnɛ lo̱w tin ku cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kua riɛk support kiɛ thuk duël kɔ̱kiɛn diaal. Ci kɛn nhɔŋ ni kɛ kuun nɛ lät kɛn mi gɔaa kua ku kɛn pul naath. Ku ŋäc kɛn mi lɛ rɔɔdɛ, mi lɛ rɔɔdɛ ci rutdiɛn ɛ ŋäc kɛn ɛ kɔn, but ŋäc tha̱a̱ŋ naath ɛ. Ku wun ɛnɛ mi lɛ rɔɔdɛ ca dee bɛ la naath ku mi tëëk mi jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Ca dee bɛ la naath ku dee na support dee kɛ jiɛɛn. Ba na lat mi fake mi ci thok. Ba na kulɛ keep hope ku something is working inside. So kua pul naath kɛn. Kä dɔ̱diɛn nɛ ɛn wun ɛnɛ kua problem ni create within ji̱ kɛny ki within low ku bi na te conflict ni kɛ nɛy den luk ɛ riɛk. Nɛy den luk ɛ riɛk ci kɛ kɔn ba raan go̱o̱r thok duëlun bi attack ban kulɛ fight kɛ ro̱o̱dan. Ɛ jɛn policy, ɛ jɛn politic lät kɛnɛ. Ku lät kɛnɛ political. That's the point. Kä mi ŋäc kɔn a guic naath ku mi ce̱tkɛ nɔ ca dee lat. And then bi na bi den riet nɛy tɔni ku nɛy tini kɛ danger. Ku ni ciaŋ raan thok duëlun gatdun mi lätdɛ mi jiɛ kä yɛn ɛ di ŋäc wun nɛ piɔw ciɛ din jɛn ci din today ci ɛn the good wec muɔ̱ɔ̱n ruun bi rat din bi la ben kä dɔk kiɛ kä ɣaak kiɛ ɛn thok duël. La yɛn gatdun ni jiök ni kä public kä Nuer meeting kiɛ kä Nuer event ɛn mi latkɛ. Nɛ mɛ rɔɔ kä gatda nɛ mɛ rɔɔ kä ba lar jɛ ji̱n nɛ rɔɔ. Ci na dɛk piny koor kuädi päl ku ci na thɔl ku bi na unite. Mi jiɛn na piny mi dɛk na piny koor wu puc leadership mi ci jiɛn bi Nuɛri bi kɛ te conflict. Gɔaa ni wä dhin bi dhil jiɛn kuäärä ku general kɛnɛ politician mi jiɛn koor ca yi nhɔk. You have to resign. Ba rat diɛn ba lath rɛc ku go̱o̱r ku Nuɛri go̱o̱r kɛn koor kä ji̱n ci koor go̱o̱r. Nɛ mɔ mi lat kɛ ji̱ dhɔaarun tin bi thi̱n. Ɛŋu tuɔɔk la ti kɛ ciɛny ba ti kɛn a lɛt. Kua la tɛk ni ram mi ci duɔ̱ɔ̱k guic. Mi ciɛ guic ram mi ciɛ guic koc rɛm kɛ cɛ na ba̱ny piny rɛk kɛ loc kä Jubɛ. Bɛ rɛk ku la lat tini ni mɛ wut mɛ jɛ na fail. Bik cu ben mɛkɛ ni cu kua kuth ni ji̱ kɛn wä ba ran go̱o̱r ba mi nyɛ lɔɔkä ci kɛ ji̱n dee ji̱ dee wut lɔɔkä go̱o̱r kɛ nyɛ lɔɔkä bi ji̱ attack. Ɛn ji̱ ka̱ny yɔ mi cɛ rɛk attack ba ji̱ kɛny ba kɛ bi kɛn kɛ jiök ni ŋak gɛn ɔ. Ti a gɛn rɛk mɔ ca ba ji̱ ka̱ny ba jiök lɛlɛ bɛ wi̱t luɔcä ku nɛ bɛ nɛ kul rɔm. A jɛn lät kɛnɛ kä social media. So gɔaa ni nɛ bi kɔn la naath ji̱n la ruac ni ciaŋ all the time kä lat ni mɛ lat di kɛɛliw mi ram ci liŋ. Dee ra wun nɛ ci liŋ na cɛ fɛr kɛ tin ci an guic kɛ guic cɛ far. Ti ram duɔ guic before kɛn nɛ too late. Alo ti kɛ understanding kɛ mɛ la raan ki the move ɛ lat kɛ ram mɛ la ya ŋäc ji̱ wun mɛ bɛ na naŋ kɛ negative. So bi cu react before kɛn nɛ too late. Ci ŋi̱th na cikɛ fɛr cɛ na cak go̱o̱li jɛn wun ram mi guic kɛn la duɔr predict kɛn na pɛn kɛ bɛ wä tuɔk run kɛ wec cɛ predict jɛ. So ni continue mi ti kɛ time mi di add and then go̱o̱r kɔn wun banɛ la dɔŋ ni tin tekɛ social media ti la ruac ni ciaŋ ci gat jɛ thuri kɛn cɛ kɛ nyuɔr ŋic kɔn wun nɛ cua na pul. Cua lɔw rin te kɛɛl cua kɛ pul cua ji̱ kɛn ti yɛn kɛɛl cua kɛ pul ku kui̱n pul na. Mi lɛ diɛn thuɔk ku ne Riɛk Macar i̱ ram mi di support la ba duer la ja nyuɔth. Bia cu lɛl ku riɛk kɛ duer nɛnɛ, but they will never do that. How did not succeed? Ɛn wee diaal ci mi ŋäc kɛn ci lat mi dan wur ne mi ku jɛ rɔl la jiɛn kɔɔru kɛnɛ politician ni. Ci duer kä nɛy rin jiɛn ci kɛn tekɛ riɛk tɔn. Ɛ riɛk kä ji̱ nɛy ji̱ ram mi dɔ̱ŋ ci na jiɛn kɔɔru. Ku ŋi̱i̱c jɛ mi ji̱n kuäär kä naath. Min jiɛn kä naath wu min lätdi ɛ zero. Ci na luɔ̱ŋ control, there is no system, thil objective. Duŋ bi tuɔɔkɔ bi na jiɛn. Kun kɛn nɛy kula general kiɛ politician ca guɔr ni kuäär just kun nɛy tëëkɛ riɛt mi gɔaa. Guɔr kɛ kuäär ku objective. Min cuŋ na thi̱n ala wu nhɔk ki jɛ ci nhɔk ni kuäär. Kä ram kula kuäärɛ lätdɛ kun nɛ objective mi ba dhil pursue until the last day. A jɛn kun na la ti kɔɔru ki jɛ mɔ. Okay? So kɔn ban bi kɔn na educate. Kɔn i̱ diaal ci ni nɛn ci kɔn bi ŋɔa. We have to talk. Ku ba nɛ i̱ diaal ti nin ba kä jiök ni mɛ ɛ rɔ. Ku the point jɛ nɛ riɛk ca lo̱k ni jɛ lo̱k ni na lo̱k ni Nuer community. Ca lat mɛn daan. Ji̱n mi ji̱ likɛ Nuɛri. Mi dap ji̱ kä Nuɛri. Kua i̱ support Nuɛr. kɛ ko̱r, kɛ ruac, kɛ ciaŋ, kɛ anything. Ɛ bleeding. Tëëkɛ thuk duëli politician ti go̱o̱r ca ran cakɛ la Nuäär derɛ kuäär South Sudan derɛ nam. But ko kä ran cakɛ la Nuäär ɛ impossible ko da happen. So ɛn ɣöö ci Riek Machar cɛ kɔn youth cɛ Nuäär janɛ yɛ thɔ luɔt. Ca ŋa̱c jɛ nɛy diaal ko liŋni kɛ tëë te kɛɛl jɛ kɛ buc mëëdan. That's why ci nɛy ni ŋuan cikɛ jiɛɛn kɔɔrɛ. Kuudi kumɛ lätdɛ cɛ ŋäc. Jɛn min lo̱kɛ ni jɛ min jiäk ni jɛn ci cɛŋ jiäk kɛ jɛn la go̱o̱n wä bi loc thi̱n. Bi mɛn nhɔkɛ nɛy diaal ji̱ kua̱rɛ. Ɛn dee na win kɛ jɛ ku ba gua̱n tɛɛr ba joc ba ko̱r tɛɛr. Bɛ kulɛ destroy ni jɛ ciɛ go̱r. Ci mɛ ti kɔn kɛ problem kä IO cɛ ba̱ny piny cɛ ba̱ny kɛ ruic duel. Ci kui̱ köör nɛ ca ci nɛ lo̱ŋ ni kuääru, but ca kɔn joc kɛ rɛy ku Jubɛ. Ca dee kɔn joc kɛ diɔ̱ɔ̱k diɔ̱ɔ̱k dee ba kɔn näk. Wanɛ kä Jubɛ kɛ mɛc kɔn ala ɣöö kɛ piny thram naŋ kɛ rɛy nhial. Mi lo̱k Salva Kiir ɛ wi̱c miɛn cɛ peace cɛ go̱r. Ku wecdan ci kɔn ni kä Jubɛ ku thil ŋuɔ̱t mi ca gɔ̱r mi niw. A ji̱n the same ŋuɔ̱t dee joc kɔn raar kä rɛɛw. And then ɛŋu la guarantee mi dee Salva Kiir dee believe kɛ jɛ? Kä the root cause of the conflict kanɛ lat. Ca nɛ kɔn ca kɛ näk ci na ruac kɛ kui̱diɛn lat kɛ ni position ni ku ŋak bɛ tekɛ, bia tekɛ lat dee bia tekɛ nɛy tini bia tekɛ position jop dhiec kiɛ ŋuan kiɛ jɛ naro. Kä ci jɛn ɛ yieth kɛ naath ci na yieth kui̱ position. Yieth naath ku Salva Kiir jɛn ci Riek Machar cɛ ku cɛ lat ram jɛn ca cɛ kä cɛ ku lat kɛn la ni puɔ̱ny the issue ku ca ku. Ɛ wa cɛ ku lat ɛ wɛɛt the evidence kɛn ɛ lat. Cu bo̱th ni IGAD lat ɛ peace. Kiɛ peace ca lat ɛ IGAD jɛn the only way. Kan luɔ̱ny ɛ rɛc ku bɛ lo̱c kä vice president mi tëë thi̱n run ba dak kum ku lo̱c lat thi̱n right now. Mi tëë kä Jubɛ cɛ jäl. Thil gua̱a̱th within ka Upper Nile. Within Jubɛ cɛ jäl. All the region cɛ wä thi̱n. Nɛ kɔn ka kä UNMISS. Dee ni kɔn tëë ti kɔɔr tëë jɛ full ka ni gua̱a̱ ŋi̱i̱c kɛ jäl kɛn kɛ kɛn ni. Tham kɛp kɛ yio̱w lip ra wa̱a̱r bum ni kɛn kuɛn ni cam raan ɛ la lim ni raan. Ɛ jɛn mal ɛ thok ga Nuɛri di na end up like that. Just ko ci Riek Machar kɛnɛ ji̱ kɔrɛ tin bä kä dɔk kɛnɛ ɣaak cikɛ lät kiɛn gɔw kɛn kɛ jek. They are making a lot of money. Kɛ bɛ lɛ Nuɛri. Ɛ jɛn ba na kuth kä social media luk ni ci Riek Machar ci disagree kɛ Riek Machar. Ba jɛ luny ji̱ ran dhɔrun bɛ ji̱ kuth. Kuanɛ kɔn kuakɛ lɛ blind fool, kuakɛ lɛ fool. So within Nuer community, banɛ riɛk dan bi kɔn identify whether kɛ ji̱ keny lät mi jiɛk ɔ, whether kɛ document ci kɔn cɛ cow cɛ lɛl kɛ kui̱diɛn kɛn thaar dɔk ci dɔk diaal kä ci ɣaak diaal kɛ group of people ti kä ɣaak kɛnɛ dɔk ku kuanɛ lɛ fool kä social media. Bakɛ expose kä banɛ la the real issue why Nuɛri tekɛ la tekɛ political issue. Political issue mɛn däk Nuɛri, mɛn däk Nuɛri ɛ Riek Machar. Ku kɛ nɛy ni ku Riek Machar ben dhɔriɛn cikɛ Riek Machar tikɛ ni gak ku kɛn lɛ act like something cikɛ thil mi happen. That's why ri kɔn cikɛ bi thuɔk. So ci lɔcdä tɛth ku ci ben ɛn bi moc kɛ final riet mi di ɛt ji̱ mandan. Yes. Ruac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Puc cɛn kɛ mɛn lat di. Kɔn mi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ lat ruac mi di̱i̱t cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɔn this time kɔn Nuɛri ci kɔn rɔ bi blind fool. Ala mɛn ci tuɔɔk kä Junub duŋ kɔ kɔn i̱ ti jäl kɛɛl. A den a ŋa̱cni jɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi cɛ tuɔɔk lɛ cieŋ ciek la jäl kɛ kɛɛl. Riek Machar ni mëë cɛ lɛn kä Junub. Kuäär mi ji̱n kuäär ca ji̱ wa lo̱k kɛ personal i̱ puɔ̱nydu guɔ̱pdu ciɛ muɔɔr i̱ guur muɔɔr. Kuäär mi ca ji̱ jiök ana tɛn nhiamda power wing kɛ nɛɛku. Mɛn wi̱i̱ lät kä nɛɛku. Kɛ nɛɛku mi kukɛ value kä kukɛ respect kä kukɛ protect. Ciɛ mɛn guic kɔn kuäär Ukraine jakä front line kɛ nɛɛkɛ cäŋ li̱w ɛn walɛ derɛ li̱w kɛɛl kɛ nɛɛkɛ. So Gat Machar mi ci wä dil yɛ guic ɛn ben ɛ kä North America thilɛ mi cɛ bä länä mi leadership. Ɛn ta̱a̱ ni kä Africa kɔn leader dap ji̱ kɛ jɛ ɛ wä bi nɛɛku bikɛ value kä bikɛ protect kä bikɛ nhɔk la dap ji̱ kɛ jɛ. Thilɛ kuäär mi la wi̱i̱ a jiäk kä school, thilɛ kuäär mi wi̱i̱ jiäk kä road. Tha̱a̱ŋ gua̱nh dap ji̱ kɛ jɛ ba ji̱ ŋi̱eec ɛ guur ɣän muɔɔr kɛ ɣöö ta̱a̱n ca dap ji̱. Leader wa jiäc kɛ mi lätdɛ wi̱i̱ kɔn. Gat Machar mi ni guuri kɔn gaat Nuäri canɛ ruec ni kä Jalap kä mäni British. Canɛ nyieny kɛ jɛ kä canɛ nyieny kɛ Jalap. Thilɛ buar canɛ kɔn mi lat kɛ kɔn nɛy ti pɛl i̱ wal ti luɔ̱thkɛ ti tekɛ culture mi rich mi kua kɔn value do̱r i̱ ŋuan. Ca ben guɔ̱ɔ̱r riɛk mɛ lɛnɛ kä Junub kɛ jɛ 1987 thil ram ciɛ wä kuany kɛ kɔn kuany ɛ Gäräŋ. Mëë cɛ cop cɛ wä kä Jalap go̱o̱rɛ nä Gäräŋ mëë cɛ thil wei cɛ rɛ surrender kä Gäräŋ. Mëë yɛ kup ɛ latdɔ kɛ kam Nuäri ti general ti la kam kɛ kɛ raar 2020 gɛ lual ba kɛ näk. Gat Nuäri ti buɔ̱m buɔ̱m ti scientist ni ti buɔ̱m buɔ̱m ti ca ran dap ala ram mi pɛl. Ci gat Nuäri cikɛ thuk. Riek mi ca ben correct ca jiök ɛ Nuäri. Nɛ mɛ thilɛ mɛ ba jek thi̱n li̱w ni kɔn. Ciɛ mi dee kueth nööŋ rɛy Nuäri in walɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä document ni ca kɛ kuɛn kɛ duŋ kuɛn kɛ kɛ ko̱o̱rä wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ci rɔɔdu surrender. Surrender mɛ dan ni mɛ dan dee kä front line mi ci mac lath piny ci tet ku kueŋ ni ala ti power. Example, for example, kɛ tha̱a̱ŋ nath la̱t kɛ kä ŋuak cikɛ liŋ. Raan mi ci tetdu cuɔ̱ŋ nhial ɛ ca ji̱ käp. La ti kɛ power. Gat Macar mëë cɛ guic. Nuɔ̱ɔ̱ri li̱w kɛ kɔɔrɛ cɛ rɛ mi cikɛ na. General ti buɔ̱m buɔ̱m. Ɛn raan dee raan leader kä Junub but mëë ca bä la nhiam nath kɛ jɛ la wan kɛ na ci duun nath a dɔɔr a wäni. Gatdun bä dee yɛn a ni jiök bä kɛ ɣɔn ɛmɛ. Mëë cɛ ben kɛ jɛ 1987 kiɛ 1980 whatever. Ɛn bi jɛn ga̱a̱c tuut ɛ guicɛ kä ɣöö SPLA tëëkɛ humiliation mi lat kɛ rɛydɛ. Ɛn kumɛ mëë cɔal ɛ SPLA ɛ ci ga̱a̱c tuut ɛ guic. Mëë ca ben guic ɛ la derɛ bi jɛn ga̱a̱c derɛ ben guic kä ɣöö ɛn kumɛ SPLA dee naar cieŋ ɛ gɔaa ci naar dee cieŋ ɛ jiäk rɛydɛ. Jɛn ɛ ci Nuɔ̱ɔ̱ri ben wä okay kɔn go̱r wä banɛ rɔ respect. Rɛy kumɛ kä SPLA tëëkɛ humiliation mi ca lat. Ciɛ ka̱n ɛ lat. Nɛmɛ jɛn ɛ bä Nuɔ̱ɔ̱ri ben mislead kä okay mi go̱o̱r kɔn wä banɛ rɔ respect kä Junub. Kä Riɛk cɛ bi jiɛn ga̱a̱c tul ɛ ben pick up ɛ okay na cuŋ ba lat bi naar rɔ luɔth kä Junub. Ca Riɛk bä guɔ̱ɔ̱r kɛ run ti 30, run ti 30. Leadership Gat Macar, Gat Macar kucɛ leadership. Whether yɛ ben kä North America thilɛ ɣöö bɛ kɔpä ɛn wɛy ɛn ruec kɛ na kä North America. Kuäär mi ji̱n kuäär mi gɔaa. Raan mi nhɔk nɛɛku. Cia ti kamnikiɛn kɛ guɛɛr kä ɣöö ba rɔ näk. For example, cieŋ ɛ Trump mëë cɛ ben wi̱c mëë cɛ lat kɛ Gabelɛ. Ɛn ci na li̱w barkɛ nɛy ti car wi̱c car. Mëë ci Joe Biden bɛ ben. Cɛ ben tekɛ lɔw ti gɔw ti cɛ yuɔr piny. Now ci lia̱a̱ mɛ barkɛ na wi̱c carɛ. Cɛ rɔɔdɛ ka̱a̱p cuɔ̱ŋ. Ɛŋu ɛ ɣöö ji̱n mi ji̱n kuäär cia wi̱i̱ nhiam nath kɛ ɣöö bi näk ni kɛ. Cia wi̱i̱ nhiam nath kɛ ɣöö wi̱i̱ kɛ cam ɛn kuak wec kärɔa. Kiɛ bi wi̱cdu luɔ̱c na kiɛ bi wec da̱a̱k kɛ gɛŋ ti bi pey kä kɔn ɛ kɔn nɔr kɛ ɣöö bi wec te cuŋä. Kɛ ba na na̱a̱k. Gat Macar leadership dɛ ni mɛ tuuk ɛ lɛn kä Junub. Cɛ tuuk ɛ blood. Cien ŋäc ɣöö ɛn wɛy ɛ ca rueth kɛ jɛ parɛ ni kɛ. Kiɛ ɣöö cɛ ku pi̱i̱th thilɛ parɛ ni. Kiɛ ɛn wɛy ɛ ca da̱a̱ bɛ la ɣöö ŋäcɛ mi jiäk kɛn mi gɔaa. Mi ci wä guic yɛ ɛ long story nɔmɔ. Canɛ bä te kɔɔrɛ kɛ run 32. Thilɛ mi canɛ jɛk jɛ kɔn lia̱a̱. Ji̱n mi ci wä lät i̱ duɔ̱ɔ̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n luɔth kɛ ji̱ kɛ mi latdi. Kuoth cɛ kɔn cak wi̱c muɔ̱ɔ̱n ruac kɛ jɛ kɛ ko̱r kɛn ruac. Do̱r America ni diaal a ti kiɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛy ti mbo̱o̱r. Thil ram la jiök kɛ ji̱n weri bi rɔ surrender rɛy lieth. Kanɛ ma lat ni ɛn pi̱n ni tëë lat kɛ. Kän ka wa̱i̱ ni mär wee Riek Macar weri bi rɔɔdu surrender. Kanɛ lat ɛ kɛn. But activity ni ti lät Gat Macar kɛ kä Junub. Ri̱wdiɛn diaal damage wëë kä Nuɔ̱ɔ̱r. Lätdɛ cärɛ kɛ deal mi cɛ set kɛn Gäräŋ kä cärɛ kɛ deal mi cɛ set kɛn ɛ Salva Kiir. Ɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri bä tetkiɛn ɛ yian ɛ bikɛ ben ɛ näk i̱. But palä yɔ. Canɛ bä jäŋni lia̱a̱. Generation to generation rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ thuɔ̱k kɛ lia̱a̱. Kɛn dholi dɔakä ti̱i̱. Thilɛ kathara ni Riek Macar ko̱ri kɛ ti ca jäk ɛ kɛn. Kɛ ɣöö Gat Macar la tɔ̱w kɛ. Kɛn general dɔak bɛ kɛ tɔ̱w kä UNMISS. Nɛy tëë la li̱w. Min kualɛ cɔl. Ɛ cɔl kɛn ɛ i̱ ɛ dɔ̱r kä kɔn. Yes, ca kɔn kuɛth ruɔ̱n ɛ ci wä. Cia dɔ̱r ɛŋu te yɛn kɔn Riek Macar ci nɛy yɛ näk kä kän yɛn ɛ nɛn. Ko̱ri Gat Macar kathara ni kɛ diaal kɛ do̱r in kɔŋ. Amäni tha̱a̱ŋ bän tiɛw. Ɛ mi bäkɛ bä ruac ɛn walɛ i̱ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri li̱w ɛ ci jiök ci kɛn ɛ car ɛn lia̱a̱ ɛ ci li̱w kɛ kɔn kɔr Gat Macar. Ca pa̱r wec li̱w kɔn ciɛ nɛy ti thil luɔt. Gat Macar mi cɛ rɔ surrender. Kä car kɔn ɛ dhɔran kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri dee kɔn value. Ga̱a̱c Bol mi cɛ wä ba̱c ɛ ben jäcä. Ala ciaŋ ca daap kɔn kä tekɛ kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. I think jɛn bi tekɛ tha̱a̱ behavior in ɛmɛ ko ta̱a̱ dan kä Upper Nile kui̱dan te kɔn thi̱n ŋäc kɔn buar, right? Kä mäni ɛn Bentiu thɔŋ mi tekɛ tha̱a̱ŋdiɛn ŋäc kɛ buar. So mi cɛ wee ja̱cä jɛ kä ɣöö mi guɛc kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn cie nyan Nuɛrɛ riɛk mëëdan mëë wee rɛc mëë cɛ rɔ ku surrender. Kan Macar cɛ ruac kɛ na bä tu ko na cɛ kɛ dhɔt mi kuäk la dhɔt ko gaŋ kɛ tëkdɛ. Kɛnɛ mi ca nyɛ ni kɛ baaŋ ko raan bä mi ci duɔ̱ɔ̱r fail la jiök na nɛmɛ ciën ɔ ca bi luäŋ. Bi te duɔl kɛ na. Ɣän mi cä wä diɛl jɛ guec ko cieŋ buari raan mi ci wä lät duɔ̱ɔ̱r ni ɛ wä ba kuɛth irun. Ma jiäkä ko̱r ɛ puc mi cɛ tuɔɔk ciɛ wä ca na defeat ba den ruac. Ɛn gat Macar cieŋ ëë cɛ ben wee wee rɛc. Then wee bɛ duɔl kɛ general kɛ cɛ kɛ bɛ juɔc raar. Nyɛ ja̱ny jɛn ɛ la busy go̱o̱r ɛ näk diɛn kɛn diaal ɛn gat wec duel li kuaŋ cuɔr alɛ ɛn ŋa̱a̱ni ɛn general. Ci kumɛ cɛ däk piny kumɛ mi ci thil politician kä ci thil general. Ci ŋut ala kuäär ci thil power. Gat Macar thilɛ mi ci duɔth kä jɛ. Cäŋ ni mɛ tëëkɛ nɛy ti ŋot kɔɔr kä ɣöö ba na kuthɛ. Thilɛ mi ci duɔth. Ta̱a̱ mɛ tɔɔt ɛ te jɛ kä Jubɛ mɛ kɛn nyɛ ja̱ny ɛ ɣöö näk kɛn Nuɔri. Ci ɣöö nhɔakä kɛ Kiir. Kiir ɛn daan ŋäcɛ tɛr. Cɛ tɛr kui̱c. Ba riɛk cɛ ŋa̱c kä ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ fail ɛ bɛ thiäŋ amäni tëkdɛ kä Jubɛ gaŋ ama thia̱ŋ a nyuur cɛ ku ŋa̱c ni jɛ ɣöö ɣän mi cɛ ku fail ɛ ɣɔw ɣän thiec rɔ. Ɛ kä kuanäk. A lɔŋ bɛ wä mi gɔ̱a̱r kɛ ɣä yio̱w. Kɔn mi lɛ kɔn a guuri nyin wec muɔ̱ɔ̱n te peace ni ɛn power sharing lɛ kɛn a mention kɛn tha̱a̱ŋ nath. Power sharing ga̱a̱c bol la ba wä ko̱r mi bumɛ kui̱ni diaal. Ba ŋa̱c a government kiɛ kui̱c ɛmɛ a wä kɔn bi nɛy li̱w mi wä nɛy ko̱r wä continue. Bɛ kulɛ tekɛ power sharing. Thilɛ power sharing mi deri lat ci rɔ surrender ni ɛn Gäräŋ a nɛy mi cɛ wä kä wumɛr. Thilɛ bɛɛr mi dee lat ɛn walɛ. A ba wä bi Junub bi tekɛ bɛɛr. Thilɛ peace mi la wal lat di ci rɔ surrender ciök ni nath. Ni ɛn Ukraine mëë la jiök jɛ wer kä peace talk ɛn kuäär Ukraine la wee no. Russia mi ŋot ɛ näk nɛɛni kɔ cien wee kä peace talk. Ɛŋäni di nɛy ti rii cikɛ kɛɛr kɛ tëk Nuɔri. Kä thilɛ value mi car kɛnɛ. Lia̱a̱ ci li̱w kɛ na kɔr gatdä Macar tëëkɛ do̱r ca puɔ yiër thuk duëlikiɛn diaal ci na li̱w. Peace ɛ lat kɛnɛ mɔ thilɛ peace mi dee lat kɛ run ti wä kä dhieec. Ciök ni raam mi rɔ mac wi̱i̱du. Nyɛ ja̱cni mëë cɛ wä rɛc kɛn gat Macar ca rɔ surrender. Ka̱pkɛ 3 million. 3 million ga̱a̱c bol ɛŋu mi canɛ jek thi̱n. Kɔn Nuɔrä diaal amäni ɛn dɔk ti ruac. Kanɛ ŋa̱c i̱ tëë mi ca jek cieŋ ɛ wa kua̱r ɛn a yiëli rɛy thɔɔli. Peace ɛ dee wä latdɔ puɔ̱ny rikä cɛ peace ɛ thany kɛ jiök ɛ ni Salva Kiir i̱ cuɛ näk. Päl liɛkä. Nuɔ̱ɔ̱ri te go̱o̱ri bäkɛ na̱k ji̱ ba bä latdɛ jɔk. Cɛ deal ɛmɔ cɛ thany. Okay, mi wëë bä rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn thil ram mi dee jɛ lar ɛ ɣöö mi ci wee ŋäni bä riɛk support. I̱ bi na gaak kä ji̱ ɛni mi ci macdu kuany ci na näk. Diri wä mäth. Diri wä kɔɔr. But cu wä kɔn i̱ bɛ tekɛ nɛy ti bi ŋot i̱ banɛ rɔ ben fuul. Kɛ ji̱n mi ci wä dil yɛ guec kɛn group ten kua Gat Macar support ben ni kɛn gaat duak ti. Future ɛn car kɛn kɛ kui̱ Nuɔ̱ɔ̱ri jani kɔn peace a ruc a ka̱n a jiök i̱ thany a rɔ li̱thni. Kiɛ thany a rɔ ciökni Salva Kiir. Min future ɛn ku kɛn a lat kɔɔr Gat Macar ɛ future ɛn diɛn ɛ future kä ɣöö bi Kiir kɛ moc kɛ kɔm kiɛ future kä ɣöö tëëkɛ wi̱i̱ ti ba develop kiɛ ɛ future kä ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ freedom kɛn protection. So mi ci wä dil ji̱ dee guec ɛ pɛli. Kɛ kɛn nɛy ti la cɔal i̱ cam jiɛc tin cia kɛɛr kɛ buar ti la cam kɛ ni ŋɔak li̱th ɛ kɛn kä bikɛ a business kɛ na. Kɛn mi ca ro̱diɛn jek i̱ ba na ben dictate rɛy media nɛmɛ jɛn la wa kuɛth Nuɔ̱ɔ̱ri run kɛ na duaar. Thilɛ nɛy ti li̱w ti cuɔt kɛ ni mac ɛ bikɛ a jiök kä bikɛ a kadamni ti dee wä mi kua ro̱diɛn fuul ala guic ram mi dɔ̱ŋ ca moc kɛ yio̱w kiɛ ka̱n moc yio̱w ɛ Gat Macar bɛ bä nyuur kä media kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋuɔ̱tnɛ lanɛ jɛ wanɛ ni kɔr Gat Macar canɛ rɔ surrender kɛ surrender 91 ɛ ca dec ba̱ny kap ni go̱o̱li. Ca ti̱ri ŋuɔ̱t kap ni go̱o̱li. Ci dec cɛ riap inɔ. Cu na bɛ loc kɔr kɛ wa. Na wä wa canɛ loc kɔr gaatkiɛn kä UNMISS cam kɛ ni kɔm. Ni nyɛ ja̱ny la jälɛ kɛ kaar ni wä bɛ kɛ lar malɛ ni 1 million mi derɛ wä däkä kɛ kä UNMISS. A kua̱ päl dec dɛ mɛ gaŋ jɛ. Bun ni jɛn ɛ busy go̱rä ni kɛ gat wec duäli go̱rä näkdiɛn. Kɛ bɛ jɔɔp Salva Kiir bɛ lat. Mi kui̱cɛ jɛ ɣöö mi wëë kɛ thuk kɛ näk bä kɛnɛ kɛ target ɛ jɛn ko̱ri Salva Kiir ɛnan pɛlɛ. Ŋäcɛ ram ɛ enemy dɛ. But wee in ci Kiir ɛ describe ni Nyajany kɛnɛ Riɛk ɛ. Kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ cɛ kɛ guic kä ɣöö nɛy ti ri̱i̱ cikɛ thil power. Kä wut mi ca i̱ cany ɛ wut mi dɔ̱ŋ kɛ ɣöö lätdi ŋɔak ciee ci yɔ̱ŋ kiɛ ci confuse la dhuat kɛ ji̱ mäni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ Kuoth ɛmäni nɛy ti ŋuan. Ɛŋäni di kɛn gaat ti ri̱i̱ go̱o̱rɛ ɣöö ba kä ba alert agɔaa. Kɛn mi kɛn ba Gat Macar support ɛ kɛn ci läni ɣöö mi tëëk ram mi ci Riɛk criticize kiɛ ci Riɛk la duɔ̱ɔ̱r i̱ ba attack ɛ kɛn. Ci kɛn a lat bä already. Ci kɛn a lat already. Ala ɣöö nɛmɛ Ga̱a̱c Bol mi wa continue like this. Ɛ ca rɔ bi luäk kɛn dɔk kä ɣöö yɛn ɛ na rɔ jäc kɛ kumɛ. Ala dɛm mi jɛ ca lat ɛ Gat Macar. Mi dɔ̱ŋ dee Nuääri diaal a lar run a ɣöö kɛn dɔk ti mi kɛn dɔ̱ŋ ca na näk thilɛ gua̱a̱m dɔ̱ŋ dee jäkɛ dee jäk Gat Macar. Dee na pek wecdiɛn, wecdiɛn ŋa̱ckɛ jɛ Nuääri diaal. Do̱r da̱ŋ wäl kɛ rɛy Nuääri dee kɛ pek rɛy dɔak. Dee liɛp piny ɛ Junub ɛ ɣöö tëë Nuäär mi ca näk ɛ Salva Kiir dee liɛp. Ca kui̱c. Kɔn päl kɔn rɔɔkä. Ɛ mi wa lat kɛ ni jɛn tɛmɛ dɛmɛ ji̱ mi Kiir mi cɛ Riɛk ku gaŋ dee ben jek jɔk. Ca kui̱c in dhɔ dɔak. Ca kui̱c ɛ kɛn do̱r da̱ŋ wäl kɛl dee na wä rɛy dɔak. Dee liɛp piny in duŋ kumɛ. Ba naŋ kɛ jɛ do̱r kɔŋ kä ɣöö kɔn ɛ kumɛ. Riɛk Macar a kua criticize kɛ kumɛ. Mi wan tɛmɛ ci Kiir cɛ buɔ̱m thilɛ gua̱a̱m dɔ̱ŋ dee lat jɛ peace kiɛ dee tɛɛr jɛ. Kɛ ci Riɛk ja näk raar kä yɔc ɛ cop kä Jubɛ thilɛ Nuäär mi cup. Cɛ nɛy diaal silent. Ci kɔn kɛ kui̱c, ci kɔn kɛ kui̱c ɛn wec dɔak. Ɛ dee lar na nɛy ti million tëë ca näk ko̱r Gat Macar. Ɛ Salva Kiir ca kɛ bi lɛ go̱r rɛy Junub kiɛ bakɛ wä piɛk ɛ Junub. Dee lɛ wä kä dɔk. Kä gɔaa kɛ kɔn cɛ rɔɔdɛ lot. But mi wä kɛn ɛ continue. Kui̱c kɛn mi dee lɔc Nuääri top kɛn diaal do̱r da̱ŋ wäl kɛl ɛ bi na lɛr rɛy dɔak ɛ bi ram ɛ raandɛ wä col thi̱n. But ɛ wa kumɛ cieŋ ɛ ca kui̱c ɛ ɣöö dɔ̱ŋ cɛ gulɛ kumɛ. Gat kek tam mɛn bä la̱ri. Gat kek tam mɛn bä la̱ri. Mi pɛl yɛn a yɛn wuni dɔak a ti ŋa̱cɛ jɛ. Nya Nuäär cä thar ɛ wi̱cdɛ. Mɛ lät yɛn a mɛn täämɛ dee Nuääri diaal dee kɛ riet ɛ bikɛ wä kɛ, you guys know what? A mɛy liɛpɛ Riɛk Macar kɛn Nyajany Teny kä Jubɛ cieŋ ka näk Nuääri right now. Bi na diël kɛ yɛ. Yɛn ca yɛ pen wä bi raan Riɛk Macar guɔ̱ɔ̱r. But Riɛk cia pa̱r wec bä wä mi cɛ la ni kuäär. Dee criticize. Kä ni do̱rɛ ci li̱w kɔɔrɛ. Kɛ duŋ cärɛ mɛ kualɛ tɛy gat wä duel mi cɛ wä rɛy dɔk. Ɛ cɛ ko̱ri wä tuɔk thi̱n ca wä ga̱a̱ŋ ɛ dɔk. Ca gaat dɔk wä jaak wä kɛ te ko̱ri. Mi ci dɔk wä kua criticize walɛ. Thok dee nɛmɛ ka̱r ɛ ŋa̱c. Dɔ̱ŋ dee lueŋni kɛ gatdun a palɛ rɔ̱kä. Cu ɣöö dee wä cuarɛ kɛk kɛ yäŋ jiɛn ɛn rɛy lɔɔkä mɛtdan kiɛ rɛy Gaajaak kiɛ rɛy Gaajiök. Ka̱n ɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö ŋän tëŋ ŋi̱thä ŋa̱c ɛ ɣöö ramɔ mi cɛ kathara jɛ kɔran. Tëëkɛ luɔ̱ŋ kä ɣöö derɛ ramɔ bɛl. Thilɛ kuäär mi lapɛ kuäär kɛ rɔɔdɛ, kɛ rɔɔdɛ. La bia kuäär kɛ nɛɛku, nɛɛku bikɛ moc kɛ kuän, bikɛ moc kɛ yio̱w, bikɛ gaŋ. Lia̱a̱diɛn a lia̱a̱du. Okay. Now, mi ca pa̱r wec Riɛk dee raa kumɛ dee jäc kɛ kumɛ. Ca kui̱c ɛ kɛ Nuääri ɣöö thok duëël mi ci na näk dee na diëël kɛ jɛ. Mi wa kui̱ lat ŋän mɛ bä la̱r ji̱n gat kek tap kɛ kɛn yɛn di̱t tin te rɛy dɔak. Mi go̱r yɛn ɣöö bia ruac kɛ kumɛ. Mi ci raan raan a guic a puc tëë mi ca criticize ni Gat Macar raan bee bɛ rɔ moc kɛ ciöw. Ɛ ji̱ raam ɛ nɛn ci Gat Macar criticize kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ nɛnɛ. Kä mɛ bä la̱r yɛ. Ciɛ mɛn kulɛ lat ɛ ka̱n ben kä kɛn da̱ŋ diɔ̱k diaal kiɛ kɛn da̱ŋ ŋuan. Mɛn lat di puc ca kɔn tuɔ̱ɔ̱m kärɔ̱ kɔn nɛy ti̱ti̱ mi ci wä dil yɛ guec. Ka̱n a ŋa̱c tëë future Nuääri kiɛ niɛm future yɛn mi car kɛnɛ. I think niɛm Bahr el Ghazal yakɛ cany dhaatu. Mi jɛ live in dee kɛ te thi̱n kɛ thilɛ jɛ rɔɔl an rul ɛmɛ. Ɛ ɣöö na bikɛ te ciök ni nath kän kɔn grow up inɔ. Lɔw kɛ ji̱ käny kɛ do̱r in kɔŋ bä niɛ rɛy bän tiɛɛk. Ɛnɔ kɛn wec ci kɛn a lat. Ba Gajiok kɛn a Gajiok ba kɛ tuɔ̱ɔ̱m. Ba Gajak kɛn Gajak ba kɛ tuɔ̱ɔ̱m. Ba Luaak kɛn Luaak ba kɛ tuɔ̱ɔ̱m. Kɛn dɔk alone cikɛ gak kärɔɔdiɛn. Yɛn ji̱ käny kɛ lɔɔkun kɛ Gajakun. Diɛl ɛ nɛmɛ guec. Diɛl ɛ nɛmɛ guec. Palä ɣöö ca yɛ kuɛth cieŋ ɛ gar kɛl mi yi kueth kä Thudan ni ci nɛ yɛ näk kɛ dikɛɛt kä kän yɛn mi̱er kɔr Riɛk Macar kɛ yɛn duaar lɔɔkun kɛ ji̱ känykun. Yɛn nyier ji̱ käny kä nyier lɔɔkä. Diɛl ɛ jɛ guec. Thil ram pen kɛ ɣöö dee Gat Macar guɔ̱ɔ̱r. But mi cɛ ben kä ruac kɛ ɣöö family bɛ rɔɔdɛ correct. Ɛ ji̱ ca jiök kɛ wä kuänh ni nyimuɔɔr kɛ ɣöö ba yɛ kulɛ tuɔ̱ɔ̱m kɛ ɣöö cieŋ ëë mëë ca kɔn tuɔ̱ɔ̱m. Ca ji̱ käny kɛn ji̱ käny tuɔ̱ɔ̱m, ca luaak kɛn luaak tuɔ̱ɔ̱m, Cua wä kuɛn na ji̱ käny kɛnɛ lɔwkiɛn ti dɔaar. Thiecɛ rɔɔdun dɔk thilɛ mänkiɛn ti kuëth kärɔ̱. Dɔk thilɛ wunikiɛn ti kuëth kärɔ̱. So ca lat ala system mi ca set ɛ kɛn kä ɣöö döör ɛ ti kä yuɔ̱thkɛ ɛn döör lɔɔkä ti ri kä gaa jiökiɛn kɛ Bentiu Dɔ̱ŋ Kɔŋ a kä yuɔ̱thkɛ kɔ ri kä a li̱w ni kɛn ciɛ mɛn la ko̱ri ri kä bä. Di dhiliŋ in general duak ba tɔ̱w rɛy UNMISS kä UN. Bɛ tekɛ döör lɔwkiɛn ɛn gat wec duel ku kɛn näk dee la go̱o̱r ɛ gaŋ Riek Machar kɛn döör nuɔɔri diaal ma tha̱a̱ŋ Bentiu. Ca rɔ bɛ riet kɛn näk kɛn kɛ cieŋ cikɛ li̱w cieŋ ɛ kueth kɛn kä piny gat det yakɛ ni kueth kɛn kä piny thilɛ wä thank you. Cu tuɔl ɛn a go̱o̱r kɛn gat det yakɛ. So nɛy ti ri mi ca set ɣän bä ben kä jɛ. Bä ben kä yɛ yɛn ji̱n gar kek tap. A yɛ kua moc kɛ advice mi gɔaa. Kä ŋän mi cä duɔr fiel derɛ wä bɛ ben run. Ŋän mɛ bä lar yɛ yɛn nyiet ji̱ käny kɛ lɔwkun a raan gan ma car guur kɛ wɛy mi gɔaa kä ɣaa lar jɛ kuäärä ca nhɔk cäŋ bia wä li̱w kɛɛl thilɛ problem. Ban mi pɛli cäri kɛ kumɛ thil ram mi lo̱k ɣöö dee ram mi guɔ̱ɔ̱r. Cäŋ a muɔɔr derɛ te kä party ni gööli, cäŋ a gatdu derɛ te kä party ni gööli. But kumɛ gatdä ma carä cɛ lat kɛ gabelɛ kɛ gat ma ca tëëkɛ tribalism. Lätdɛ jɛ ji̱ käny kɛ lɔw mi tëë nɛy ti ca̱ŋ lo̱k a kärɔ näk kɛ lɔw a kä thuk ciën kɛɛr. Ji̱ käny a kärɔ näk a ciën kɛɛr a kä thuk. Ɛn ni do̱r mi cië lo̱k a kärɔ thuk a kärɔ näk. Kä thil ram cië lo̱k bänyɛ ni na piny ko cɛ thɔl cɛ dual kɛ Salva Kiir cɛ rɔ surrender. Ciën bä many thi̱n ko ni yɛn cäŋ ca yɛ ben kueth. Riek Machar ni yɛn nyier ji̱ käny tin kueth cië manikun. Känɛ yɛn a gɔ̱a̱r ciɛk ni nyɛ ja̱ny tɛny, känɛ yɛn a gɔ̱a̱r ciɛk. Känɛ yɛn a moc kɛ yio̱w, känɛ yɛn a moc kɛ ni duɔ̱ɔ̱r nothing. Gar kek tam mɛn bä la̱ri ɛn nän mi cä duɔ̱ɔ̱r fiel la bee. Mi ji̱n diee rɛy dɔakä. Ŋäcni mɛ lätdi. Ŋäcni mɛ lätdi. Mi wëë ŋuɔ̱tni kɛ ɣöö bia na bia rɔ kuany ɛn temɛ cuŋ yɛ rɔɔdun ɛ jɔc yɛn da̱ŋ wäl i̱ bia na dictate. It mi tëëkɛ ram mi dee riɛk criticize a kuethkɛ ɛ ciɛ nuäär. Ŋa̱cɛ jɛ nuäär ɛ ja mi̱ri. Nuäär ja mi̱ri. Mi dee raa wä nɛnɛ kɔn i̱ ci dɔ̱ŋ ci nɛy dɔ̱r long time ago. Ɛn riɛk dee pal kä Jubɛ kɛn nyɛ jany dee na rɔ thiec kɛ yɛ wec dɔak dee na cop thi̱n in 24 hour. Kua liɛŋ a gɔaa bɛ jiɛn kä kumɛ ni soon. Liɛŋ a jɛ gɔaa, liɛŋ a advice dee gɔaa wä ni ji̱n dhikun. Wä yɛn a continue like this. Bi nuäär kɛ liw wee ci kasara ni jɛ kɔn Riek Machar guɔ̱ɔ̱r kɛ ram mi demon mi cɛytan mi näk na ni ciaŋ run kä run. Cɛ ben a big mistake ni ɛ wä dee riɛk guɔ̱ɔ̱r. Mi wä yɛn a continue bia ŋot kɛ dictator. Do̱r nuääri da̱a̱ŋ wäl kɛl ca rɛy dɔak kui̱c. Ɛ mi cia la̱a̱kun bi tit this time nyan nuäär bɛ riet thun kä rietdɛ cɛ bi te tam kɛ Salva Kiir. Ɛn riɛk bi te kä Jubɛ bi te näk kam a lɛɛr a bat ca yɛ kui̱c. Mi go̱o̱r kɔn ɛn dhɔn nuääri ɛn do̱r mi ci na näk a puc. Ci do̱r da̱a̱ŋ wäl kɛl cɛ kɛ thuk kɛ näk kä ba cuɔn kɛ kɛ kuänh. Ɛ ci kɔn dee guic ni mɛn dɔ̱ŋ mi cäŋ cɛ wä rɛc ɛ riɛk cieŋ ɛ cäŋ cikɛ wä kɛn ɛ gat duɔl. Kɔn nɛy te kɔŋ raar kɛ ɣöö tëkdan ciɛ tëk leader i̱ leader mi cɛ fail ca dee näk bä dee jiök wer kurɛ surrender. Dee ni tëkdan lɔ guic kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. But mi yɛn i̱ ca jɛn system i̱ cia set ni kɛ 1991. Näk yɛn i̱ do̱r in kɔŋ. Thilɛ gaatkun i̱ pap kɛ kä front line a ba kä guärɛ di bap ini. Ɔ ŋa̱cä jɛ thun nuɔ̱ɔ̱ri. Bikɛ wee Salva Kiir bapɛ jek jɔk kɛnɛ Riek Machar kɛ nyɛ jany teny. Banɛ rɔ mäc thiec kɛ dɔk. Mi wä yɛn a gam. Mi wä yɛn a gam. Kä media bi yɛn a gam this time. Ci kɔn a kui̱c ɣöö den a nyieny kärɔ̱ den a rɔ luɔc rɔ. Ci ca kui̱c. But a wa dɔ̱ŋ ɛ kumɛ. Riɛk a jac kɛ kumɛ. Ca vice president cɛ thɔl raar kä rebel leaders outside cɛ rɔɔdɛ surrender, it's okay. Mi tëëk nɛɛkɛ ti ci duɔth dɔɔr ti rebel i̱ bikɛ lɔ cuɔ̱ŋ a bum. Ɛ jɛn wɛy ɛn ŋa̱cä dɔ̱ŋ den ɛ jac kɛ jɛ. Kä mi tëëk lɔcdan kɛnɛ ŋi̱dhan kɔn diaal den ɛ ŋa̱c kɔn bi kɔn ɛ kadam ni köö mɛ lat kɛ mɛ. Cäŋ ɛ jɛn ji̱n gat kek tapɛ bi wä kɔn Riek Machar bi ben kɛ mac i̱ bia nuɔ̱ri bɛ näk ciɛ mɛ näk yɛn kɛ mɛ. Ŋot ɛ thilɛ mi ba ka̱m i̱ Kiir. Ŋot ɛn Kiir bɛ rɔm ni mac wi̱i̱du ŋot ɛ bɛ ji̱ näk run. Thilɛ bäl yɛ mi bɛ lät kä family du ni ɛ Riek cɛ rɔɔdɛ surrender kɛ run diɔ̱k. Thilɛ dɔk ti ca ni ka̱m raar ɛ yiër, thilɛ nuɔ̱ri diaal i̱ ca ni ka̱m raar kä UNMISS, thilɛ raan. Dee yɛr a thiec inɔ. But mi cia decide wä bia nuɔ̱ri näk, bia la̱t ni jɔɔp Salva Kiir, bia bäl yɛ ni Kiir ko cia dual kɛ Kiir. Bi lɔl kula wä lät i̱ jɔɔp wut ɛmɛ dɔ̱ŋ ko ci dual kɛ jɛ bia bi̱i̱th näk i̱ cië muɔɔri. Mɛn bä la̱r yɛ. Tëë dɔk ti innocent ti dɔ̱ŋ ram mi dɔ̱ŋ ja cucni kɛ cuɔ̱cdɛ ɣän. This time mi cia rɔ bi luäk ɛ bi raan ɛ guɔ̱ɔ̱r ɛn gat Machar kiɛ bi ruac ɛ gɔaa kɛ kumɛ. Nya nuɔ̱ɔ̱r thun. Ca waŋ ni million kɛ ko̱r Gat Macar. Ca kui̱c ɛ wä do̱r da̱ŋ 11 dee yɛ thiec rɛy Nuɔri. This time ɛn do̱r mi bi ja päl ɛ wä i̱ ba na näk kɛ kathara ni kɛ benefit ni ti camɛ kä ruaadɛ. Yɔ ci ko̱r ɛ ben ba tekɛ do̱r li̱w ti nak ɛ ciec jiök. Yɔ ci kuändɛ ben bɛ rɔ luɔc do̱r ɛ tɔ̱ näk ɛ kɛ bɛ kɛ näk raar bɛ rɔ thuɔm rɛc ɛn Gat Macar. Yɔ ca wä rɛc bɛ Nuɔr näk rɛc ɔ bɛ ri̱i̱ŋ raar. Yɔ cɛ cop raar bɛ Nuɔr bɛ näk raar bɛ ri̱i̱ŋ rɛc. Ca kui̱c ɛn dhɔr ɛn dap jɛ thi̱n ɛ riɛk. Ni ɛn ja̱a̱ŋ kärɔ̱ ka nyieyni clan te clan. Thilɛ Salva Kiir mi wä bɛ thiec kä thilɛ wäl mi thiec kɛ. Ci kɔn ɛ kui̱c ɛ ɣöö den ɛ rɔ destroy rɛy Nuɔri. Dee liɛm ni piny ɛn do̱r 64 kumɛ ma latkɛ. Mi yɛn i̱ cia na fuul i̱ dɔ̱ŋ ɛ kumɛ. Mi cia rɔ bal yɛ wi̱i̱dun. Lɔw kuarä bal yɛ. Ji̱ käny kuarä bal yɛ. Mi jɛn tëk ɛn dɔ̱ŋ ruac kɛ yɛ Bar kɛ Dhal te yɛn ciök ni Bar kɛ Dhal ala jiökiɛn. Cikɛ nɛy diaal. Ca kui̱c ɛ wee kɔn Nuɔri this time den rɔ destroy. Mi go̱o̱rkɛ ni jɛ den ɛ lat ɛ jiäk kä Junub right now. Den ɛ lat ɛ jiäk dee liɛm ni piny ɛn ko̱r nɛɛni ti ko̱r do̱r ti 64 dee liɛm piny. Den rɔ mär thiec. Ɛn ɛ do̱r mi ca gat ɛ näk ɛ Riɛk Macar derɛ wä wecdun yɛn dɔk. Ci kɔn ɛ kui̱c. Ci kɔn ɛ kui̱c nyin yɔ̱ɔ̱ŋ ɛ te bia lat ti. I̱ cia Nuɔri näk. Ciɛ jiök ŋuɔ̱t ɛ kuäth yɛn ɛ kɛ. Bi liɛp piny ɛn ko̱r do̱r ti 64 freedom mi tok yɛn dhatu. A duŋ te yɛn kɛ ŋi̱th cia na dee kuth kä media. Cäŋ ku Gat Macar support derɛ yɛ lat kɛ jɔw mi gɔaa kä derɛ ja nɛk i̱ riɛk ci nɛy ti ŋuan li̱w kɔɔrɛ. Ɛ mi wä nɛy cuɔt ɛnɛ cɛ bi gɔaa kɛ nɛy. Ci kɔn ɛ kui̱c. Ɛ mi cäŋ dee do̱r kɔŋ dual ŋän nyɛ pi̱n muɔ̱ɔ̱n ɛ mi dee yɛn ɛ lat thi̱n ɛ ta̱a̱ do̱r. Dee liɛp piny ɛn ko̱r do̱r ti 64 den rɔ wä thiecni ɛ rɛy a dɔk. Kɔn yɛn ja̱a̱ŋ ka ko̱r kɛ lan kɛ lan kɔ ɛn do̱r mi wä nyieth ɛ puc bɛ na näk baŋ yɛn dɔk. Cia na näk. Cia million Nuɔri näk. Gatdun Riɛk Macar cɛ million of Nuɔr people cɛ kɛ näk. Mi bia cuɔt kɛ wä bia na dictate bia na kueth cia damage cia la rɛy Nuɔri. Cieŋ ëë ca wä bok kɛ wä yɔl cu Riɛk la ri wä cuarɛ bok cua kam 6 million cɛ kɛ kɔk cieŋ te ni yɛn thi̱n. Yio̱w tëë ca thol ɛ Nuɔr diaal ca kɛ thop dhil liŋ la wä jiök ni raan ni mi ca ji̱ bär ɛ lo̱ny raan. Mi ciɛ ji̱n dɔak ca i̱ bi moc kɛ wäl. Bɛ dɔr gäk bi raan li̱w. Cia lat damage ni tin cia lat ɛ mi kui̱ yɛn kɛ bakɛ gɔ̱a̱r yɛ gɔaa. A cieŋ a bi Nuɔr riet ɔ. Palɛ wee cia wä dee yɛn wä cieŋ ɛ bia wä this time rɛy Nuɔri. Now mëë ci Nuɔri rɔ dee wä defend kä Malakal cuɛ wä yɛn mɛ cia na näk ɔ bia kɛ cam. Pay kä waŋ kɛ tɔŋ ca kɛ rɛt ma jiɛc nath. I̱ ɛ riɛk te na la ben ɛ yɛn cɛ yɛ tɔ̱w yɛn general dɔak. Yɛn ɛ rɛy UNMISS kɛ yɛn thep. Tëë Nuɔri ti pap kɛ ni gaatkiɛn piny. Nhiam ni dee bapni tɛɛr Gat Macar ko̱ri ti thil kuän kä thil mac kä thil wäl. Thil luɔ̱ɔ̱p ɛ ruac kɛ duɔl inɛɛkä. Nakä kɛ Junub ɛ riawɛ thilɛ jɛ. Kɛɛrɛ kɛ tëkdɛ kɛnɛ wä bɛ rɛ surrender ciök ni wuni ti kɔŋ. Mi wä yɛn ɛ cuɔt ɛ tëë damage ni ti ŋuan ti cia lät kä Nuɔri. Tëë kɛ damage ni ti ŋuan ti cia lät kä Nuɔri mi cia bi diɛl guic ɛ gɔaa banɛ lat kɛ kumɛ. This time banɛ rɔ thiec thuk duëli. Kä Nuɔri diaal tin cia damage kɛ Nuɔri ti cop 11. Cia dee tekɛ kuɛɛrɛ i Nuɔri. Niɛkɛ ti lat yɛn kɛ gɔaa. Ŋän bä pɛk ɛn ɔ Ga̱a̱c Bol. Wow. Thank you very much, sister. I think very good. I think rami ci liŋ and then don't take a new thing mi cɛ liŋ. Ku mɛ program tonight direct to some people kä dɔk, some people kä ku ne mi ti nak social media. Ti nak social media ku ne ti de lat ku de Nuɔr ti de lat de Nuɔr de ko go. Kä ti de lat ku ne cɛ ne mɛ cɛ Nuɔr yɛ. Nɛ mɛ lat jɛ kɛ kui̱ ku tëëkɛ ni dholi dɔk cikɛ dɔk kɛ liw tha̱a̱ŋ nath cikɛ ɣaak diaal kɛ tha̱a̱ŋdiɛn. Tin ci jiäkni ɣöö ni lät kɛn political cikɛ la wä kɛn a fuul tëëkɛ ni wä kɛn a fuul kä ji̱ kɛny kä lɔ kä tha̱a̱ŋ thuk duël kɔn kɔ̱kiɛn. Ala wä pay cɔl freedom fighter kua ilɛ fuul. Cɛk cikɛn min ni jɛ kua la go̱r wä bukul fuɔr bukul ruac. And then yɛ ba wi̱i̱ turn around bi ciɛ mo̱o̱rɛ bikɛ attack. Mi ji̱n ji̱ ka̱ny ba ji̱ direct ku ram mɛ jɛ ruac nɛnɛ kɛ Gat Macar. Mi ji̱n lɔ ba ji̱ ji̱ ram mɛ jɛ ruac kɛ agin Riɛk Macar. All this te tɔkɔn diaal tekɛ social media kä lɛ dɛ ŋa̱ni lɛ dɛ dhɔl dɔk. Te lɛt kɛn kɛn ɔ cakɛ guic kɛ ku nɛ diaal. Bɛ kɛ the same community we are Nuer. Ci na dee fuul kä ji̱ nɔ ca bɛ nɛn. Ci ciaŋ pɛl kä ko pɛl ca bä ŋa̱c bi nɛ lɛl. Ko ci nɛ bä ŋa̱c. Kuec kɛ na ŋäc kɔn wut mɛ, ŋäc kɔn wut mɛ, ŋäc kɔn wut mɛ, ɛn ŋäc kɔn wut mɛ. Kɛ nɛ yi ŋuan mɛn nyier mɛn kiɛn tekɛ thin. But cikɛ thok duel kɛ liw kɛ specific people ti dɔŋ cɛ thur ni kiɛn tekɛ nyuɔth kɛ tha̱a̱ŋdiɛn bä ka thin bä kan la thin kɛn diɛn ŋäc kɔn kɛ. Ku kɛn nɛ yɛ thur kiɛn nyuɔth tɔn mi ruac kɛ social media ni ciaŋ kiɛ topic wä kɛ thin kiɛ show wä kɛ thin. Only show mi kua Riek Machar praise. Mi ci show lɛl Riek Machar bi ba bikɛ ben bikɛ ruac. Any mistake ɛn guic kɛ Nuɛr majority ko Riek Machar jɛ Nuɛr cɛ kɛ lɛ dɔn. Objective bi go̱r kɛ Nuɛr bi Riek Machar bi destroy ni. Mɛn kun a la moc kɛ division ci kɛn a lat. Ci kɛn a lat. Ɛn jiɛ Riek Machar ci kɛn a lat. Ɛn ɣöö Nuɛri kɛ political mɛn jak mɛn dee kä ro̱ jɛ Riek Machar ci kɛn a lat. Wä kɛn bi lɛ iɛ Salva Kiir mi ci ruac kɛ ɣöö lat i̱ cu agɛn Riek Machar ba ji̱ connect kɛ ɣöö ji̱n ci defect. Ɛ kɔk ɛ yio̱w. Kual in fact Riek Machar ten jɛn ju ŋa̱c kɔk ɛ yio̱w ci jɛn kɛn ciekdɛ. Kɛn than dɔk kɛn a ci kɛn tekɛ system tɔn ku yio̱w kan tɔn. Kɛn i̱ diaal ku ko̱r tɛɛr di a moc kɛ buɔɔt kan ni than in kä yut mith tham ci kac raar. Than in ci an dhɔriɛn ko jɛ thil cam. Ca nuɛ nak baŋ Riek Machar. Kä mɛn nak na mi dan ciö ana nɛ kɛ 2013 big number. Ga nuɛ tɛɛr kɛ ko̱r ko ni regime ba yuk kɛ ko̱r. Ci Riek Machar wä lɔk. Cɛ na jiök ca jiök kɛ ko̱r dhɔl kɛ banɛ loc kudɛ banɛ lanɛ pith. Canɛ pith. Kun mi pith position. Mɛ kɛn yio̱w kɛ cuɔ̱c Nuɛri. Mɛ kɛn yio̱w tha̱a̱ŋ nath kɛ lia̱a̱ Nuɛri. So show mɛ lɛl jɛ kɛ kui̱ dɔk tin tekɛ social media tin kun a la full. Tekɛ nyier ti ku kɛn full la mɛn tha̱a̱ŋ wuni. The only way ɛ Riek Machar. Kä ci kɛn go̱o̱r ɣöö Nuer community bet ba run kɛ la community non political, they don't like it. Jɛn kul guijɛ lɛ kɛn support ram mi lɛ ni political mi bi Riek Machar support bi kɛn wä ram jɛn kuäär Nuɛri. Kuäär Nuɛri thilɛ connection kɛ political. Kuäär Nuɛri ɛ kuäär Nuɛri mi jɔc ɛ teny. So at this time kɔn gaat Nuɛri mi go̱o̱r kɔn banɛ riɛk dan ŋa̱c. Banɛ mi yɛr kɔn mi dee kɔn banɛ identify ci kɔn cu ŋa̱c ɛ riɛk. Ku mi lɛ riɛk ni ciaŋ ca nhɔk Nuɛri ku la rɔ nhɔk ni min luk ni point de. Mi nhɔk kɛ Nuɛri diaal yinar united bɛ yɛr ji̱ ciɛ go̱o̱r. A jɛn ku la guic bi jɛn rɔl bikɛ disappear kɛ bikɛ jiɛn kɛ jɛ. Mɛn ni politician ni. So in community mi kui̱ riɛk lɛ ben thin support rɛ kɛ. Kuan la ni lɛt kɛn ni thin thin lɛ Riek Machar ɛ. Ku kɛ Nuɛr community divide. Ram mi la thuɔk kuut ni mi lɛ riɛk ɛ wrong. Ku ci na dee Salva Kiir. Bi kɛn wä ko̱n nɛŋ ni yɛ nyɔk kɛ Salva Kiir cɛ defect. Kä te ni puɔ̱nydiɛn kä Juba kua Salva Kiir la support kɛn. That is the confusion. Nuɛri kɛn kɛ fail as a Nuɛri. Ɛ Riek Machar ci fail ko mi lɛ dee kɛ liw. Cɛ Nuɛri yar ko ji̱ ram te nhiam mi kual support ko ca na nɛkɛ da̱a̱n cua ko tɛr cua ko cua look kiɛ go̱r ba Salva Kiir ba juɔc kä cɛ go̱r rebellion bɛ establish la rebellion 100%. Tɛɛrɛ ko̱r peace. Yɛn bɛ movement bɛ cɔl SPLM-IO. SPLM-IO, SPLM in opposition. For what? Tha̱a̱ŋ Nuɛri tëë ca näk kɛnɛ Nuɛri ca moc kɛ bo̱o̱r mɛnɛ yɛ tɛɛrɛ ko̱r tini. Ca go̱r SPLM dee exist. Regime ba remove. Ba joc. Ɛ jɛn te wi̱i̱ Nuɛri. Ŋäc Riek Machar jɛ cɛ go̱r. That's why te kɔn kɛ conflict. Dho̱ri kɔn diaal. Ko jɛn la nhɔkɛ bi lɔcdɛ tɛɛth mi li̱w Nuɛri. Bi lɔcdɛ tɛɛth mi dɛŋ Nuɛri rɔ̱diɛn. So kɛn specific people ni tekɛ social media tin te thur ni kɛn nyuɔth tin ŋäc kɔn kɛ. Mi lat kɛn ni ciaŋ. Lat kɛn ni ram mi luk kɛ ram mi bi Riek Machar attack. Luk kɛn bi Riek Machar bɛl. Kä ka kä 24/7 kua Salva Kiir bɛl. Kä Riek Machar kɛn support jak kɛɛl kɛn Salva Kiir. Where in the world? Mi thɛɛk cuur kä maath cuɛɛkɛ. What do you mean? Ku di cuur thɛɛk kä maath cuɛɛkɛ. Ku mi nhɔk Riek Machar. Mi luk Salva Kiir kä nhɔk Riek Machar. What is the difference? Riek kɛnɛ Salva Kiir kɛɛl kakä Juba. Dee duɔr a thin a guam. Quiet, quiet. Alan tämɛ mi ci wä dil yɛ guec ŋäci jɛ. Nɛy ti rii kɛ criminal. Ala wee in lät kɛnɛ ɣöö i̱ ba Kiir i̱ bikɛ ben gueek kä media rɛy Nuääri i̱ lo̱kɛ Kiir. Ciɛ ɣöö lo̱kɛ Kiir ɛ kɛn. Ɛ ɣöö ba Nuääri ben fuul. I̱ kɛn i̱ dɔ̱ŋ lo̱k kɛn i̱ Kiir. Bi Nuääri ku la busy gua̱a̱mɛ bikɛ nyuur ciɛ tha̱a̱ŋ do̱ri tin ku kɛn kɛ la näk ciɛ mɛn ta̱kɛ lɔk ɛ ji̱ känykiɛn diaal ma tha̱a̱ŋ bän tiɛw. Bikɛ kulɛ wee mi lat kɛ dee di jɔɔp kɛ piny thɔŋ mi moc Kiir kɛ kɛ yio̱w. Ca kɛ pɛy thɔŋ mi kɛ piny ɣöö wiaa da̱a̱k kɛ kɛ kiɛpɛ tha̱a̱ŋ diɛɛr raar i̱ te ɣöö lo̱k kɛ kɛ riɛk. Ɣöö riɛk rɛc thɔŋ mi bɛ wee mi jiök kɛ gua̱a̱mɛ kiɛpɛ kɛ raar. Koth amuɔ̱ɔ̱r ba wee ŋuɔ̱t Nuääri ni raar. Bi Kiir wee mi dualɛ bɛ wee mi gɔ̱rä kɛ 3 million thɔŋ mi. So nɛy ti ri cikɛ kɛn ca lo̱ŋ ni Kiir kɛn. Kɛ nɛy ti ca pɛy kä ɣöö ba Nuäär kulɛ ben confuse kɛn ɣöö ba Nuäär ben da̱a̱k kɛ nɛy ti nak kɛ kɔn. Ca lo̱ŋ ni Kiir. Thilɛ Kiir mi lo̱k kɛnɛ. Kɛn kɛ ji̱ Kiir kɛ ji̱ kɔaar Kiir kɛ nɛy ti nak kɛ Nuääri. Mi ba na ben fuul te ɣöö lo̱k kɛ Salva Kiir cia lo̱ŋ ni Salva Kiir. Na wala diël in ci ben kä South Sudan la jiɛ jiök kɛ kuänh kuäär ɛmɔ. Ba kulɛ wä dɔ̱ŋ ma lat ma kuäthi ɛmɔ dɔ̱ŋ lo̱k ni jɛ ciɛ jɛn pɛl ni nyin kun diaal secret ni kun ɛ pɛl. Pɛl dɔɔrɔ bä mi dɔ̱ŋ pɛl mi lätdi ni ɣöö dhɔru däk dhɔru bi wä te cioŋ ni ram mi dɔ̱ŋ la kadam. Ciɛ wä lo̱k kɛn Salva Kiir mi lo̱k kɛn Salva Kiir ɛŋu cikɛ nyiey kɛ Kiir? Ɛŋu cikɛ nyiey kɛ Kiir? Ni ɛn gat kek tap mi tëë general rɛy dɔak cikɛ dee ŋuɔ̱t rɛy yiëë ruac na dee kɛ yuk wä kä Bahr el Ghazal dee kɛ nyiey kɛ regime Kiir. Ciɛ jɛn ɛ wee ɛn kuan Nuääri la ben confuse. Ram ci wee rit mi cäŋ ca wee bä riɛk mi cɛ cop kä Jubɛ kuan ɛ wä kɔn diaal ca go̱r kuakä lɛ pɛy cam kɛn yio̱w kumɛ Junub ca rit mɔ yio̱w Salva Kiir cam kɛn kɛ cio̱ŋ ni Kiir ku kɛn jɔɔth Kiir lɛ la down the table kɛ kɛn thilɛ kɛ value kä thilɛ kɛ life. Tɛkdiɛn ɛ wee ba guɔ̱r wuni ti kɔ̱ŋ kä ba cuɔn rɔ cio̱ŋ ni wuni ti kɔ̱ŋ. Ɛ jɛ life ɛn tekɛ thi̱n. Kɛ thilɛ wun mi dee la̱t ɛ wee ba dhɔr ciɛ mani confuse kɛn ɛ wee bɛ näk kɛ wee ba mac wee rɔm wi̱i̱dɛ kä sijin. Ciɛ jɛn. Duundiɛn cɛ jɔɔc ala cɛy-tan a lät kɛn a kap ni Nuäärä cɛ jɔɔc. Kä niɛn dɔk diaal cuckɛ. Cäŋ ni ma lakä ben a bap kɛ mɛ dɔk dɔk diaal riwdiɛn cuckɛ thilɛ yio̱w ti gɔ̱a̱r kɛ nyɛ jany tɛny Kiir Riek Machar. But kɛn nɛy ti ri̱i̱t kɛn tekä kumä gatdä Machar ti ya̱rkɛ ni ciöt dɔakä kɛn that mɛ dɔk mɛ innocent mi akɛ refugees thilɛ yio̱w ti gɔ̱a̱r yɛ nyɛ jany. Yɛ ji̱n gat kek tap ɛ ji̱n diet. Mi go̱o̱r yɛ riɛk i̱ bi ɛ support wërɛ mäth moc rɔ kuay rɔ bi wä kä Jubɛ. Yɔ ya i̱ wa moc kɛ mac bi bä raar kɛ mac du bi Nuääri ku bä näk tin go̱o̱ri bi na bä te ko̱r kɛ ji̱. Bia dɔk fuul rɔɔn kä bia wi̱c muɔ̱ɔ̱n fuul rɔɔn ɛn Riek Machar cia guɔ̱ɔ̱r kɛ rundan di. Wec dɔk in cɛ la̱t jani ni kɛ jɛn surrender fifth date fifth ɛ cia rɔ surrender cioŋ ni Kiir. Tëë wec dɔk mi yan la duel wal no. Tëë wec dɔk mi yan moc duel gɔrä no. Ni ɛn tëk Nuɔ̱ɔ̱rä bä ci kɛn a car. Kɛ raan mi ciɛ kadam cioŋ ni nath thilɛ tëk mi lɛl ya car nɛy ti ri. Ni ɛn tëk dɔk bä ci kɛn a car. Kɛ criminal ti dee kam ni kɛ kam ni Nuɔ̱ɔ̱rä. Mi lo̱k kɛn wä kä Jubɛ kɛ peace. Ŋän bä cuɔ̱ŋ ɛnɔ ɛn tɛmɛ thilɛ nɛy ti bee ala wä jɛn tëëkɛ ti latdɛ kä link tëëkɛ mi bi kɔn download kɛ website ti bi kɔn download dɔ̱ŋ jɛn pɛn a ben. Yeah, no, tëë nɛy ti na kɛ yi ben ti ŋuan lat kɛ tëë am kɛ jɛ dee ben nɛn bat jɛ dee wä nɛ. Ya tëëkɛ ti ŋuan lat kɛ lɔŋ walɛ kɛ tha̱a̱ŋ na dhak ni liɛŋ kɛ bat wä liŋ. It's okay. Ban kɛ break, ban kɛ luny jɔk. Oh, okay, thilɛ rɛk. Can kɛ break. Okay, ban kɛ break, ban kɛ luny jɔk kɛ nɛ sister, bi nɛ lɛ mal kɛ piu. Ɛn bä kɔn moc kɛ music. kɛ buay ba wee cɔl i̱ dulɛ. Dulɛ mɔ kɛ la diɔr cuɛ jop thɔw ni rɛy dee. Lɔcdɛ cu jiäk mi ta̱a̱ nɛy kä Nuääri kɔn ta̱ny kɛ mɛm kɛn kɛ bola. La diɔr i̱ lɔcdɛ cu jiäk mɛ danɛ kä Nuääri kɔn la̱ny kɛ mɛm kɛn kɛ fɔw luaak. Ɛ bikɛ bärɛ kä bikɛ buay ba wee cɔl i̱ dulɛ. Dulɛ mɔ kɛ la diɔr cuɛ jop thɔw ni rɛy dee. Jɛn cuɛ jal kɛ lukɛ go̱o̱k diaal ti ɣɔ̱ɔ̱nɛ mëë ca bay cualɛ jiö tëërɛ gɔlɛ ni luaadu. Kä cualɛ jiö ciɛ bany ni wee kani. Jɛn cuɛ jal kɛ lukɛ go̱o̱k diaal ti ɣɔ̱ɔ̱nɛ. Jɛn cuɛ jal kɛ lukɛ go̱o̱k diaal ti ɣɔ̱ɔ̱nɛ mëë ca bay cualɛ jiö tëërɛ gɔlɛ ni luaadu. Kä cualɛ jiö ciɛ bany ni wee kani. Ŋut dee jal kä nɛ pɛlɛ cuɛ ŋɔaŋ a ba cop kä ciɛŋ mi di̱i̱t mi ci dɔŋ alɔŋ a rɛy pɛn tiɛw. Mi cɔal inyɛ guɛc in gua̱a̱m ɣɔw. Cuɛ jiö tam mi ci jow rɛy dhuaarä. Jop te cä go̱o̱r cä ŋɔŋ. Ŋut dee jal kä nɛ pɛlɛ. Kari ŋut dee jal känɛ pɛlɛ cuɛ ŋɔaŋ a bɛ cop kɛ ciɛŋ mɛ di̱i̱t mi ci dɔŋ mɛ lɔŋ a rɛy pɛn tiɛw. Mi cɔal inyɛ guɛc in gua̱a̱m ɣɔw. Cuɛ jiö ɛn tam mi ci jow rɛy dhuaarä. Jop te cä go̱o̱r cä ŋɔŋ. Ci nyɛ guɛc jiö ɛŋu ŋɔŋ inath kɛ go̱o̱r ɛmɔ kɛ tëë ji̱ lo̱w la dɔr duɛc. Liŋ ruacdä dulä mɔ thɛriɛ piny gɔaa. Jop te thi̱n cu wä gɔaa dɔŋ. Jop te biɛ cäŋ ni puɔ̱nydä. Kinyɛ guɛc jiö ɛŋu ŋɔŋ inath kɛ go̱o̱r ɛmɔ kɛ tëë ji̱ lo̱w la dɔr duɛc liŋ ruacdä. Dulä mɔ thɛriɛ piny agɔaa jop ɛ thi̱n cu wä gɔaa dɔŋ. Jop ti biɛ jɛŋ puɔ̱nydu. La jɔr ɛ jɛn kun nyɛ guɛc wee dhɔrɛ wee ɣɔw kɛ no̱o̱ŋ kuenɛ nyɛ guɛc cɛ riɛk kɛ ɣöö di̱tɛ. Kuenɛ jɛ pam mi kui̱ ɣɔw thilɛ mi kueerɛ puɔ̱nydɛ. La tɔr jɛn kun nyɛ guɛc wee dhɔrɛ wee ɣɔw kɛ nɔŋ kuɛnɛ nyɛ guɛc cɛ riɛk kɛ ɣöö di̱tɛ. Kuɛnɛ jɛ pam mi guiy ɣɔw thilɛ mi kueerɛ puɔ̱nydɛ. Mëë cɛ kuɛn kä cɛ dhulɛ cu ruac. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, nɛmɛ dɔ̱ŋ ba jɛn final, dɔ̱ŋ cɛn bi loc kä break nyɔk. Kɛ ɣöö tämɛ ca wäär, 11:02 PM kä Pacific Time, West Coast, which mean kä East Coast ca run waŋ ɛlɔ̱ŋ. I think nyimandan cɛ ti gɔw cɛ rɔ lat ɛlɔ̱ŋ. Ŋäc kɔn ɛ mɛr mɔn all the time la tëë kä social media. La bɛ wi̱cdɛ bɛ laat, bɛ ruac kɛ mɛn ti wi̱i̱dɛ, bɛ ruac kɛ thil, bɛ dual kɛ duɔ̱ɔ̱r, bɛ lat directly, ɛ fighter, ɛ ram mi gɔaa. Lo ɛ critic kɛ ŋäcɛ mɛ latdɛ. Thank you, Mary. Thank you very much. Kɛ tin di lat kɛ point gɔw ɛlɔ̱ŋ. Show mɛ kind of design again, dɔk kɛ just a specific people ti tekɛ social media kan tha̱a̱ŋ in kan ɛ ɛt in ko ŋuan kɛ. So cu bi naŋ yɛ dɔk kɛ liw Kä cu bi naŋ yɛ kɛ ɣaak kɛn diaal kɛ specific people kä each community. Ti tekɛ social media gua̱a̱th ɛmɛ kä Western world, I mean Africa. So mɛ lät kɛn kä social media cɛ Riɛk Macar bä luɔk. Lät kɛn ni ku kɛn na pul ku ŋi̱c kɛn mɛ lät kɛn. Ku ba ni kɛn wä youth, bi kɛn wä di na tɛk ni tɔn kɛ rodiɛn bi ba keep busy. Bi ram mɔ kuala youth ba ŋa̱c ni wä dɔŋ ni nɛ in lät ni mɛ gua cɛ gul ŋa̱c wä ni kuala youth ni ku ni ku na tɛk. Ku kɛ Riɛk Macar protect dup di gul ku ci kɛn go̱r bi jiɛk Riɛk Macar bi kɛn lat kɛn. Kä ci kɛn go̱r ba lat rodiɛn, they don't like it. And then kɛn Riɛk Macar gɔaa ni jɛn kä di diaal lätdɛ kä South Sudan. Ɛn walɛ cɛ specific people cɛ ciöt kɛn cɛ kɛ mention cɛ nɛ cɛ thuri kɛn cɛ kɛ nyuɔth kɛ nɛ kɛn dɔŋ kan thuri kɛn nyuɔth. Nuer community ca bi misuse, ca bi politicize. Ci raan bi use la his personal kɛ her personal property. Ɛ duŋdan kɔn diaal mi kɔn diaal moc benefit ko jɛn gua̱a̱th dap kɔn thin. Mi tëëkɛ gat Nuɛr mi nyuɔ Nuɛr community mi ci na fail, mi ci na da̱a̱k, mi ci na ja̱ dhuatkɛ ba ciötdɛ ba mention ce̱tkɛ ku Riɛk Macar ŋäc kɔn ram kɛl. Ce̱tkɛ nɛy kɔ̱kiɛn bat jɛn the top kä nɛy diaal dɔ̱ŋ yar kɛ Nuɛri. Nɛy di kulɛ ben thok duëël yɛn mi kur ku ruac kä social media ku na tɛk ni na. Ɛ ci kɛn min ci Riɛk Macar ɛ dui̱r ɛ bi kɛn ɛ share kɛ Nuɛri ci mi lat kɛ tha̱a̱ŋ Nuɛri Riɛk kä ci nɛ mɛ ɛ dui̱r. Bi kɛn kulɛ kap ku i̱ gat dhuaariɛn. Ba ci kɛn ɛ la ci kɛn nhɔk ni Riɛk lo̱k ni Riɛk ku raan ku ba ci support. Mi tëëk mi ci dui̱r ba dhil lat. Ɛ ji̱ dhuaarun gua̱a̱ bi thi̱n. Ɛn bi nɛy tɔ kulɛ wä okay. Nɛy tɔ tëëkɛ judgment. But nuk kä tin diaal tin ŋa̱ckɛ ɛ Nuɛri diaal tin ti Riɛk kä dui̱r tin ti lät kä naath ti na da̱a̱k kä politic. Cɛ dhɔt Nuɛri nööŋ ko̱ri kɛ weak politic kä jɛ kɛ kui̱ that is no direction kä mɛ lätdɛ. Kuala go̱o̱r kɛ Nuɛri ba direct ɛn a wä kɛn mɛ jɛn bä na luɔk bɛ ba̱ny piny bɛ wä nhɔŋ ni mɛn jiɛŋ ni jɛn ni kual loŋ ni puɔ̱ny. Cɛ gɔaa kuur ni bi thok duëël bɛ na fuul tëë ni bi youth. Ala wä cɛ gɔaa mi guiy yɛ kɛ nɛ ti ruac ni ciaŋ mi ci ra ruac ku Riɛk kɛ ram the best. Bi ji̱n a friend in mi di̱i̱t. But mi time ben ku ci rɔɔdi ci guic lo Riɛk Macar mi lɛ dee wrong. Ɛ jɛn the time ku ci kɛn ruac kɛ ji̱ ba unfriend kɛn. They will never come to you talking to you kiɛ bɛ kɛ cio̱du. Ku tëë ni ci disagree kɛ Riɛk. Ba ji̱ guic la wut ni ba ji̱ label la wut ci ji̱ thiac di̱t. Ca kɔk kɛ yio̱w. Lakin the kɛ kɛn wäni ti kɛn ama la youth tin bi ram kui̱ wi̱i̱d bä dɔŋ thuɔk piny. Kiɛ dɔŋ di lɔ cu jiɛ ko̱r lɛ mi la ti kɛ a temper di cu kɛc ku jɛ attack. But mi ŋi̱i̱c jɛ wuth mi ci la wut ni just a wäni jɛ ŋi̱i̱c jɛ lɔcdu thi mi ci kɛ kan mi kɔk kɛ yio̱w. Di dɔl kɛ. You can never respond to those kind of a negative comment. So tonight kɛ guur ruacdä. Kɛ guur ruacdä, thank you sister, thank you very much. Kɛ guur ruacdä mi dee lar kɔn. Thilɛ personal issue kɛ ni ri cut kɛn mention. That's a political issue, communal issue. Ku Nuer community ɛn raan kä kɔn diaal. Ɛn raan amɛn ɣɛn. Ciɛ go̱r bi raan politicize. Mi tëëkɛ politician mi lät ku ciɛ go̱r Nuer community bɛ cuɔ̱ŋ law different separate from politics. Ram ɛmɔ ɛ jɛn the worst enemy kä Nuer. Nuer community ca bi politicize. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋdɛ politician ni cikɛ leader kä Nuer community. Nuer community tëëkɛ leader mi lät ni Nuer community bɛ nɛy diaal bɛ kɛ unite. Mi ji̱n politician mi go̱o̱r bi ruec la kuäär kä South Sudan. So bi nɛy diaal bikɛ nööŋ kɔɔru. Nueeri nööŋ la ji̱ dhuaarun. Thuk duël diaal tɔ̱ kɛn bikɛ nööŋ kɔɔru ku ba ji̱ kul guic la ɣöö ji̱ ram den a ruac kɛn ɣöö ji̱ la nyin ŋuan kɔɔru. Nuer community ca bi politicize. Riɛk Macar alu ca bi cover. Cɛ rɔ bi lɔŋ cover ku tin di dui̱r kɛn diaal. Alu kɛ too much. Ku dee cover. Jɔc kɛ tɛny ce̱tkɛ kuɛli diaal kɛ cieŋ. Ca dee lo̱ŋ a cover. So gua̱n bä la thuɔ̱k. Nuer community ni mɛ ca dee min kuɛth. Ki gan Nuer ni la jiɛn ku ca dee min kuɛth. It's all about am kun a la jiɛn kɔɔrɛ. Cɛ kɔ lar mɛ dan. Mi juɔc ji̱ ɛ duɔ̱ɔ̱r mi näk ji̱ go̱o̱rɛ bɛ jɛ näk. Riŋ, riŋ, riŋ kui̱c ɛmɛ wi̱i̱ luɔc thi̱n. So problem. Ala problem tëë gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n kiɛ problem tëë gua̱a̱ jɔk riet thi̱n. Problem gua̱a̱ bi̱i̱ thi̱n jɛn tekɛ problem kiɛ gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n tekɛ problem. Ɣän mi lar mɔ kɛ jɛ wur ni mi ci Nuɛri ŋuan jiɛn kɔɔr Riɛk Macar cikɛ politician ni kɔn kɛn top military general cikɛ jiɛn kɔɔr ikä. Cikɛ jɔk den riɛk riɛk. Ci gua̱a̱ ran gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n. Ɛn gua̱th in ti wäk thi̱n nɛy tɔ̱ni ɛ kɛn tekɛ riɛk tɔ̱ni kiɛ gua̱a̱ ci kɛn jɔk den riɛk thi̱n tekɛ riɛk. Ram ɛmɛ ca dee luäŋ kɛ kabar gar. Nyiŋ diaal jɔc kɛ tɛc kɛ ɣöö ci na fail. Ca lo̱k ni jɛ, lo̱k ni rɔɔdɛ, lo̱k ni Nuɛri. Ca bi luäŋ convince, I mean, ca bi luäŋ convince kä ca bi luäŋ protect. So mi ŋut di ko̱o̱t ti kɛ ɣöp ko̱o̱t ni mɛ gua̱n di̱t tëë mi luäŋ lɛni. Maybe dɔ̱ŋ mi ŋut nɛŋ ben. But mi guic jɛ impossible kɛ ŋut nɛŋ, ami lu ca luny raar. Jɛn the same thing, very impossible kɛ Riɛk Macar tëë mi luäŋ lɛni. Duni wä wä piny. Duni wä dit. Gua̱a̱ ŋuɛt kä mi lɛ raan ku bi ciec mɛk mi cie bany piny cu gua̱a̱ dit ku bi wä retirement. There is no hope kä ram mɔ ku bi na te hope ku bi mi gua̱a̱ bɛ car. Ci gua̱a̱r cɛ thuɔk, opportunity cɛ jiɛ, cɛ bi jɛ, ci gua̱a̱r cɛ lɔ ci mith kɛ during your teenage, your young age, mi ŋut kɛ kuɛ. Community Nuɛri ca dee yar, ca dee destroy. Nɛy ti guic kɛ pua̱nykiɛn. Kä ji̱n bä ca dee use against your own community. Radian ku bi jiök lɛl mɛ bia, bɛ ku lɛ nyiny kärö. Dhɔrun, community dun. Kua ilɛ jiök ji̱n amɛ gɔaa, bi kulɛ pua̱a̱r, bi ci mor attack. Ki bɛ rum kärö dun, kä media. Particularly kɔn ji̱ Keny. Kɛ kui̱ kɛ ni mi Riɛk Macar. Ram mi ci disagree kɛ Riɛk Macar. Bi ji̱ Keny mi ŋot kɛ ku Riɛk Macar support bɛ ji̱ Keny bɛ attack. Ku sometimes ca ji̱ ja pua̱a̱r ku cɔal ji̱ freedom fighter. Nya kiir all this. Bi cu pua̱a̱r. Bi ram mi ci disagree kɛ Riɛk Macar bi connect jɛ kä Jubɛ cɛ cikɛ thiac ca kɔk yök. Kä pɛl jɛ ɛn ɣöö nɛ ram mi ci thiac mi tëëk ram mi ci thiac ɛ Riɛk puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö jak kä Jubɛ cɛ te kä buc ci rebel. Kɛn buc ba̱ny piny. Jak kä Juba, the capital, ɛn ti nɛ kɔn diaal thi̱n min cieŋ nɛ kɔn diaal kä UNMISS thi̱n. As a refugee dɛr wecdiɛn. Okay? So community dan tëëk thuk duël di guul. Raan di yi guic wee ruac kɛ ji̱ kɛ jɛ. All the time ruac yɛn ni ciaŋ kɛ yɔt kɛ ji̱ wä ji̱ ram mi gɔaa nya kiir ciaŋ ni malun, gat kiir ciaŋ ni malun. Ma ram mɔ jälɛ kɛ mi cien rɔ̱diɛn. Bɛ ji̱ push to somewhere ko bi wä gak kɛ ci mori. Bɛ ji̱ push to somewhere to bi wä gak kɛ ci mori. So topic mi la ti kɛ dhol dak tin ti kä social media. Tin ku rɛk defend kɛ failure mi jɔc a tɛny a ŋa̱c jɛ mɛn gaat tiani. A thilɛ cäŋ kɛl mi kɛ lar ni mi cal gan ma car jɛ duer. Anything mɛ lɛ dee guayɛ. Ɛ guic kɛ nɛy ti ci jiɛɛn kä riɛk kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ cikɛ defect kɛ cam jiɛc. And then wal ci la, wal ci cam jiɛc mi ci kɛ nɛy ti ci wä Jubɛ kɛ dan ci kɛ cam jiɛc, yɛn ci cam jiɛc today kɛn wä Jubɛ. Wi̱c di̱i̱t ɛmɛ wi̱c Nuäär ca dee riɔk ram kɛl. Ba thuɔ̱k ba lar. Mi tëëk mi näk guec ba wä guec jɛ näk, mi näk guec jɛ nɛ. Wi̱c cuin banɛ thuɔ̱k lar. Ca kɔn dee naŋ ti kɛ run diaal tam wä nak kɛ dit. So ci gua̱a̱k mi tëë gua̱a̱k kueekä mi la te thi̱n ku mëë tuɔɔk ŋuak kui̱ naath. At this time ci gua̱a̱k kueekä ca kä ci na ni dit. Ɛ ba duɔɔr dit, ba duɔɔr ba guic, ba jac. Mi tëëk mi gɔaa thi̱n ba ki̱i̱, mi tëëk mi jiäk thi̱n ba yak tuɛc. Banɛ yak tuɛc kɔn diaal. So bi na move forward. Kä mi gɔaa kä ba ɛɛk bi ku la mi gɔaa mi di̱i̱t. So Riɛk ca dee defend ɛ ji̱ dhɔaariɛn kuth kɛn naath. Ti ku cuɔ̱ŋ kä wun ɛn ku kɛn support ni failure mi jɔɔc ɛ teny ɛ ŋäc kɛn. Ŋäc tha̱a̱ŋdiɛn ɛ cɛ fail ci kɛn go̱r bi kɛn lat. Kuan a lɛ full ce̱tkɛ mal tëëkɛ mal mi tekɛ Jubɛ kä thilɛ mal at all. Ɛ Riɛk Macar duŋ tëë gua̱a̱l a ran a ka̱c raar bɛ lɛ jiɛɛn wëë wecdädiɛn cɛ dee luny kä Jubɛ. Cɛ defect already ba thil ni gua̱a̱l. Thilɛ mal. A jɛn ku la guic kɛ nɛy diaal ci wä Jubɛ ci ran luny jɔk cɛ loc jɔk. La ran tëëk ni wi̱cdɛ ga̱a̱r i̱ thilɛ miath thi̱n cäŋ kɛ Riɛk Macar jɛn a naŋ, jɛn a naŋ a ti̱i̱k for no reason. Yes, jɛn a naŋ a ti̱i̱k. Jɛn a naŋ a ciöt mal, jɛn a confuse tha̱a̱ŋ nath ci kɛn guic. And then ci dee lar ko ci dee thuɔk mal ko ca lar nɛ ci nɛ mɛ yɛ mal. Bi cu nhɔk ko ci mal ben ko ca lar yɛ mal. Where are the evidence of mal? Evidence. Reason why yɛ mal. Mi ci na yiëë dee wec, yes, a signal of there is a peace. Okay? Kɛ nɛy tëë jɛ naŋ kä Jubɛ tëë jɛ naŋ kä ŋa̱t kä peace agreement. Cikɛ nɛy kɔn ti ŋi̱eec kɛ cantonment site in ca tha̱a̱ŋ in deploy. Kamɛ ni jɛn. Cikɛn kɛp kɛ yio̱w. Thilɛ kuɛn cam kɛn. Thilɛ waari, thilɛ beni. Nɔmɔ a reason there is no mal. Murleni ti moc kɛ mɛcɛ Salva Kiir mi näk kɛ Nuääri. All the time bikɛ ben kä Lɔw, bikɛ ben kä Ji̱kɛny, bikɛ ben kä Ji̱pangak. Nɔmɔ a reason there is no mal. Mi dual ku dee yɛ näk ku ci di jal kɛ thurbil. Mɛn ci in dual thi̱n kɛ wär gua̱a̱th tɔ̱ ji̱ thi̱n ɔ. Nɔmɔ a signal there is no mal. Ti nyi ŋuan diaal. Security kɛ mi ka̱n arrange. Riɛk Macar kualɛ protect Salva Kiir. There is no mal. Mi thilɛ new constitution mi ca gɔr, ɛ lɛ na is the same transitional constitution of South Sudan. Nɔmɔ a signal of no mal. Ɛ cäŋ kan lath kä peace deal mi dan ɛn ŋuɔ̱t tëë ŋuɔ̱t ba gɔr. But kɛ run tëë ci Riɛk Macar wä cikɛ ŋuan. Cɛ dee thil ŋuɔ̱t ɛ cäŋ kula something dee drop kudi na lät kɛ jɛ. Absolute power cɛ dee ŋuɔ̱t kɛ Salva Kiir. I̱ cɔl na kɛ degree from the top to the bottom, from the bottom to the top. Every time cɛ jɛ kɛ bä na cɔl presidential decree kä the so-called South Sudan television. This is that a peace equal sign kiɛ ci man na man rɔ diɛrɛ. Ɛŋu nyuɔth that is peace ŋuɔt wec mi dictator kuɛ na appointed kɛ tɛt. So ka lan rɔ thuɔk gar ni mi dee ben ni yɛn dhol dɔ. Tek lat yɛn. Yɛn na kuth social media tin use na social media. Ku yɛ Riɛk Macar protect bia cuɔ̱ŋ kɛ ram ku Riɛk support, bia disagree kɛ ram kɛ Riɛk support. Mi ci Riɛk support. So nɛmɛ lat jɛ kɛ kui̱dun tonight ku bi yɛn liŋ. Ku disagree gua̱th mɛ kɛ ɛ mi go̱o̱ri ji̱, but cɛ ruacdɛ cɛ lat. Kä ma ŋua̱a̱ŋ bä dhil tekɛ part two. Kɛ gua̱a̱th mi cɛ jɛ kɛ ben kɛ jɛ nyɔk. Ku ti nɛy ti ba la̱r thuɔ̱k ku nɛmɛ nɛy ti ni kua puli. Kɛ nɛy ti ciöt kɛ la̱r kua puli yɛ. La wi̱c ci kɛn mi ni jɛ. Yuɔth kɛ ni yɛ ku mu yɛn bukɛ cuɔ̱ŋ ro̱diɛn. And then bi media bi bɛc kɛ kɛ. Ba na ku lon wek ji̱ kɛny kiɛ kä Lɔw kiɛ thuk duel kä kiɛn ku nɛ. I̱ Riɛk Macar biba. Ci kɔn biba kɛl meda. But ci tha mɛ lɛ wä kɛ Riɛk min ci na wä jɛl kɛ jɛ kɛl wä na bany piny ku ca ben yɛ piny. Cɛ jiɛɛn, cɛ loc kä kɔmdɛ, cɛ loc kä vice president, cɛ rueth thi̱n wun ba däk thil mi lat cäŋ kɛl at all mi da nak Nuääri. Mi mɛ loc kä Jubɛ mi nak Nuääri cä ni guel. Thilɛ kɛn mi na guel kä wa ti the peace piny a jal. Ka lan lu thɔk. Raan mi jɛ na fail jɔc ɛ tɛny cir kɛ pay kɛ cäŋ kɛ kuɛli kɛ mun kɛ piu. Ɛ tɛny ɛ ŋäc kɔn ɛ jɔc ɛ tɛny. Dee kul kum di cɛ rɔ lɔŋ kum. Di tol mi di lɔŋ kum kum piny. Ko ca bä nɛnɛ ko kiɛn. Kiɛ mac mi pɛt di kum ko cɛ go̱r bina dak mac cɛ bä go̱r mac guɔth mɛ. Thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ. Kɔn lar ni thuɔk. Kɔn ji̱ keny. Ɛ kɔn ca youth. Ku youth kɔn koro. Ki gak koro kä social media. Just ku tiek ni ci Riɛk Macar. Ci disagree kɛ Riɛk Macar kiɛ ni ci Riɛk Macar pal ci kɛ ni nhɔk. So kɛl bi understand. Ŋi̱ny ni jɛ kɛn general diaal tin ci guac kɛ Riɛk, tin ci Riɛk lɔk politician tin guac kɛ Riɛk. Kɛn the same people tekɛ buc kɛ run ti 20 something. Tekɛ kɛɛl kɛ buc, which mean ŋäc kɔn riɛk more we do. Cikɛ jal kɛ jɛ kɛɛl, kɛ general kɛɛl, kɛ captain kɛɛl. Cikɛ jal in anywhere kä South Sudan kɛɛl. So ci kɛn leadership ci kɛn a ŋa̱c mi ram di a leader ki ram di na nöŋ gua̱a̱ kɛɛl. Ŋäc kɛn ɛ dhɛn kɔn. So mi jiɛn kɛ kɔr yi kɛ la wä cikɛ riɛk go̱r kɛn i̱ diaal wi̱i̱ Bol Kɔŋ, Kun Puɔc, Kɔŋ Daniel, you name them, Taban ni yi ŋuan cikɛ lät kɛɛl kɛ riɛk. Reason why ci kɛn a lo̱k. Do you think dee dueeri kɛn kɛn i̱ diaal tin la wä mi lät kɛn kui̱ kɛn? Min ci dhol da̱ŋ, dhol dɔk tin cä kuɛn tɔni ci kɛn ci wä mi lɛl kuut nɛnɛ dee kɛ tekɛ cuɔ̱ŋ ko kɛn the senior commander at the time. Bi kɛn a tɛŋ ni kɛ ku kɛ thiɛy kɛ ni kɛ cam jiɛc ko cikɛ movement ni kɛn kuɛn in bany piny. Lo̱c kɛ gua̱n tɛɛr mi nanɛ. Ɛ riɛk mi cam jɛ lo̱c kɛ gua̱n tɛɛr mi nanɛ kɛ tam bia wal cɔl di tam cam cɔl cam jɛ. Ɛmɛ ciɛ thurä thal bɛ ki kɛnɛ Taban di kɛnɛ campaign ku kɛn la kap nyuth kɛn na. Ɛŋu thal mi ci wä lɛl kɛ kui̱dɛ kɛ mi jiɛɛk mɔ. Cɛ lɛl, cɛ lɛl. Ɛn ram mi ku riɛk support thil ci wä mi lɛl kɛ kui̱dɛ. Look than in bɛ jɛ jiɛt in look and look jɛ, but they cannot make a show. Kumi ci ran show lɛl. And then they show make a jɛ. How? Really? You see this? Wul jiɛk ɛn mɛ, kɛ jɛ look nɛ di na wä Juba. Ram mɛ jɛ na mɔ kɛ bɔ. Cu kɛ biɛt kɛn diaal cäŋ ram kɛm lät show. Mëë ci ben ni Peter Lam böth kun nɛ ci ruac against Riɛk. Ci riɛr kä social media ni cuni kiɛn. Peter Lam böth mëë lɛlɛ mi jiɛk. Okay, jiɛk, I know, cä cu mɛk a jɛ bä. Cä condemn, I don't like it. Ci mëë cä duŋ Riɛk ci kɛn a Taban cä condemn, I don't like it. Ɛŋu kɛn yɛn ben nhial kɛ topic, kɛ show wä, kɛ kui̱ ku Riɛk Machar kapɛn ni thurɛ Salva Kiir cɛ endorse. Salva Kiir mi ci na näk. Ɛŋu kɛn ci wä lɛl kui̱n mɔ. Kä guur ruacdä. Salva, Riɛk Machar cɛ na ja dhɔat kɛ. Ku kui̱c mɛ lätdɛ. Nuääri ŋäc kɛn mɛ lät kɛn. Ku raan mi ti nhiam ni ciaŋ la na the control. La ŋɔk yiɛri ku ji̱n te nhiam, ji̱n kul guic ci nuääri ci lɔt in ja jiɛk. A ji̱n kul guic bi raan jiɛn ni ki leadership ti riɛk thin mi cɛ go̱r bi loc ki Juba bi loc ki Salva Kiir. And then ku pal kɛ judgment ca duɔ judge. Pal, kualä a tɛk ni gua̱c raan ni thin pal kɛ gua̱a̱th jɛ raan thin. Ku mi loc raan kä Salva Kiir. Ŋäc kɔn ɛ jiɛk, but why is that? Bi raan jiɛn. Gua̱a̱th jɛ raan thin ca bä target. Ba wä target ni gua̱a̱th raan thin. So gua̱a̱th ni bi ji̱n, ala gua̱a̱th ni bi ji̱n bi te judgment mi gua̱a̱th. Ba sound clear. Bi te kɛ guri then mi ba na kɔn ben. So gua̱a̱th jɛ na thin kiɛ gua̱a̱th jɛ du thin jɛn gua̱a̱th jɛ ni jɛn. So the same thing gua̱a̱th jɛ na thin, gua̱a̱th jɛ raan thin ni mi gua̱a̱th jɛ ŋäc kɔn jɛ dee jɛ, but the worst thing a gua̱a̱th jɛ na thin. Ku ram mɔ dee jiɛn kɛ jiɛ luaac. Mi jiɛn kɛ jiɛ luaac la ya kui̱c bä cu gua̱a̱th jɛ mi kual look nɛɛkun. So gua̱a̱th ni bi kɔn ŋɔak jɛ jɛ gɔaa. So yɛn dhol dɔk kɛnɛ ɣaak tin dɔ̱ŋ cä cut kɛn mɛn cin. Thilɛ personal issue kɛ raan, but mɛ lɛ diɛn wi̱c kɛ jɛ. Cua na puul. Gua̱n ni wun nɛ bia lɛt la nɛ ti kɛ judgment mi gɔaa. Ku Riɛk Machar ŋäc yɛn lɔcdun ti lɛ ti kɛn diaal cɛ fail thin. But yɛn a gɔaa. Ku yɛn Machar kɔ bara, ku yɛn ka bara kɛ duk ti guul. Youth yɛn ni thuk duël kɛ kiɛn kɛɛl bikɛ nyieny kɛ rɔɔdiɛn kä media. Yɛn ti lɛt cɛ ti thin kä lɛt in kɛ piny cɔl yɛn kɛ Nyakir o nyuŋ nyɛ ji̱ all this cɛ lɛt cɛ gɔaa. So ji̱ ram kua pulo bɛ ŋɔaŋ bɛ weŋ lɛp ɛ bi guic. So kɛ nɛy tin cɛ cut kɛn mention. Anything mi ci, mi thil, mi ci support Riɛk Machar, ci kɛn a support. Any show mi ci against Riɛk, they will never come there. Ci kɛn a gɔaa. Ɛ dee raan ben ko bɛ ji̱ confront kɛ duk ti guul. Bɛ ji̱ lat kac, jɛn bi kɛn a ben bɛ ji̱ wi̱i̱ kɛ lat kac. Mi lat dee mɛ ci thok ɛ kac. Jɛn kɛn a go̱o̱r raan ben kɛ show. Okay? So ci kɔn, ci ɛn way bi kɔn dhɔran yɛn kɛ jɛ. So ɛn raan tëëkɛ duer, ɛn raan tëëkɛ cuɔ̱ŋ bä. Gua̱ndu ba bi na sound minded kɛ mi gua mi lat kɛ. Mi dee dɔ̱ jay jɛ. Yes, bä ben kɛ part 2 cɛn kɛl. Yeah, thank you, Moon. Thank you very much. Bä ben kɛ part 2. So ɛn ta̱mɛ ɛn bɛ show back kɛ mɛ latdɛ a specific of some dog people kɛnɛ ɣaak kan tha̱a̱ŋ in kan kɛ mention kan wi̱c min kan thur ni kɛn kɛnɛ ciöt in kan kɛ mention ka thin wan kɛ te mɛn thin bä kɛnɛ tha̱a̱ŋ wuni ti wan kɛ ka kä social media. So ca kɔn bi blindfold kɔn Nuääri ca kɔn bi blindfold. Riɛk Macar cɛ kɔn fail ku mi lätdɛ. Mi lätdɛ ca go̱r Nuääri. Ku lo̱c ni jɛn kä mi jiɛɛk mi ca go̱r. Ku thilɛ wut mi dee go̱r mal kɛ Salva Kiir. Mi tëë kɛ lɔc Nuäär la cär ku ŋäcɛ mi jiɛɛk. Ŋäcɛ kam kä mi jiɛɛk kɛn mi gɔaa. Cɛ dee go̱r mal kɛ Salva Kiir dee rɛ go̱r ko̱r. After the event of 2013 kɛ da̱a̱n di. Nɛmɛ ca gua̱a̱th ku jɛn puɔ̱nydɛ bɛ lɔ̱ŋ kä politics. Cɛ rɛ bä keep politics mi thäm bɛ lɔ̱ŋ a lin thi̱n. Ɛn lat ni bööt dee ŋa bööt jɛ kä Nuäär majority jɛ dee bööt kiɛ dee bööt jɛ dee an ni ŋuan ni nyuur. Ku by the way thil election ba kä South Sudan ku there is no government at all. Min dee lat kɔn. Min di lar kɔn di lar wut curan jɛ thuɔk. Banɛ jiɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn ci ni ŋuan demand we need part 2 ko than a tekɛ lɛni kɛ weekend. Mu time na allow ba ben kɛ part 2. Ram go̱o̱r ruac bɛ cu ruac thi̱n. So ɛn walɛ ruac ji̱ kɛ kui̱ pi̱w dɔk kɛnɛ ɣaak tin tekɛ social media kun nɛ. Ɛ kɛn ci na blindfold. Ɛ kɛn ci ni dɔŋ ku tëë ni ku kɛn fool ji̱ kɛny. In particular, kua na fool kɛn ala wä ci kɛn mini jɛ. Ɛ wee kun nɛ bikɛ nɛ tu turn against their own community, gua bikɛ thin ɔ bikɛ cu rom kä ro̱diɛn. So kɛl di ŋa̱c. Ɛŋa kä ɣaak mi tekɛ social media mi very active ku against Riek Machar? Lɛ ram kɛl. Ɛŋa kä dɔk mi very active against Riek Machar? Lɛ ram kɛl. Ɛŋa mi tekɛ media mi kuth dɔk mi dɔk? Ɛŋa mi tekɛ media mi ɣaak mi kuth ɣaak? Thilɛ jɛ. Why? Ko ikɛn control ikɛn go̱r guɛn lat. Ɔk lɛ use ni kɛ kiɛn kɛ guɛn lat kɛ kui̱diɛn. That's why mɛn ji̱ kɛny kɛnɛ wuni ji̱ kɛny ka media. They have busy targeting the ji̱ kɛny community members because of Riek Machar. Kone itɔ kɛnɛ jakɔ kɛ yio̱w. So ŋäcni jɛ wun nɛ ca kɔŋ ji̱ kɛ yio̱w ku mi ku Riek support ca ji̱ kɔk kɛ yio̱w ku Riek mi ku Riek support kä tëë kä Jubɛ ca ji̱ kɔk kɛ yio̱w. Ciɛ Riek kä ruaadɛ support Riek ca kɔk kɛ yio̱w ku Riek ca kɔk kɛ yio̱w ku ca kɛ Jubɛ. So Salva Kiir, mi nhɔk Riek Machar ku nɛ bɛ lɛt under it. The same thing to you, ci endorse, yin part of it. Thil different kam ni Riek Machar. Ku Riek Machar kɛn Salva Kiir thil different. So ŋäcni yɛ wun nɛ mi lɛt mi kɛ liw. Ku lɛt yɛ Riek Machar. Mi ku Riek support, you are supporting Salva Kiir ku puɔ̱ny kɛl. Cɛ gɔaa ku di cu lat against Salva Kiir. Ku kɛ yɛn puɔ̱ny kɛl. Ɛ vice kɛnɛ president kɛ yɛn puɔ̱ny kɛl. So gua̱n wä bi raan thuɔ̱ŋ ŋa̱c. Canɛ dee moc kɛ wun nɛ politic of thɛɛk kɛ cur kä ŋa̱n kä math cuɛy kɛ. Cɛ gɔaa. Politic of thɛɛk kɛ cur kä math cuɛy kɛ. Cɛ rɛ bi liŋ. Cɛ lɛt. Ku mi nhɔk Salva Kiir, mi lo̱k Salva Kiir kä nhɔk Riek Machar. Ɛ politic of thɛɛk kɛ cur kä math cuɛy kɛ. Ku ci Riek dee lo̱k, ci Riek dee nhɔk kä nhɔk Salva Kiir. At the same time kä ni dee nhɔk kä Salva Kiir, ci Salva Kiir dee nhɔk kä lo̱k Riek Machar. Kɛn kɛ puɔ̱ny kɛl. Lɛt kɛ under the same government. Kɛp kɛ kɛɛl kɛ yio̱w. All right? So gɔn wä banɛ thuɔ̱ŋ ŋa̱c. Kɛ kɔn gan wäri. Nɛ idi lɛt ku na pul ba ciöt kɛn mɛn cin ku bi kɛn kul ŋa̱c ŋa̱c ca dunin ca nɛn. So wake up inɛ kua pul. Wake up. So politic ɛ kac. Mi kɛn i̱ politic ŋa̱c, which mean kɛn i̱ kac ŋa̱c. So ba ji̱ pul i̱ gui̱n i̱ dɔ̱ŋ thuɔ̱k kɛ kac. A jɛn wɛl na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ politic. Di raan smart. Bɛ ji̱ moc kɛ nɛy diaal. Bɛ ji̱ yɔ̱ɔ̱t kɛ all the time. Kuɛ i̱ pul go̱o̱n bɛ ma̱a̱ny bɛ naŋ, bɛ naŋ kä mɛ nhɔk bɛ i̱ la̱th thi̱n. Bɛ i̱ yɔ̱ɔ̱c thi̱n bɛ i̱ lock in. Which mean bɛ i̱ lock in di. Bɛ ji̱ support ni ciaŋ, you doing good all the time. You the best. Ji̱n the best kä ɣa̱c ɣöö Riek Machar mɛ. Mi thilɛ ji̱ ni media dan cɛ dee gɔaa. Ca ji̱ lock Kɛ i̱ log in ti gua̱a̱ bi wä thi̱n ku ca ma in ca control. You like it ku kua i̱ support bi rem ti nyi ŋuan ku ni ni ba jɛ nɛn. Anyway, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ku ni ni ci kɔn tekɛ good time kɛ thiaŋ ci run waŋ kä ji̱. Dee lar wun ni Sudan bɛ come to an end right now. Ku ni banɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. So ɛni bia tekɛ mal yɛn diaal kɛ cäŋ dɔ̱diɛn na wä banɛ tekɛ show dee lɛ kɛ part 2. Ɛni bia tekɛ mal. Yɛn wääri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua go̱r päl go̱r ɛn ni mal nuɔr päl go̱r ɛ tɔŋ dɛ tɛ gua̱a̱. Yɛn wääri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua go̱r päl go̱r ɛn ni mal nuɔr päl go̱r ɛ tɔŋ dɛ tɛ gua̱a̱. Yɛn wääri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua go̱r päl go̱r ɛn ni mal nuɔr päl go̱r ɛ tɔŋ bia tɛ gua̱a̱. Päl ni kur bia tɛ gua̱a̱. Cɛl nɛn nɔŋ yɛn ni lia̱a̱ gan wääri. Bi bia wä thuk rɛy gan ji̱ nɔ. Bia ŋu jek thi̱n ni lia̱a̱dun. Päl ni kur bia tɛ gua̱a̱. Cɛl nɛn nɔŋ yɛn ni lia̱a̱ gan wääri. Bi bia wä thuk rɛy gan ji̱ nɔ. Bia ŋu jek. Päl ni kur bia tɛ gua̱a̱. Cɛl nɛn nɔŋ yɛn ni lia̱a̱ gan wääri. Bi bia wä thuk rɛy gan ji̱ nɔ. Bia ŋu jek thi̱n ni lia̱a̱dun. Kar päl ni kur bia tɛ gua̱a̱. Cɛl nɛn nɔŋ yɛn ni lia̱a̱. Ay päl ni kur bia tɛ gua̱a̱. Kan cɛl nɛn nɔŋ yɛn ni lia̱a̱ gan wääri. Bi bia wä thuk rɛy gan ji̱ nɔ. Bia ŋu jek thi̱n ni lia̱a̱dun. Yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r ma bia tɛŋ ɔ. Dɔm na rɔw bia kɛ caŋ ɔ. Kua mat yɛn diaal banɛ cɛŋ ɔ gɔaa banɛ car mat kɛɛl dɔŋ bi Kuoth lɔc kɛ luɔc kɛ yɛ. Dɔm na rɔw bia kɛ caŋ ɔ. Kua mat yɛn diaal banɛ cɛŋ ɔ gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r ma bia tɛŋ ɔ. Dɔm na rɔw bia kɛ caŋ ɔ. Kua mat yɛn diaal banɛ cɛŋ ɔ gɔaa banɛ car mat kɛɛl dɔŋ bi Kuoth lɔc kɛ luɔc kɛ yɛ. Yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r ma bia tɛŋ ɔ. Dɔm na rɔw bia kɛ caŋ ɔ. Kua mat yɛn diaal banɛ cɛŋ ɔ gɔaa banɛ car mat kɛɛl dɔŋ bi Kuoth lɔc kɛ luɔc kɛ yɛ. Täämɛ jur diaal gɔw kɛ cikɛ kur thil kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ kuarɔ man nuäärä ba mal. Gɔw kɛ cikɛ kur thil kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱. Ɛn täämɛ jur diaal gɔw kɛ cikɛ kur thil kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ kuarɔ man nuäärä ba mal. Ɛn täämɛ jur diaal gɔw kɛ cikɛ kur thil kɛ ciɛ dual. Nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ kuarɔ man nuäärä ba mal. Bia kɛ tuɔm mi dee mal lo̱ŋ bi kɔn gɔw rɛy thora. Bi kɔn gɔw palɛ ciaŋ mi jiɛŋ mi riaw kɔnɛ. Na kuany kɛ yɛ kä bi yɛn guɛl lo̱ŋ yɛn mi gɔaa mi dee mal lo̱ŋ. Kä ŋɔaŋ Kuoth ciaŋ ni mun wecda. Palɛ cieŋ jiɛk bi wecdan gɔaa. Dɔm na rɔɔdan bi Kuoth mal lo̱ŋ. Dämandan ba kulal gua̱dɛ. Panɛ kulɔŋ bi guɛl cuŋ wɔ. Bia kɛ tuɔm mi dee mal lo̱ŋ bi kɔn gɔw rɛy thora. Bi kɔn gɔw palɛ ciaŋ mi jiɛŋ mi riaw kɔnɛ. Na kuany kɛ yɛ kä bi yɛn guɛl lo̱k yɛn mi gɔaa mi dee mal lo̱ŋ. Kä ŋɔaŋ Kuoth ciaŋ mun wecda. Palɛ cieŋ jiɛk bi wecdan gɔaa. Dɔm na rɔɔdan bi Kuoth mal lo̱ŋ. Dämandan ba kulal gua̱dɛ. Panɛ kulɔŋ bi guɛl. انت معي. انا جنوب سوداني وفخور اني نوراوي. شهر التاريخ علي وصلت لكل بالي. عرفت الناس البي وعرفت اي شي من قبل. بداية نضال الجاد ده كان ضد الانجليز. قاسي ثورة النوير اللي اتكلم عن التاريخ. عارفين الجنوب جريح ومن زماننا مستريح. يعني عامل زي الكيس الخفيف اللي بيشيل الروح. بجد عايز اكون صريح وبالمرة اكون نزيه. نويراوي يقول الحقيقة وفي طبعه ما بيظلم. دايما ما بخلي حقه مهما نتكلم في الثمن. انا معروف بالرجولة والشجاعة وكل القيم، الاخلاق والشرف كمان الطيبة والكرم. Anak kɛ nɔ ɛ Nuɔr kɔŋ ɛ kɛ ama kuɔr. Cɛŋ car jɛ ma wɔr thɛlɛ ram ɛ jɛ ɛ guɛɛr. Ɛn wecɛ jɛ ma cɛ riɛr duni ɔ ɛn cɛn diɛɛr. Kɔŋ ɛ jɛ mɛn bi cuɔk kamɛ da̱ŋ kɛ juɔr cɛ bi cuɔk kɛ luɔk. Wec guaar ɛn bɛ yɛ tuɔk cɛ kɛ gaat yɛ nɛy ti naath. Ɛn wäth nɛ kɛ ama nɛy yɛ tɔɔ yɛ nɛy yɛ tɔɔ cɛ rɔ jɛ ma tɔɔ bɛ cɛŋ bɛ tuɔk. Yɛn ciɛ nyɛ ruɔk. Kɔn gaat ni yɛn bia ba bia luɔc ni rum. Ca mɛ liŋ i̱ tɛkɛ cɔr mi buɔth cɔr. Kɛ duɔ̱ny mi kap duɔ̱ny kɛ ram mi bɛ ciɛlɛ. Tɔtɔ te ca ben cɔw kɛ ŋuɔ̱t ti ba ben but kɛ ben kuarɛ bɛ thil mi pär kɛ ɣä bi wä cok wa palɛ wa. Kɔn nɛy ti naar banɛ na cuŋ nɛy kɛ cäŋ luth ɛn ŋäth ɛn nuäär in da̱k a parä mi wa bi gat cok bar thil luɔc dɔɔr. Yɛn ciɛ nyɛ ruɔk bia cok bath. Bia path, bia path, bia path, bia path.